Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Нохчий шу олу бара вовшахтар? А? Аса буьйса декъал хийла бохуш, иштта дуьйцуш хир ду-кх, салам Ӏалам доцуш. Нохчий шу хӀу олу, салам олуш, салам Ӏарбойн хӀума ма дуй? ТӀаккха хӀинца и Ӏарбойн дин лелош вай, хӀинца нохчий ца хуьлу цара. Секунда. Жуьгтиши шалом ду, шалом алейхим. Римлянши пакс вобискум ду. Мир вам. Цигара догӀуш ду, жуьгтиш хьаэр, жуьгтиш гарцӀе вежарш, Ӏарбош хьаэрц. Нохчий ши заманчуьра дуьйцу тӀаккха хьадогӀуш. ХӀинца вай Делан къинхетаманца метта хӀоттуш, вайга дисана хӀинца шай и ду, салам и ду кху цунна, приветствие. Маршо. Валлахь, вежарий, марш войла, воккха нохчаш, марш водийла, марш Ӏойла, марш вахийла, коротко говоря, марш во. Суна хууш, вай къам язычникаш хила дуй хаьа суна. Со нийса вацахь, со нийса вац ала йиш сан. Хьуна цул хьалха хилла хаттар интересно дац, аьлла дац? Цул хьалха хилла хаттарий? Хьуьца хьан кхул хьалха салам луш ца хилча, вай деза бохуш ду. Дала ца дуьйгӀира кхин валаза. Со хьуьга пӀелг тӀе теша, и дӀа ца гӀуч кхеташ, со тӀаьхьа кхуьуш вацара. Оказывается, тӀе а таьӀна, кхин цхьа а тӀе таӀо езаш ца хилла. Ас пӀелг тӀе а таьӀна, тӀаьхьа луьтуш бара кху тӀехь. Со тӀаьхьа ца кхуьуш лелаш вара шуна. Салам, Ӏуьрдиг кху чохь хӀинца саламан царна дерг дара, ас хаьттинера. Ас боху, аса, аша цхьа мохк чу аьлла гира суна, мел ат хала адвокат дира, а дагадогӀу хьуна, дика ца луш аьлла. Сой, ца кхетар юха ала сан, может, ас, нийса ца кхетта, нийса ца Нохчий шай хӀума ду, салам Ӏарбойн хӀума ду. Ага. Жуьгтиши шай, шалом ду, римлянши пакс вобискум ду, нохчиши маршо ду. Маршо. Марс шира заманчуьра дош ду, римский, этрусский, бог войны, Марс. Ма, малх. Солнце ду ма, лингвистикехьа, нахский языки. И хьайн микрофон дӀаеа хьо вистхуьлуш волчу. Этимология и лингвистики, нахский языки. Цигахь ма ду корень. Малх, солнце. Маршо, мар, мэр, индоевропейский, мэр города, мэр, свободный, знатный, дворянин. Салаш. Шо, шо это вот малх буй, цо мерш доккхуш шо ду. Иштта марш вогӀийла, мерш войла. Малх ма ду бохуш. Хьайсерло юй, хьайсерло кхо ош воцуш. Хьайн мерш, хьайн новкъан царний, хьайн Дала белла болу. Иштта оцу тӀера хьадогӀуш. Марш вогӀийла, марш водийла, марш Ӏойла, марш во. И ду-кх нохчо олу. Хадел, и цхьа нохчи дешнаш ду бохуш, цхьа цӀа хеза долуш, цхьа дешнаш елира, уьш хӀун дешнаш дара цхьа? Малх ма дуй, Ша нохчи дешнаш лаьций, история лаьций, цхьа книга ала тӀа. Аса яша иштта книгаш. Хьуна хаьа, яшан ца хилча, цец ма вилла, Хорчуш ву со, цундела веб-сайт ца хӀокху, хорчуш ву со. Ца цецвуьйлуш ца. Ма хеттала, Ӏамина хӀума ма даро. Ца Ӏамина суна, иштта дуй а ца хаьа, аш шули ца хьена, суна цундела цецваьлла со. Суна кху чохь ша дика а ду цецваьлла. Вагапов бохуш вон лингвист. Цо дон и дешнаш, Хасан Бакаев вон, цуьнан статьяш ю вон тоже. Со дуьхьал Иштта Европе дешнаш ду, со вало, со бац до, и жоп хаттар интерес, сигоме дац, хӀун дац и жоп. Жоп ло, дац, проблема дац. Иштта Хасан Бакаев вон, Леч Ильясов вон, тептар дон цун, ЮНЕСКО, ООН занести дина, наследие всемирное, культура чеченского народа, тептар дон, тени вечности, тептар дон. Со хьожур ву, обязательно, со интересно ду. И тӀала а, ша долу церан мел долу, свободный цхьа секунд. И церан ша мел долу, и немецкий писательш, гӀаскхиш, церан массеран вовшах яьча, источникаш указывать еш, са а догӀун тӀе. Еша бесплатно, са канал тӀе ваьлча, закреплённый комментарий чохь, PDF формат. Армас, ала мегаш, шайн хетарг добавить еш вукхунна. Соьга алийталаш цхьа хӀума, Султан, баркалла. Мустан, ала тӀаккха, ас нахаца олийта ду, али вал. Оцу маршонехь лаьцна эр дара, вай нохчий даим маьрша даьхна ду, цундела марша вогӀийла, марша Ӏойла, марша гӀойла. Вай маьрша хила ду массо а хӀуманна тӀехь, цундела хьо дин тӀехь вара аьлла, Дела а вина, хьо гина вуьллуш ца хилла, я хьо дин тӀехь вацара аьлла, хьуна тӀе корта боккхуш ца хилла, цундела вай уггар коьртаниг маршо хилла, хьайна луъург лело, хьайна луъург дан, цундела и коьрта хилла вайна. И маршо ца хилларе, Мустанка, дешо а дала бехк ма бе, маршо ца хилларе, и бусалба дин тӀеуьйтуш болу вайна юкъера нах буй, цаьрга чӀогӀа короткий разговор хир дара нохчаша. Маршо луш хилла дера, даьржина ду вайна юкъахь, и царна маршо елла дера. Цара луш яц и маршо. Вукхун жоп луш вара-кх со. Вай маьрша хилла, а Ӏарбо цхьана чоьнца 300 сов хӀуппалг йоьллина, оцу хӀоранна шай-шай цхьацца Дела а вина, Ӏа вай ца хилла и хӀуманна, цундела вай маьрша хилла уггар коьртаниг. Деза а хета. ХӀуппалг и хӀун яра? ХӀуппалг идолш ю-кх Кааб чохь, 333 хилла моьтту суна, идол хилла-кх церан шайн заманахь. Свободилаш, и вай цхьацца болчара олу, вай дайш язычникаш хилла. Вай дайш хилла ма ца Ӏа ицу хенашкахь а дерриг дуьне хилла язычник. Шайн многобожие а йош, эзаршкахь Ӏийна нох дуьнен тӀехь къаьмнаш дуй, несколько сот тысяч лет жили в многобожии, шу дукха дахарш. ХӀара хӀинца вайн тахана дойуш долу кхо-диъ дин дуй, так называемые книги, писания, религии. 2000 бен хан яц, но адаман юкъахь долуш. Ши цхьа заман, ши цхьа бахьанца единобожие дехьабевлла нах. Цундела ас бохург хӀун ду, вай дайш язычникаш хиллера бохуша, цхьа тӀе бехк буьллуш санна хӀума хета суна и. Ма билла бехк. Берриг хилла язычникаш ицу хенашкахь. Вай дайш хилла ца Ӏа. Кхетий шу? Тойзан язычник хилла аьлча, цхьа мела иштта. Делахь доцца дуьйцу оцунна жоп. Язычник хӀун дош ду, мичара хьан Дела дош ду, и хӀун бохург ду? Вай дайша шайн Делах тешам хилла, язычник, язычество, и ша йолу любой религия ю, по сути, язычество. Просто шайн оцу христианаш придумать дина ду иза. И Европе Византия валани православие на Русь хьайогӀуш хенахь. Цара и шайн маттахь къамел деш болу нахах, и язык, у которого непонятно иштта. От слова язык, язычники. ТӀаккха вай дайша язычникаш хиллера аьлла бехк билла, тем более тахана вуьйла хьажа леррина 5000 долларов ахча луш Ӏарбошна, шайн тӀулгана тӀе цара оба олийтарг, цигахь вовшийн тӀетӀаьвча 3-4 эзар адам дедуьйш хӀора шарахь, нах а цхьанна язычество юй, яций бохуш. Тем более бехказло дийгӀа, цига ала хӀума долуш бу аьлла ца хета суна иштта нах. По сути дела, язычникаш уьш бу. Жоп дала вала, микрофон лета ца яша дукха, хьо выставить а ца та выставить. Бусулба, хӀинца салам, бусулба саваш сих ца хьамар, да, салам алейкум. Ху хир дац. Суна дукха бусулба нахана хуу хир дац. Бусулба динахь хӀинца лай вуй, хьалуций ахь лай. Цу бусулба дин тӀелоций, тӀаккха цунна обязательно маршо доций. Мухьаммади лай хилла Мария из Коптия. Цу бусулба дин тӀелаьцнера, ну, Мухьаммаду цунна маршо ца елара. Ну, цаьрга салам алейкум олура, кхетий хьо? Лайшка олуш приветствие юй. А маршо ду, иза только маьрша нахе олуш хӀума дац. Иза-м хӀора, суна иштта хета иза, может, нийса ца хилла иза. гӀазкхашца здороваться до вай, маршо вайна хӀуттар чӀогӀа хаза а хета, цунах маршо бохуш долчу маьӀна доккха ма далой. ТӀаккха иштта Ӏарбойн дешнаш а ду маьӀна доккха далуш, вай маттахь ца далуш. Цундела и маршо вай маттахь хаза. Бусалба динан книжкаш. Примерно цхьа дош эр дарий Ӏарбойн маттахь, цхьа чӀогӀа чулацам болуш, маьӀна долуш. Суна Ӏарбойн маттахь ца хаьа, суна цхьацца дешнаш хаарий бен, цундела цхьа. Цхьа хьайна ца хьога дуьйцуш ца хуьлу Ӏарбойн маттахь дуй бохуш? Ӏарбойн маттахь дуккха маьӀнаш долуш, дуккха а ма дуй, именно динаца долу. Нохчийн маттахь далуш долу, хьуна хаза хеташ долу масалш дуй, этимологи Ӏарбошийн яц хьуна. Ӏарбошийн дац хьуна. Хьажал, со дуьххьара Европе хьавеанчу хенахь, цхьа нохчичунна царна цхьаьна кхеттелира со, цхьа больницехь. Иза а вара иштта цхьа, кху чохь болчеран санна иштта кхетам болуш вара, аса дуккха хьалха ду иза, со дуьйцучунна тӀаьхьа а ца кхиъна, хӀинца шуьгахь шозлагӀа хезаш ду суна иза. Иштта, хӀума, хӀинца ахьа элира, цхьа нохчийн дешнаш ду аьлла, цхьа книгаш Вагапова элира, цхьа цӀераш а ехира, цхьа хьожур ву со, интересно ду суна иза, цу хенахь масхи. Тидам ца бинера со хӀуманна, со мисал галваьлла, цхьа шегара дуьйцуш санна хеттера суна цо. Цо хӀун бохура, дерриге нохчий, дерриг дуьнен тӀехь мел долу адам нохчех хьадевлла ду бара, тӀаккха цо цхьацца масалш далийра, нохчийн дешнаш, масала, Германехь Бавари олуш меттиг ю, иза бӀов аре, цунах хьаэцна ду, Кёльн бохуш ерг, иза кхоьллина ю, бохуш, иштта цхьа хӀумаш дийцира. Кхета хьуна со, нохчех дерг адам нохчех хьадевлла ду бохуш волу саг вац. Цо хьайга и олуш, хьайна хезчу хенахь, хьуна нохчий къам вообще, как нация къам, ша вообще не только нохчий, а дуьнен чохь къам бохуш болу кхетам дуьнен чу хӀун маца баьлла хӀунда ца хаьа? Иза хьуна Нохь пайхамар тӀе дийр дац иштта. Хьан дац иза? Нохь пайхамар тӀе хӀу, нохчий бен бац Нохь пайхамар тӀе. Потоп хилла ша верг вала а велла. Боху, ша массара а боху иза, Нохь. ТӀаккха ша верг хилча Нохь пайхамар тӀе одно я ду боху, нохчий къам это вообще, ну, до того пещерный бред ю-кх иза. Цхьа хаттар дара сан кху чохь. Обсуждать даже. И хӀунда дуьйцу, и хӀумаш Нохь пайхамар, хӀунда аьлла дерг бохуш, и жуьгти туьйранчуьра оцу жуьгти персонаж сказочный вайн тӀеяздан гӀерташ бу цхьа цомгуш нах хьекъалан аьшнаш, шеко яц цу тӀехь. Хаттар дара. Вай туьйранчуьра, ло атта хаттар цӀа валла. ХӀинца вай туьйранчуьра, масала, пхьармат вац. Иштта хаттар собар ден валлалц аьлла. Со къамел деш хенахь, со перебить вина ахь цхьа а. Со кху чу ала гӀерташ ву, тӀаккха хьо перебить ма ве бах, ахь со перебить вина ахь дуьйцуш хенахь. Ахь со перебить вичу хенахь, ас эр дац хьуна, цхьа къамел деш, цхьа къамел ду доьдуш, и керла къамел доладан, керла хаттар дан гӀерташ ву. Цундела дӀадаллалц собар де боху, ас перебить вина аьлла хӀума ца боху. Вообще дуьйцург, аша дуьйцург шена тӀехула дӀа ду боху цо. Бала бац аша дуьйцучун соьга, цхьа керла хаттар дан и тийша. Цундела собар де боху, цуьнга дийр ду ахь. Цуьнга шегара далур ма ду боху жоп, адвокат хир вац. Цхьа кхетам буьйцуш ма дуй вай. Иштта цхьа юкъ ца иккхича, сан меттиг ца йолу, аша пауза и хаттар дуй, цхьаьний олуш дац, цо чохь тӀаккха иштта. Само йойтуш вара цо. Цхьа тӀулг лелабай вай кху чохь, хьалха мацалла зеллачохь лелабора-кх иза. Ярам, цундела оле хӀокхунах дискуссия, хьажим собаре хили, цхьа стаг дӀаволавелча, цо алалте, чекхвалийте иза. Цхьа волчо сих олу, кхечо сих ца олу. И цунна ма олий, собар хила дӀа жим. Вай цхьа шу сих далахь, тхо сих ду ала, кху чохь Ӏаш тхо хӀокхахь, 2 сахьт ду, 3 сахьт ду тхо Ӏаш ма дай, иштта гӀовш, дист гӀовш, собаре а хуьлуш. Валлахь, со иза ара воккхар ву. Цхьа оскорблять ца ву шуна, цхьа а ма ца дуьйцу шуна, просто ши-кхо хаттар хаттийтина иштта соьга. Кху чохь вай нохчий цхьа урсан тӀехь санна лела шуна, ост. Валлахь, вац шуна соьга алийтина, хӀинца со вай дуьйцу, суна кху чохь вообще хилча со нохчо ву, нохчо бохуш, лелаш а ву со. ХӀинца ахь ма аллара, просто отключить вича. Лаца ло се бакъдерг аьлча, кху чохь нийсо хилча. Хьавина отключить. Олича хи-, со дагаволича хи-, отключить. ХӀокху чохь цхьамма отключить вина-кх со хьан вина. Хьавин суна ца хаьа кху чу. Хьо Госдеп ю кхуза, аттуше админаш бу вай, даун дац ца, иштта бо тайп-тайпана. Админаш царна тӀаккха кху чу вист хӀуш, нийсо хила еза кху чу ялахь, тахана ала йиш хилча, дийца йиш хилча, кху чу ара тен вахча, тахана хьо дӀа а ца войуш, вист хуьлуш волу, со дӀа войуш хилча. Ас тахана оскорблять веш. Сий тӀе кхийча вац со цхьаьна ден кху чу, со конструктивно хаттар деш. Хьо цхьаммо дӀа ца вай, ана дукха, Телеграм хьайна ца хаьа бо админо, дӀавайна бо. Йо, свободен, дукха, йо, хеш ву вообще. Хеш ву со, хеш. Телеграм ю иштта, проблемаш, гӀалаташ дуьйцуш хуьлу кху чуьра. Цхьаммо дӀа ца вай, со дӀа вай, со кхеча вац кху чу вовшах хилча. Хьо дӀавай гӀеш схьа а вац, хьо цхьаммо дӀа а ца вайна, истина вац. Аса со перебить винера цхьана хенахь, со вистхуьлуш хенахь, эцу кӀанто а ладугӀуш хенахь, массара а ла ма дугӀу аш, смирненько, массара а ладугӀу аш. Цо и вистхуьлучул тӀаьхьа. Суна ца хаьа, аша смирненько хатта, къийса а ца луш, хатта, хан Со хатта йиш йолуш ву, со алийтанаш тӀаккха. ЛадугӀуш. Вала, вала. Алита, тӀаккха ма ала, со комментировать ма деш, цхьамда со хатта ваьлчул тӀаьхьа эр ду аша. В общем, хилча. Эцунга аша ла ма дугӀура, ладогӀа тӀаккха. Кадичун шу массаьрца цхьатерра а далахь, хӀун бала. Хатта долу ца до, вайтаг, хаттар ден. А кхин собар дуьйцу, хьуьнца собар дац. Вала, ваха мела. Вала, ца суна, аш дуьйцу долу хӀуманна царна бохуш. Ай, дела да. Эцо ша перебить ма велахь, ша валлалц аьлла, хатта элар. Хаттар деш ву со, да слушай. И къамел деш хенахь, ас дош аьлча хенахь, соьца кӀентан цӀе хӀун ю ца хаьа, цо ша дуьйцу, ша перебить ма ве элар соьга. Аса и начале дика ду аьлла, дӀадаьккхара. ДӀадаьккхара и хӀума. ТӀаккха со юхане дийца волуш хенахь, цо со юккъа а иккхина, со перебить вира. Модераци обсуждать де валахь, иза вай къамел дӀагӀур дац цунна. Модераци хьуна. ХӀинца вайгахь массаьргахь собар хила деза. Собар хила деза вайгахь. ХӀинца хаттахь, валахь бохуш, со сихвеш ву. Собар хила деза баккха кху чу цхьаммо. Мила ву кху чу хьалхаваьлла, цхьаьнга ладугӀуш мила ву кхузахь? Шу иштта. Опять обсуждать. Дуьйцу цхьа хӀума хатта мегий, валли. Хаттар бен, хӀума дац. Кху чу хаттар дан ловш, кхин а ву просто хьай. А, ву бо, а тӀаккха ас цундела бо, со конкретно дуьйцу, хӀокху чохь шортта хир бу, соьга ала а хир ду хӀокху чу. Со галваьлларг хир ву, со нийса воцург хир ву, со цхьа хӀуманна тӀехь галваьлла йиш йолуш ву, ас со вац ца боху шуна, вежарий, со идеальный стаг ма вац и. Цхьаъ ду шуна. Просто ас со ца кхетарг боху, хӀун боху ду, кху чу цхьана стаге бен дош ца луш далахь а боху ас. ХӀара группа дика группа яц боху ас. ТӀаккха и Telegram ша деш. Юха, хьажал, хьажалахь, ладогӀалахь дика юха. Юха, хьо вийца, хӀокху чохь низам ду хьуна, Ӏедал ду хьуна, ша вийца мегаш дац. Юха хӀокху чуьра нахана оценкаш елахь, шолгӀа. Хьо юха Ӏедал духуш волу ша гӀиллакх лаьцна къамел дойтуш ду хьоьга. Кхин хьоьца лаьцна долу гӀиллакх, кхидӀа хьоьца лийран долу гӀиллакх лай амале доьрзур ду. Цундела жимма саца а саций хӀинца, нах бист хуьлуьйтуш, ла а дугӀуьйтуш, хӀума дехьа ду-кх. Шен хаттар дойти аша чохь, Ӏайна, ай? Со сацо оьшуш дац, низам царна дерг, аша дуьйцу хӀуманна царна. Аша ваьхьа шо хӀинца отключить ве, тӀаккха шуна шайна дика воху ду-кх, ас буьйсанаш вуй баций. В общем, низам дала, нийса ду, низам хила деза, вац. Хаттар де, мича. Доцца хаттар до ас, цхьа доцца хаттар ду шуна. Хаттар де. Вай нохчий Дела ву. И вай нохчий Дела муха ву вай? Вай кхоьллинарг ву иза? Муха ву и? Нохчий Дела ву боху, хӀун ду, по национальности чеченец бог ву боху дуй? Вай цхьа Дела ву боху вай ваьш? По национальности чеченец Дела ву боху, цхьаммо боху кху чохь. Вуй вай, цхьа Дела вуй вай? Язычник. Суна ца вевза по национальности чеченец Дела, суна ца вевза. Делах тешам бан бу вай нохчаша. Делах тешам бу вай. Вай кхоьллина вуй иза, вай кхоьллинарг вуй иза? Ца хаьа цо хӀун дина, кхоьллина, ца кхоьллина, даимна вай долуш ду. Всё понятно. Хьан ца дийцина цо, я вай теш ца хӀиттина цо ша дечу хӀуманна? Гетик. А, да, да. Ала мегаш дуй? Мегаш ду али, ва? Йой, де дуй, ахи, брат во Христе, ахи, брат. Не велико днить, вели слово молвить. Слово молви, молви. Чилом бей, чилом бей. Чилом бей. Опричникаш буй кху хьабехкан корта баккха. Хьо хаттар дан гӀерташ вара. Да, да, хаттар дан гӀерташ вара. Смотри, бро, вот как ты считаешь, вот, какая разница, какому ты богу молишься, если ты завистливый, если ты нестабильный, психически больной, высокомерный, тщеславный, эгоистичный, не сдерживающий своего слова и разрушитель? Хуби дуе, какому ты богу молишься, если эти свойства в тебе есть? Примерно во многих людях. Абсолютно. Да? Если, абсолютно башхалла яц, беда яц. Да, сегодня, если посмотреть, какие проблемы на Кавказе, в Чечне, там хоть кого, какого бога поставь, это не изменится. На самом деле, понятие, вот я знаю позицию антитеррора, тут понятие не только именно арабский бог, то-сё, а именно вообще какие люди становятся. Если бы люди стали бы благородными, если бы община была бы, в которой хочется жить, хочется делать детей, там можно было поставить, там, и это не обсуждать, там. Ну, ты знаешь, если честно, то практика показывает совсем наоборот. Да, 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 это из-за этого. Ты, конечно, рассуждаешь, затронул тему, что первее, там, курица или яйцо, бесконечную, но тут как бы практика показывает, что в нашем случае даже вот именно вот эта идеология и вот этот бог именно останавливает от развития, потому что сюда заходят сотнями люди, и спрашиваешь у них: «Ты про свою историю что-то читал?» Он говорит: «Зачем мне это? Перед Аллахом это мне не поможет». Это 90% вот эти все, кто заходит, молодежь. Ну, это получается, если он умрет, и его какой-то правнук не захочет тоже знать, как жил он в данное время, да? Да вообще ему плевать там, он у игиловцев там, Аллах. Не, нет, неправильно. У него не будет правнука. Априори не будет правнука, он, внук уже забыл, кто его отец был. Видите, или это уже там наследственность не передается. Не помнящие родства, да? Да. Иду. То есть это не яйцо и не курица. Там не будет уже правнуков, там праправнуков. А правнук, когда праправнук и правнук бывает, когда вот эта наследственность передается от сына к сыну, внуку, правнуку. Так, олу цара, правнуки, внуки. Идя Богу. То есть придумал все, что угодно этому названию, но он никогда не будет правнуком. А у меня другой вопрос. Если бы сегодня не было бы открытые границы, люди не летали бы на самолетах и не ездили бы на кораблях и поездах, и не было средств информации, международной торговли и почты, да, хӀинца, логистики, к нам бы пришел бы вот ислам, в каком он есть сейчас виде? Наверное, не пришел бы, я думаю. Как вы Опять. Российская империя по-любому пришел. К нам сегодня пришел из-за этого интернета, из-за этой возможности обмениваться информацией истинный ислам. Вот проблема. К нам сегодня зашел истинный ислам. Вай дайшна хууш бусулба, это не истинный ислам был. Нет, подожди, подожди. Мы знаем, что ислам — это секты, да? Все мы знаем же это. Никто же это не скрывает. Просто есть две большие секты, сунниты, шииты. Потому что если взять ту идею Мухаммада, то он же не суннитом был и не шиитом был. Получается, он не был никем из них. Это все новодел. И учитывая этот, как бы, хадис, бедствие четверга, когда Умар вышел и сказал, он бредит, короче, когда он позвал Ибн Аббаса записать что-то, у него башка болела, потому что он отравился. Они начали спорить, и он их всех выгнал, сказал: «Оставьте меня». Если при живом пророке они там спорили, вот как они передают это, как можно верить другой истории? Вот и дин волуша уже къийсам хилла цара шай-шай, уже леш лаьтташ хенахь, агони йолуш. Понимаешь? Ибн Аббас велкъаш язйина хадис ду боху, 2888, да, он из сборники Бухари, бедствие четверга. Тогда там кто-то посчитал, что он после себя... Аузу биллах, иман, Аллаху акбар, Аллаху акбар, машаллах. Дика дуй, вален ма, чин, со хаттар дан мегар дарий? ولا حول ولا قوة إلا بالله, да, ас хаттар. ТӀаккха дахар, далар, и цун смысл ю вай? Ем ю вай, мы рождаемся, живём и умираем. И вот в промежутке этом испытываем эмоции и чувства. Ага. И до цхьа цӀерг лелхаш до полларчех хӀу алар царах цхьа. Короче, цхьа промежуткехь разум а, и шайге вай, эц промежуткане юкъ вай просто. Тамча нах. Мотылёк шу вай тӀаккха. Мел тӀо тамча хетий суна и хаттар. ХӀинца хьажал, хӀинца хьо вехаш хьо дуьнен тӀехь сан да-нана ду. Сан смысл тан хӀу ю эр ду аса хьоьга. Сан ден-ненан дуьхьа, царна оьшург дӀакхача. Кхийза йо, уьш белла дӀаболлалц дуй, цара со веа а вина, хьо дуьнен тӀе ваьккхина, хьаъ кхиа а вина, къа а хьоьгуш, гӀело а хьоьгуш, со хьалакхиъна, церан дуьхьа Ӏаш ву со, уьш дийна мел бу. Уьш дӀабойлча, зуда яло доьдуш хаза дацахь, тӀаьхье хуьлу. Ю и хьайн тӀаьхье дуьхьа вехар ву, царна кхача езарг дӀа а кхочуш. Хьуна кхин хӀун бахьана оьшу? Тевзан и временномаш ду вай, время ограничить, всё. Всё, вац хьо кхидӀа, Ӏа да-нана дац, хьо вац, в чём смысл? Ойла е вай. Со дӀавуьйш мила ваьлла шух чохь? Маршалла ду шуьга, вистхила меги. Концепция, я, со дӀавуьйш мила ваьлла? Бога. Иштта ала кхийсочарна, со иштта ала кхийсочарна. Кхин цхьа хӀума ду, вай бераш дуй хӀумашах ца кхеттал цхьацца долу хӀуманца. Ца кхеттал бохург ду сон. Или мы считаем некоторых людьми тупыми или недалёкими, непонятно, муха хӀун ду ца хууш. Ахь кхин модерация обсуждать я забанить вон хьо. Модерация. Цхьаберш тупой, Не халичу. Ӏедал лару деза. А хӀун хан ю? Хатт вац цо хӀара гуш. Не халичу шун асинс забанить вон хьо. Аса-м кхин ала хӀума дац. Модерация обсуждать тера бен кхин ала хӀума доцучунах тера ду. Вот, нет, со тӀаккха уьш вац, со вист хуьлуш хилча, вистхир вуй, бохуш, вистхир вуй. Ас ара, цхьа вист хир вац. И вай, и шен спор проиграть дина, ему хочется это, чтобы его выкинули отсюда. Видимо, кхин. Можно я скажу? Я просто выходить. Жестокий вот, Сагатта жоп ло ас, саммо даккха вай временный хилар. Смысл жизни. Временный. Я дел до хаттар, а массаьрга делча санна, сан хаттаран жоп ло ас, саммо хӀун боху. А хаттар Вилантрийцига деллера, цо жоп делла кхунна. ХӀораммо дала дезаш дуй хьуна жоп? Временный ду-кх вай тӀаккха, массо а. Не, насчёт концепции временный ду-кх вай тӀаккха. Вилантрийц, ас и цхьа хӀуманна тӀе дӀавахийтар цхьа. Я отвечу и уйду, можно? Вилантрийц, Арвал, сейчас телефон выключится. Базар хуьлуш ю кхунах Тесла, собар де, собар де, собар де, массара собар де. И хаттар дара, в чём смысл жизни, иштта хьан цхьа временно Ӏаш хилча хьо, смысл хӀун ю? Во-первых, вай временно Ӏаш дуй вайна ца хаьа. ХӀара время хӀун ю ца хаьа вайна, я хӀара дуьне, короче, информация теряется, не теряется. Вайн, то есть, оцу хӀуманна вайн хӀума хууш дац, в этом вопрос сам себе бессмысленный. Но ахь юьйцуш альтернатива, хьо цхьанхьа рай вахана, цигахь постоянно и хӀума леладе. И цигахь хӀун смысл ю? Как будто цигахь цхьа смысл йолуш санна ма ду и хаттар. Ну, шу чун, аш дуьйцучун смысл яц, но ас дуьйцучунна смысл ю бохуш. Цун смысл ю действительно ахь дуьйцучун и оцу хӀуманна. ХӀун смысл хьан дийцур дарий хьоьга? Тесла, совесть олу-кх вай. И совесть яц вай цхьа наказание, последствия хир ю бохуш, жизнехь дӀадоьлху вай. А после жизни со веллачул тӀаьхьа цхьа наказание яц, цхьа хӀума дац, цхьа вознаграждение яц, цхьа хӀума яц. Ас хьалха лелийна сан совесть, по совести боху, сайн ден-ненан хьажар, йиша-вешин хьажар, дика хӀума дан гӀертар, вон ларвар гӀертар, в конечном этапе довш ду сайн тӀаккха. Или я уж, я не знаю, что будет дальше. Тесла, Тесла. Собар де, Евронохчи, собар де. Ха-ха-ха, мы сейчас собьём опять, выйдем вообще, дӀа ма вай, Евронохчи. И ахь ма бахара, по совести хӀума дуй иза, хьо оцу бусулба дуьхьал ву-кх, значит, цигахь ма дац и цхьа по совести хӀума. И ала гӀерташ вуй хьо? Допустим, не убивай, не укради, не прелюбодействуй, смертные грехи дагардо-кх вай. Иза христианство. Да, пока. И христианство ду. Бусулба динехь дац, не убивай, не прелюбодействуй, вообще дац, как это так заложено. Марехь болу зударий ахь тӀом тӀехь захватить, насиловать дан мегаш хилча, и хӀун не прелюбодействуй ду, де дац цига. Хьан раб вийча, ахь дӀа а вуьйди, цунна раб ве, хьуна прямо указание елла хилча Коранехь, и хӀун не убий ду, дац цигахь цхьа а не убий. Хьо буддизм юьйцуш ю, я христианство дуьйцуш ю, евангелистическое. Тесла, да, бӀаьгӀаж туха, и болх лаьлча бӀаьгӀаж туха маре яхаза шуна, да. Маре ваханчун, ялийначун тӀаккха вер кхачадо, тӀаккха и хӀун ду тӀаккха цигахь? Наказание яц иза, зина. Жуьгти акха Ӏедал ду-кх хьуьйхьа хилла болу жуьгти цхьа секта ю, иудейс. Церан хилла цхьа акха Ӏедал ду-кх. Дика ду тӀаккха. Нохчашна юкъахь и тайпа хӀума лаьлча, вай по совести муха чекхдоккху иза? И примерно, и ялий вай тӀаккха, дити вай. ХӀинца хьан ма дийцара по совести муха хила веза? Хьуна иштта хаьа-кх, оказывается, цхьа а бусулба дин ца оьшу хьуна для этого. Ну, допустим, эцу совести со вехи, в итоге, к примеру, наказание, кхиег, дуьнен чохь дӀасахуьлург хила, хила, всё, кино закончилось, что ли? ХӀинца масала, хьан йоӀ нахаца даьлча нохчаша хӀун дан деза боху ахь нохчийн Ӏедалехь? Ай, цхьа грубо багӀахь давай тӀаккха, иштта хилийта. Ма хилийта, эхь ца хета хьуна и хаттар дала. Ша къастий ду-кх и шайн чохь даьллачо. Нохчийн Ӏедале гӀуллакх ма дац и. Нахана юкъахь даьржина лелаш хилла ма дац и, царна санна, хӀуьлла тӀехьа я гӀуллакхе, я туалете, я лай араяьлча тӀе а кхиссалуш цунна. Церниг дуьту вай, вай муха дерзош хилла иза? Маре йогӀуьйтуш хилла вай, ялош хилла вай. Эхь ца хета хьуна. Эхь хета суна цхьа вай. Хьажа, хӀинца, масала, хӀинца хьан йоӀ дина и. Нахаца даьлла хьан йоӀ. Ва веана хӀокху чохь и тхойга хоьттуш ву-кх хьо хӀун дан деза эр бохуш. Эхь ца хета хьуна. ХӀинца ахь дигуш мича тӀекъан тӀе доккхуш ду вопрос, хьо цхьана кхечу агӀор дӀавоьдуш ву. Ва ахь луш долу хаттар нохчашна юкъахь товш ца хилар, бусалба динехь и цхьа хаттарш, и хаттар хилча нохчашна юкъахь хила деза ма хьуна. Валли, и адмашна юкъахь дузуш хӀума дуй? Хьан йоӀ, я хьан йиша, я цхьа нахаца даьлла, хьо ва веана, нохчашна юкъа дӀа а ваьттина, къоша. Сан йоӀ нахаца даьлла вай, нохчийн Ӏедалехь муха къасто деза аса цуьнца? Муха къасто деза, суна хаьа иза. Аса примерно хьан да ма хаьттара, тен кхочуш ду хьан? Къастичахь ваьлла-кх хьо, Дала. Не, по совести аса и къастадо, аса и тоьхна тӀекӀел воккху, суна хаьа иза. Примеру бац, и наказанияш, и дикий, гӀо дуй, уьш результате дӀа хӀунда довлу вай деллачул тӀаьхьа, цхьа а смысл йоцуш. Хьо жизненный промежуткехь лело вай. ХӀинца саго аьлла, хӀоранна шен ю смысл. Жуьгтийн ислам дин чухула хьаеана жуьгтийн смысл хила езаш хӀунда ю вай массеран а Ӏункар латта, клонаш санна, роботаш санна. Со кхетта-кх тӀаккха, вай дала ма-деллинехь и дерриг дӀадолуш ду-кх вай, или ца хаьа вайн, цхьа хӀума хилла там боху цигахь. Хьан баха хьоьга мега дӀадолуш ду. Хьо хьан ма ву и хӀинца дуьйцуш, ты сам сочиняешь этот конец. Иди, не знаю, куда принеси, не знаю, что бохучун и ответ ма дац, но логический ответ ма дац. Собар де, Абаки, собар де, собар де, собар де, цхьа минота, жоп луш шайн. Ахь хьо ответ луш шайн, цхьа хӀуманах хьан кхо опция ю, хьан ши опция яц. Хьан кхо опция ю, то есть три выбора у тебя. Ты либо что-то знаешь, либо что-то не знаешь, либо яц, это невозможно узнать. То есть цхьа цига возможность яц хьуна, короче, вот хӀуманах ду вай. Хьо цхьа хӀума хууш хилча, ты хьо Делаца нислуш хуьлу-кх хьо коьрта. Ты, оказывается, знаешь, кто куда пойдёт, что там случится, вечный мы, не вечный мы. Хьо цунна болх, как бы, и вся эта религия, это отобрать у Всевышнего миропонимание и присвоить себе и людям через себя авторитет заработать, где это дело в голову вкладывать. То есть Аллахьи трон тӀе а хиъна дийца хӀумаш ду уьш, короче. Я хьуна, я суна ца, и ца хаьа ала хӀунда ца луш ца кхета со хьоьга. Почему ты не можешь? Я не знаю, ала луш вац хьо. ХӀинца хьуна цхьа, я не знаю, физик учебник хьа а яьхна, хӀума хаьа, цхьа хӀума хаьа аьлла, цу чуьра аьлча, ахь ца хаьа аьлла, я ма ю хьан и опции, выбор ца хаьа суна ала. Почему у тебя в данном случае ты себя лишаешь и упорно пытаешься ХӀан, суна хаа деза и. Кто тебе обещал кормить в дороге, кто тебе обещал, что тебе билеты, вай ца хууш хӀума ду-кх, неизвестная вещь это, наша жизнь. Цхьа ши дош тӀетоха соьга, хьажа дукхавара. Ахь тахана окху дуьнен чу а йоккхуш йолу хан хаза цӀена а яьккхина, хьайн цӀе йити, всё, а ду ахь дагадег, кхин сов хӀума а дац. Хьо дӀаваьлча, хьан бух бисчарна дага а вогӀуш, делахь ма дика саг вара, ма бакъара саг вара. Ткъа цига дӀакхаьччи, цигара вений, кехат язйиний цхьа а вац. Велча вай хӀун дан деза? ДӀа муха вала веза? Бохуш, а паникаш еш хӀун яц ца кхета со вай, варидаш иштта бала а лаш, дӀа а бургаш. Ӏийна ма ду вай аш, хӀун леладо аш, лела? Ну, вот смотри, они тебе, проблема, знаешь, там какая? То, что хьо дӀавелча, о тебе потом не будут слагать песни, олу цох. Они будут рассказывать о сподвижниках, а не о тебе, понимаешь, о других, о арабских табиинов. Хьо, хьан привилегиш, один хӀуманаш дийциг дац, хьан дуьйзалан, там, твоим поколением будущим. Вот в чём дело. Ты с тобой Валентин, со вовзуш дӀабевр бу, это уже бессмысленно, то есть со вовзуш дӀабевр бу, со вовзуг дӀавер бу, и соьх лаьцна информация, и дӀахедар ю. Опыт жизни, опыт жизни, хӀун боху ду, опыт, как и мир устроен, природа, техника. Валентин, бехк ма била, цхьа масал дала дайтиш. Передать, понимаешь? КӀантик, цхьа масал дала дайта, хьажалуш. И Дудаев бо, нахус массарна вовзуш вуй вай. Джохар Дудаев. 30 лет прошло, весь мир о нём знает, о нём говорит. Ещё 30 лет пройдёт, 100 далита, 100 шо дай, о нём будут знать, в книгах будут писать. Цо йитанче лар ю дуьнен тӀехь. И так вал ца велла. Кхетий хьо? Иштта лар а, иштта а лар юьтий хьайн дуьнен тӀехь. Хьо лийр вац. Майкл Джексон, да, будет в истории. И ду вай бохуш дерг. Лар юьсур еш хир бу. Уьш хир бац ца боху вай. Лар юьсур еш хир бу. Тойзан рецепт. Оцуьнга цхьа хӀума хаттийти шуьга. Рецепт ма ло цунна, вайна цхьа а рецепт хууш яц. И хууш ю бохуш, буьтуш-буьтуш вуй, дӀакхето возможность ю вай. Но цхьанний рецепт, что будет, никто не знает. Это выше человеческого понимания. Тесла, вай утверждать ца дало, вай ца дало после смерти, утверждать ца дало. Но хьан дахар некъ буй? Вац, вац, согласен. Хьан дахар некъ буй, хьо цун смысле хьаьжча, цхьа логически хьан конец хуьлуш ца хилча, цхьа хӀума хила мега, ца хила мега, и хила мега, и ца хила мега. ХӀунда аьлча хила мега, ца хила мега бохуш дерг, это уже логически хьан дахаре хьаьжча конец. Вообще иштта результаты бессмысленно. Хила мега, ца хила мега, хила мега, ца хила мега. Это как? Ас шо хаттийти шен. Со ваша хьажа, и хӀинца и цхьана ца боьду некъ хӀунда буьйцу аша, типа, хӀумма а ца хаьа, хӀунда боху аша, боху. Хьуна карийний и нийса некъ? ХӀинца и суна карийна болу нийса некъ вай бийца ваьлча иза доцу, йо, дин Ӏиттарш дӀагӀур ду вай, и ца боху сан. Дела дагӀур, Дела дагӀур дац, цхьа а дин Ӏиттарш йир яц. Хьайн дахар некъ хьадийца? Дикий гӀо деш, хьан вохуш во, дикий гӀо, дикий гӀо, гӀонах ларвала гӀерташ, диканах кхиа гӀерташ, к примеру, по совести вехаш во, са доломнах а хета хьуна, кхиа хета хьуна. Нийса некъ карийний, я хаттар ма делара хьоьга. Муха? Хьуна карийний и нийса некъ? Суна карийна и нийса некъ. Кхин хӀума ца оьшу хьуна. Собар деш, собар деш. И деш, хӀун некъ бу ца оьшу, и муха карийна дийца хьайна? Суна логический конец хуьлу хаьа адамийн дахаре, охьадиллина ду-кх иза. Пайхамар, Делера салам-маршалла цунна. Цул хьалха баьхкина пайхамарш дино охьадиллина ду-кх иза. Ас дино аьлча, шу цунна Ӏиттаршах хӀуьттур ду, и меттехь дӀадолу. ХӀан, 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 хӀан. Оцу дино хьайна хьабеаниг нийса некъ буй хиъна хьуна цхьана агӀор, и муха къаьстира дийца? Дино хьабеаниг нийса некъ буй сайн дахаре Ӏаш хиъна-кх суна, по совести со ваьхча, сайн результат, то есть, хьажа, то есть, хьажа, оцу дино бохург хьаэцна, Юха хьайн дахариг хьаьжна цкъа хьалха айхьа решить дина, и дин нийса дуй, даций. Так, сан дахариг хьаьжна, дӀасахьаьжна, логический вывод дина, цул тӀаьхьа хьайн дин, цуьнца сравнить дина, хӀара дин нийса ду аьлла, иштта решить ди, хьалха карийна хьуна и нийса некъ, и дин вообще кара а далий, иштта хуьлий? Хьан заложен дуй хьоьх совесть, вах, заложен дуй хьан основе человека совесть. Дино хьуна правильно. Секунда. Цкъа ислам дин лелош лелла и, раз он видит, его жизнь доказала ислам дин бакъ хилар. И ислам дин бакъ ду аьлла. Короче, шаьш-шен противоречит еш ву иза. ХӀинца разобраться дайтийша. Цхьа ислам дин цунна кара а ца дина, он где родился, там и пригодился, по сути дела. Поэтому у него такие противоречивые. Гой он, упрек шийрел дела, и тема затрогать. Упрек яц, ца ваша, хӀокху чохь йоьчу дискуссию. ХӀокху чохь дискуссию йоьчу. Ахьа хьайн логически карийна боху и нийса некъ бац. И хьайн логически кара а бина, и динехь берг буй хиъна кхунна цхьана агӀор логически, хӀокху динехь берг нийса некъ бу аьлла, логически хиъна кхунна, и боху яхь? Боху, боху, хӀаъ. Хьан йийца и логика, иштта хӀокху динехь берг нийса некъ бу аьлла, хьайн гина йолу и логика яц, хьан йина йолу ойла хьан йийца? Хьан дика дуьйна со, простыми словами эр ду вай. Хьан дахар ду-кх хьан догӀуш, хьо кхуьуш ву-кх хьо. ХӀара мегар ду хьуна, хӀара мегар дац хьуна, хӀара нийса ду хьуна, хӀара вон ду хьуна бохуш хьан догӀуш ду-кх вай, масалан, кхечунна, иштта, по совести хьан догӀуш ду-кх вай. И вай бохуш дерг ду, и дино бохуш дерг цхьа хӀума ду, вай бохуш дерг важа хӀума ду. Ахь и со цу тӀе вагӀа гӀерташ ву со. Хьан вогӀуш ву хьо, хьан дахар чекхдели. Валар дино хӀун боху, хьо велчи, масалан, ахь динчу диканна, вонна бекхам хир бу хьуна. Ялсамани, жоьжахати ю хьуна. ТӀаккха ас бина болу дахаре некъ хьаьжча, по совести суна до, мотылёк санна, я хила мега, ца хила мега, я и хила мега, хӀара хила мега бохуш йолу суна это вообще цхьанне логика догӀуш дац. Дика ду, и диснарг дита, и хьайн карийна долу и дин дац, цо, короче, цо деанарг нийса дуй. Евронохчи, цо дуьйцург хьо немножко не догоняешь. Мне понравилось, бах. Вот что понравилось, в то он и верит. Мне понравилось, что я по совести после смерти буду цигахь. Вот мне это устраивает. Вот, доказательства, что ты чё, хьай личный. Мне это понравилось, боху. Тесла, сайца элира ас, адамал вай элира ас, по совести дехаш долу адамий. Нет, вот тебя не устраивает просто то, что ты не знаешь, что будет после смерти. Ты нашёл какую-то религию, которая говорит, что будет после смерти. И тебе это понравилось просто всё. Так, в этом мы разобрались. ХӀинца совесть ялес дийстийша вайга, хьажа, хьо по совести вехаш ву, совесть, это она связана чисто с этим, хӀун яра, я, со справедливостью. Оцу Къуръан чохь цхьана меттехь яздина, вообще противоречие даже юьйцур яц вай. Просто иштта Аллахо ширк дина долу адам и вечно дагадар, вечно ма дагадайта, цхьана баттахь дагадайта, допустим, ширк динера аьлла цо, допустим, Аллах воцург кхин цхьа карахь цхьаъ долуш ву аьлла хетта цунна, Аллахо цхьана баттахь дагайо-кх и адам. И по совести хетий хьуна, нийса хетий хьуна? Далла хьехар санна хӀума ду и, Дела хьеха сан бакъо яц, Далла динчунна реза хила везаш ву со. Далла дика хаьа, бусалбанех ответ и догӀу цунна. Далла дика хаьара вай нийса некъ лоьхуш ма дай, хьуна нийса некъ муха карор бу, ахь вообще цхьана хӀуманна ойла еш ца хилча. Хьан элларг хӀара ду, цхьамма олуш хезна хьуна, Дала хӀара боху аьлла, ахь сразу же, хӀа, Дала хӀара боху, суна ойла а мегаш дац, хӀара нийса а ду аьлла, хьайга хьан элла долу хӀума тӀелецна хилча, ахь вообще ойла еш ца хилча, цхьана хӀуманах дустуш ца хилча, хьуна муха, вообще муха карабо хьуна, ахь буьйцу хьуна нийса некъ бац, ахь лоьхуш. На все вопросы цхьанне де ответаш хир дац хьуна. На все вопросы ни у кого не будет ответов. Цундела ас, так я тебе простой вопрос задал. Пример ялош вара со хьуна. Массо вопросан ответ хир дац. Я тебе задаю очень простой вопрос. Цхьана вопросан ответить ца далуш, а хӀун дан? Цхьа вопрос ду хьоьга делла. Хьуна нийса некъ буй, муха христиан. Хьуна ислам дин нийса некъ буй муха и всё. И ца олуш ахь ца дуьйцучу хӀума ца дита хьо вахар. ХӀа, дика ду тӀаккха. Ша кхоьллинарг, массо а кхоьллинарг ша ву бах Дела, АллахӀ Дала ша ву бах массо а кхоьллинарг. И цу хӀуманна претендовать деш, наха кхоьллина йолу идолаш хилийла, шайгара кхоьллина деле хилийла уьш. Я цара аьлла, я церан хьокъехь наха аьлла, меттиг аьлча тӀаккха интересно дара суна. Хьажал, АллахӀо и аьлла ца Ӏа хьуна, АллахӀо просто ша цхьаъ кхоьллина аьлла ца Ӏа хьуна. АллахӀо тӀам тӀехь хьуна карабаьхкина зударий белахь уьш, в общем, использовать бан мегар ду аьлла хьуна. АллахӀо ахь цхьанна лай вий, цо вай веана, хьан лай вий веза аьлла хьуна. Кхин а дуккха а аьлла хьуна АллахӀо цхьа вообще, хьо цкъа, хьо нийса некъ лоьхуш вуй, ахь Къуръан дӀадоьший, хьо уже тешар вац цунах, хьан жимма а корта хьалалатбой, хьо лома вай, хьо нийса некъ лоьхуш, тӀаккха хьан корта хьалалатбой, хьажа? ХӀа, Евро, сан вопрос дукха ду, ахь соьга хаьттачул дукха вопрос ду сан динехь. Ну, основа юй, основа, создатель, Бог, Аллах. И цунах хьалаьцна, цул тӀаьхьа сайн вопрос ответаш лоху ас. ТӀаккха хьажа, и основа яц просто создатель, Бог, есть кто-то, Бог какой-то создал. Это просто вера в Бога. Это не религия. Религи чохь дуккха хӀумаш ду, ас хьуна дийцина ширк а ду, Къуръан чохь аьшпаш а бу, АллахӀо нахаца харцо ца лело аьлла. Иза ду цу чохь яздина. АллахӀо ширк динарг вагур ву аьлла, иза ши вообще дуьхь-дуьхьал догӀуш ду. Къуръан чохь аьшпаш а бу хьуна, Къуръан чохь вон хӀумаш ду хьуна, хьуна майрехь болу зударий карабаьхкинехь, уьш мегаш бу аьлла а ду хьуна, кхин а ду хьуна, шадерш кхузахь дага а ца догӀу, пхьармато вообще дукха дуьйцу хьуна и дин, да? Евро, хьо Къуръан девзаш вуй? Къуръан чохь дац хьуна зударий хьийзабе аьлла, трактование ду. Цхьа хӀума аса эр дара, вера, тешам ма бай, а муха доказать дийр, хьаьнга гойтуш ду, просто хьо некъ Къуръан чохь, дӀависча хьайн. Къуръан чохь ду, и цхьа трактование дац, именно Къуръан чохь. 4-гӀа сура, 24-гӀа аят. Именно майрехь болу зударий. Хьо хӀинца цӀа ца вахна? Шаьш доьзчу соьга алийтийша цхьа ши дош. ХӀара цхьаъ вара хоьттуш хьуна Къуръан девза аьлла. Цу чуьра нийса и ши хӀума бен суна оьшуш дац. И дуьхь-дуьхьал догӀуш ду уьш, цара эш буй хьа а гойту. Кхин а и 4-гӀа сура, 24-й аят, и вторая сура, 178-й аят, и хӀун яхьа дина, лайш царна муха хила веза дуьйцу цу чохь. И лартӀахь хӀума ма дац, и вообще. Соьга дӀаяздина. Сайн довза оьшучул девза-м суна. Соьга дӀаяздина, 148 дош ду Ӏарбошкара тӀеэцна нохчаша лелош. ХӀинца окху чохь Ӏарбоша дин ду бохуш болчара и дешнаш лелош го суна. Уьш нохчийн дешнаш ду всё-таки или Ӏарбошкара хьаэцна ду те? Я, Дала, Аллах сий дойла, Аллах сий дийр дуна, хьайн нохчийн къомица, хьайн нохчийн историца бала ца кхаьчча, Ӏарбоший, короче, Ӏарбош чӀогӀа бу ала, бух лехха бу, моьттина хьуна цигахь. Но хьо хӀинца мел чӀогӀа йоӀарш ву тхьажла, хьайн къомара нахана юкъахь, хьайн ворхӀ дайшна хьалха. Нохчаша Ӏарбошкара тӀеэцна, цхьа дош хьала, 3000 ду бара, Москва, 300 ду бара. Са хӀутта боху ахь йоӀарш нохчийн къоман хьалха? Боху, боху, боху. 300 бара я дош. ХӀума дац хьуна, сайга йоӀарш хӀума ца довлуьйту. Нохчаша 300 дош ду бара я Ӏарбошкара тӀеэцна? Ца бахара. Цхьа собар де, мишта веврш. Я, хьаязина. Синца соьга дӀаяздина ша. Синца ода. 148 дош ду. 140. 148. 148. Хьан дийцан цхьаъ хьала? Хьалхарниг Ӏамал аьлларг ду, вай лелош. Ӏамал, Ӏибадат, Ӏес, Ӏедал, Ӏоврат, Ӏас, Ӏамал, Ӏатат, Ӏамал, со нохчи ву, со Ӏамал дош дан а дац, Ӏарбо дош ду-кх. ТӀаккха вай бусалба дин тӀе со ахьа леладо хир ду-кх, нохчо ца леладо и. Нохчи дош дац. ТӀаккха масала Ӏедал ца бара цо? А? А? Ӏедал ца бара цо? Ӏедал бара. А, ца бара, Ӏамал бара. Ӏамал, нохчи дош дац хьуна. Нохчаша хьаэцна дац хьуна. Следующий. Нийса масал дац а далин. Следующий. Масал боху ду Ӏарбой дош. Собар де, хьо дукха юкъе ца кхийсалуш, Делаш собар де. Ӏедал дуй? Ӏедал ду, хӀа. Ӏедал Ӏарбошкара хьаэцна ду-кх нохчаша, дуй? Ду, хӀа. Ӏарбойн дош ду-кх Ӏедал. Точно уверенный ву-кх хьо, вуй? Ву дера, хӀа. Ӏер, дахар, далар, Ӏер, далар Ӏарбошин дош ду-кх, дуй? Ӏедал боху ас, Ӏедал дуй? Ӏедал хӀун ду? Ӏер, Ӏедал хӀун ду? Любой дешан этимологи олу хьуна, и ца хаьа. Хьо дешнаш лахо хьуна этимологи боху хӀун ду ца хууш. Ӏер, далар. Ӏедал, Ӏедал дош дуй? Ӏер, далар ду. Шина дашах кхоллуш этимологи ю цуьнан. Ӏарбо мичахь ю цуьнан этимологи? Ӏарбош Ӏадил олу цунах. Например, Ӏарбошин дош Ӏадат ду. Ӏедал нохчийн дош ду. ШолгӀа масал нийса чу ца кхийтахьа. КхозлагӀниг. Хьажал, хӀорш ас ма аллара, хӀорш 148 ду, хӀорш ша дешан вай тахана дийцина. Цхьаъ а нийса дац, цхьаъ уьш 140 уже дац хьуна уьш 8. Шиъ дӀадаккха те. Хьал дуй, хьал. Хьал. Хьал олу. Иза Ӏарбойн дош дац хӀинца. Иза Ӏарбойн дош ду. Ӏарбошин фарси дош дуй, фарси дош ду. Собар де, ша де. Ӏарбошин ду и дош, дуй? Ду, хӀа. Нохчаш Ӏарбошигара и хьаэцна аьлла бух балийна бара. Со цундела шу хьели, хьели ду, хьели, собар де, хьо дукха вага, хьан Делахь собар де. Хьо хоьттуш вац ахь. Нохчаш хӀунда аьлла цхьа масийтта дошнаш ду, хӀунда аьлла иза бӀе цхьа хӀунда аьлла, оха нохчаш лелош баха аьлла. Хьо юкъадуьллуш ву, хьо чӀагӀдеш ву, тӀечӀагӀдеш ву, хоьттуш вац. Сахьт ду шуна Ӏарбойн дош. Сахьт Ӏарбойн дош хӀунда ду? СаӀат ду-кх Ӏарбойн маттахь. СаӀат ду Ӏарбойн дош. Сахьт Ӏарбойн дош хӀунда ду? Ӏарбошка вай иштта аьлча хӀунда ду иза? Вай нохчий ишкол хӀунда ду тӀаккха, ишкол? Ишкол оьрсийн дош ду. Ало ма алахь, итт ало. Ишкол оьрсийн дош ду, оьрсийн дош ду, и хьаэцна долу дош. Цундела цу хьалха тӀе буква тоьхна. Любой нохчаша шаьш дош хьаоьцуш тӀетухуш ду, я ф-нах п деш ду. Ф и вай, ф хила доцу дера, вай цундела даима п, п хила. Ф хила, нохчашийн ф ду. Шаьш тӀеоьцуш долу дешан деш ду и нохчашийн. П меттан. Ф меттан. Фиях ца олу вай, фиях. Вай ца олу, гӀалгӀаша олу фиях. ГӀалгӀай мотт а нахский диалект ю-кх, какая разница. Ф буква долуш ду, и школа тӀеоьцуш долу дошан олуш ду. Любой дашана нохчаша тӀеоьцуш цигара цхьа буква хуьйцуш ду. А хьал, хьал Ӏарбо, собар де, дукха, собар де цхьа секунда. А цхьа дош Ӏарбошийн, вай санна цхьа дош Ӏарбо маттахь нисдаларха, цкъа ма алалахь кхин, Ӏарбошкара вай хьаэцна ду аьлла. Цкъа хьайн дуьххьара и мичара даьлла, хотя бы хьажа мукъане хьажа, тем более хьо нохчи ву бохуш хилча, нохчийн къам хьан мичара даьлла хьажа, нохчийн мотт мичара хьабаьлла хьажа, мичара хьабеана, мичара хьаяьккхина племенаш, тайпанаш, нохчийн къоман юкъа яхана хьажа цкъа дуьххьара. Хьайн къоман истори Меттанаш мичара хьабевлла, я цхьаннигара цхьаъ хьаэцна, а цхьаннигара цхьаъ хьаэцна аьлла. ДегӀан меже тӀеш яц, хӀора къоман шен-шен юкъ вовшийн заимствовать йина йолуш. И хаьрий шу. Салам алейкум, соьга сих, со рисхалитеш. Бусулба. Аль-Фатиха дуй? Ду. Сиратал мустакъим. Сират и мичара ду? И хӀун дош ду хаьий хьуна? Сирот некъ бу-кх цигахь буьйцуш берг. Мичара хьаэцна ду хаьий хьуна и дош? Ца хаьа суна мичара хьаэцна, нохчашкара эцна дуй? Латинский стратусера хьаэцна дуй? Къуръан чохь латинский дешнаш хӀунда ду? Суна ца хаьа хӀунда, Дела. Динар довзий хьуна дош? Динар довза, хӀа. А, лон, тхан хаттаран Дела мила ву. Вообще, дӀавала, динари, ца динари, хьо хӀун гӀерташ ву цунна? Латиница хӀун ю хаттан цунна? Ну, со хӀун ала гӀерташ ву аьлча, бусулба. И Ӏарбой дошнаш. Долг ма бай, хӀора шен саги уровень шен тӀекхуьуш ца хилча, цунга бан дезаш ма дац. Ну, короче, хьан мичара хьан эцна? Хала хир ду ала, хӀунда аьлча, масала, къолам дош ду, ахь эр ду, Ӏарбо дош ду, ну, иза греческий дош ду, калама аьлла. Иштта, цхьа пример яло меги? Цхьа пример яло, со Франция Ӏаш ву. Гентим ю. Факт ю, Къуръан чу Ӏарбо дош ду. Иза копчаш йолчун саг цхьа пример ярийти, шен со Франция Ӏаш ву, кхузахь нохчийн маттахь тур олу-кх вай, дац? Тур бохуш гӀала ю, и мичара хьаэцна ваьлла хета хьуна? ГӀаланаш-м итт аса элира, уьш-м вай. Просто уьш тера дохуш хуьлу иза хӀинца аша доцу. Нохчашкара хьадаьлла дуй, дерриг дуьне бохуш ду хӀума хӀинца. Аса ца бахьа хьадаьлла дуй, ахьа хьадийца иштта хуьлу-кх. Бавари аьлча, Бавари олуш иштта ма дац иза. Оцу агӀор иштта придумать дан ма лой иза, цхьа забар санна. И вукхунна тӀе хӀунда ца далало хьоьга вара? Ну, и дешнаш дуй, и Ӏарбошкара и тӀе яц ду аьлла, хӀинца суна иза дика ца хаьа, и хӀума хьехархочунга хатта деза, и хӀума, Суна хаьа, суна хаьа, ас бахьана и тӀе яц дац хьуна. ХӀинца окху чохь ас вайга ма аллара, 148 дош ду, и дешнаш вай 148 уже дац уьш, дукха шиъ цу тӀе дӀадаккха а хьагӀин ду. Уьш а хьагӀда, уьш а хир а дац. Хайр дац олу-кх вай цхьана хӀуманах, хайр боху Ӏарбой дош ду шуна. Ӏарбой дош хӀунда ду? Ӏарбо маттахь и дош хилча, и Ӏарбо, шуна вообще Ӏарбой муьлш бу хаьий? Вай и мичахь применить деш ду хаьий шуна, хайр дац боху, дика дац, собар де, цхьана хӀуманна. Собар де, собар де. Хьуна Ӏарбо хьан мичара бевлла хаьий, ас хьуна хьайн туьйра ца дуьйцу хьуна жуьгти, ИбрахӀим-пайхамаре къотӀа йина йолу наложница. Хьажа? Рабы, собар де хьо дукха, гӀуллакх доцург, хьуна хьан коьрта чохь хир дуй гӀуллакх доцург, нохчийн дош дуй. ИбрахӀим-пайхамаре наложница, рабыняс вина волу, къотӀа вина, ИсмаӀил вуй, мила вуй, цунах хьабевлла Ӏарбой бохуш долу, туьйра ца дуьйцу хьуна. Вообще, научно, исторически, Ӏарбой, жуьгти, уьш муьлш бу, уьш мичара хьабевлла, церан истори хӀума хаьий шуна? И дуьйцуш дерш. Ӏарбой ду бохуш дерш. Массо а къоман мненеш, версеш мичара хьадевлла. Цхьа а верси ца юьйцу ас вай. Ӏарбойн истори хаьий боху научный, всемирный хьуна. Мичара хьабевлла, церан мотт а ма чекхбаьлла. Однозначно сацам бина цхьа а къам дац боху, хӀокхуьнера хьадевлла аьлла хьуна хаьа Ӏала. Дера бу-кх. Ала тӀаккха хьайна хаьа. ХӀокху дуьнен тӀе мел долу къам бу-кх. Почти что мичара хьабевлла полностью дерриге сацам бина, цхьа а шеко йоцуш. Шайн ца хаьа, ца хаьа алийша, суна ца хаьа, Ӏарбой муьлш бу ца хаьа, мичара бевлла ца хаьа. Адам, Хьава маса бер хилла? Адам, Хьава бераш хилла-кх. Маса, маса, маса. А зачем он? Маса количество, это что меняет? 10 хилла, 10. Зачем ахьа хӀунда ца олу, хаьий хьуна? А? Уггар хьалха сайн ца хуу дела ца олу ас. ХӀан-хӀа, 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 хьайн ца хуу дела ца олуш вац хьо. Церан кхо кӀант хилла, цхьана кӀанто важа кӀант вийна, шина кӀантах хьадойла бохуш дезаш ду шу. Бакъволу, цундела хьайн ца олу, церан маса кӀант хилла. Цхьа хӀума эр дара ас шуна, тидам бина ца бина ца хаьа суна. На всю жизнь вообще заблокировать, вайш, это. Иштта и ца хаьа, ца хаьа ала хала дуй дац, Ӏарбой мичара хьабевлла хаьий шуна? Адам, Хьава ма дийцахьа суна, жуьгти туьйра нах вац. Всемирная история по-настоящему, не сказочная история, сказочная вот этих арабских. А всемирная история, арабы, кто они, когда они появились. Хаьий шуна я ца хаьа шуна, жоп ло, мила ву скобкашкахь а дӀахӀотто. Муьлхха, вуьшта кхел массера. Адамаш хьадуьйла, Адам, Хьава хьадуьйла, а до кроманьонцаш, питекантропаш, австралопитекаш хьанна бевлла? Негарш хьанах бу те? Инопланетяне. Короче, шайн Ӏарбой цӀа мичара хьабойла муьлш бу хьовса, нохчий муьлш бу хьовса. Хууш, цхьа кӀад йоцуш, доккхун до, я шайн муьлш ду ца хууш. Я шайн дин хьадеана болу нах, я шайн дин, я церан истори, цхьа а хӀума хууш бу хьа а бехкан. Ха, суна и ца оьшу, ни туда не знаю, сюда не знаю, суна. Иштта шайн, иштта уверенно нийса некъ калина суна. ХӀуне хӀу юм ца хаьа суна шайн калина, но цхьа нийса некъ-м калина суна. Дика ду. ХӀу юм ца хаьа суна. Дика ду, кхетта, ай, ван ю верза. Нийса некъ калина, яцара, жуьгташа туьйра хьа эцал. Хаза Дика ду, хьуна нохчийн мотт мичара Ӏабаьлла тӀаккха? Дийца тӀаккха, со нохчи вара, суна хаа лаара. Просветить де тхо. 2000, да. 2000 шо хьалха. 2000 шо хьалха до нашей эры олу цунах. Хуриташ бохуш. Месопотами, Арарат, Урарту, тахана Армени йолу оцу меттехь, Шумери йолу меттехь. Семиташ боцуш, иштта цхьа къам ду, ну, гучудаьлла, зафиксировать йо. И хуриташ вай долчу кхаччалца хьаберш. Уьш чӀогӀа воинственный къам хилла ду, всё вокруг, ерриг Армени шайолу уничтожать еш, захватывать еш, чӀогӀа подняться а дой вай долчу хьакхаччалц. Уьш вай долчу хьакхочучу заман чохь вай долчу Ӏаш кӀай нах бу, лаьмнашкахь кӀайбелла, дуьххьара кӀайбелла нах а хӀокху дуьнен чохь дӀасабаьржина болу, вай долчу метте баьржина бу, ша волу европеец. Европеоидная раса олу гӀазкхийн маттахь, дуьнен чохь кавказская раса олу цунах. Caucasian. Белый болу ду. Белая раса. Иштта меттехь, вай долчу меттехь Ӏаш кӀай нах хуьлу, и индоевропейцаш. Уьш а хӀокху дуьнен чохь тоже уггар воинственный лоруш бу, говр дин оседлать йина цара дуьххьара, колесница йина, оседлать йина аьлча ду. Иштта хӀара дерриг дуьне хьа а даьккхина цул тӀаьхьа. Америке дӀакхаьчча, Австрали дӀакхаьчча, иштта баьржина. КӀай нах а уьш а чӀогӀа летташ хилла бу, и хуриташ а чӀогӀа летташ хилла бу. Уьш а вовшийн берте а бохуш, эца Дагестан, Армени, армянаш а вай мотт а бохуш бу цхьанний, дуккха а дешнаш, структура хӀума а йохуш нисло. Царна и оцу хуриташо йисна ю. Иштта и армянаш а хьабойла, и хуриташ цигахь болчаьрца эбелла. Суьйлиш Ӏаш болу меттигашкахь болу нахаца цига тӀебалийна боцуш, и хуриташ эбелла, иштта цигахь и къаьмнаш хьаделла кӀай наха. Вай долчохь иштта Ӏаш болу кӀай наха, оцу хуриташца эбелла болу нахаш олуш, нахские племенаш олуш. Этногенез олу цунах. Вот таким образом произошёл этногенез нахского народа. Потом в 19-м, в 20 веке появляется понятие къам, национальность, нация, народы. Къовмун, Ӏарбой дош. Къовмун, 19, 20, 21 веке. Вот так, так, латма вайш, ма доккхум ду, дӀадуьйцу, кхечу дац ду. И къам, и национальность олуш долу хӀума юкъадолу 19, 20 веке где-то. ТӀаккха Чечено-Ингушетия ю вайн гӀазкхаш, оьрсийн пачхьалкх. Чечено-Ингушетия ю юкъа йолу. Нахаш бара, юха Чечено-Ингушетия вай выслать дича, вай нахаш хилар, нахаша. Юха цӀа даьхкинчул тӀаьхьа вай нахаша шин республики бекъабеллар. Шин республики бекъабелча, вай нахашаха нохчий, гӀалгӀай хилар. Бацой хилар, Грузия Ӏаш болу тӀом. Иштта нахский этноса къаьмнашан кхаа-деа къаман иштта бекъабелла. ТӀаккха оцу хуриташа, оцу Шумерера хьабаьхкина болу 2000 лет до нашей эры, то есть 4000 лет назад хьабаьхкина болу. Оцара египетский мотт, армянский мотт, Цигахь йолу и шумери бохуш йолу, и первая цивилизация дуьнен чохь лоруш йолу, Тигр, Евфрат тахана, Ирак, Сири йолу меттиг ю иза, дуьххьара цивилизация. Цигара хьабаьхкина бу и хурриташ вай долчу. Оцу шумерийн мотт, оцу хурриташийн мотт иза а бохуш бу. ТӀаккха и нах цигара дӀасабаьржинчул тӀаьхьа и шумери дӀа ца яьлла, оцу шумери хиллачу метте тахана Ӏарбой, жуьгтий бохуш болу нах буй, хьалха 2000 шо хьалха арамейцы бохуш кхин цхьа къам а дара церан вежарий. ХӀинца нохчий, гӀалгӀай муха бу, иштта бу Ӏарбой, жуьгтий. 2000 шо хьалха кхин кхозлагӀа нах бара церан. Тахана 3000 болу бацой буй Грузехь болу, дӀабовлуш болу. ХӀинца тахана бу уьш, 1000 шо даьлча, иштта. Тахана арамейцаш муха бац, иштта ца хила там болуш бу уьш, за гранью исчезновения. Иштта уьш дӀабевлла жуьгтий бисина. Царах семиташ олу, семитский этнос. Сегодня это цхьа Ӏарбой бу, Ӏарбой иза нация яц пока что, еврейша нация хилла уже, национальность как бы. А Ӏарбой это языковая общность просто. Иштта и хӀума ду Ӏарбой. ТӀаккха и Ӏарбой дош ду алар, Ӏарбой это что? Просто-напросто придуманный язык империи, имперский язык, ша мел йолу, ша захватить мел дина долу къаьмнаш, церан мел долу хӀума, церан мел долу дешнаш, церан мел долу хӀума цара хьаэцна ду. Оцу матта юккъе. Иштта кхоьллина бу и мотт. Восьмой векехь Къуръан шу Мухьаммад хилла бохучу заманчохь хьан точкаш дац Ӏарбо маттахь, там только пять букв. Точка вообще бац Ӏарбо маттахь. Точка боцуша, шу буквашка хьажахь, там только пять букв без точек. Точкаш восьмой, бархӀолгӀачу векехь, пайхамар велла 200 шо даьлча бен юкъадаьлла, буьйлабелла бац Багдадехь, Дом мудрости чу, Ӏарбо маттахь. То есть уьш муьлш бу а, царна и дешнаша, то есть со хӀун ала, хӀинца оцу жуьгтий, Ӏарбой варадайш буй, арамейций варадайш буй, семиташ. Оцу шумери хилла метте уьш мигранташ бу цига хьаийгӀана уьш шорта. В итоге шумераш вообще дӀабевлла, а хӀара варадайш буй жуьгтий, Ӏарбой. Биса-бисана цара керла импери йина цигахь шумери хилча. Аккад аьлла. Аккадская цивилизация, это уже семитская. Жуьгтий, Ӏарбой церан маттахь, церан мотт буьйцуш нах хилла бу уьш. Цара хьаэцна оцу шумерера. Оцу хурриташийн бу иза мотт. Цундела Ӏарбо маттахь, вай маттахь дош юкъахь карийча, и вай Ӏарбо маттара хьаэцна бу. Ӏарбо маттара вай хӀун хьаэцна хаьий шуна? السلام عليكم من اتبع الهدى ودين الحق. أما بعد، ما شاء الله، كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله بخير. Вот и ду шуна вай Ӏарбошкара хьаэцна. Дика ду, цхьа хаттар ду тӀаккха. Шумераш хьабовлар мичара ду? Шумераш хьабовлар мичара ду бохург хӀун ду? Церан 2-3 эзар шо хьалха дуьйна уьш мичара хьабаьхкина бу шумераш? Церан дай мичара бу уьш? Тигалара охьаэгна ма бац уьш? Церан дай цигара бу-кх, цигахь Ӏаш племенаш хилла, цул хьалха убайдская культура олуш. Шумерий основаться дина йолу меттигехь. И шумерий гуча а яьлла, убайдская культура олуш целый. Шайн разный племенаш иштта. Период ю-кх. Шумерий уже йоккха цивилизация ю. Цундела она как бы отчитывается от неё. Уьш цхьана дайшка хьалабоьлхуш Мичара хьабаьхкина, суна ца хьалабоьлхуш буй? А? Примеру, хьалабоьлхуш бу-кх уьш цхьана дайшка. Церан дайш уьш болуш, церан дайш уьш болуш, уьш цхьа адам источник, адам кхоьллинчхьана дуьйна цхьана дайшна тӀе хьалабаха безаш бу-кх уьш. Свободен, свободен, дадал а луш долу хаттар оццул шумерий 5000 лет до нашей эры, то есть 7000 шо хьалха хилла долу хӀуманах лаьцна оццул бух карабина хьоьга хьадийча, цул хьалха кхин а цхьа бух хоьттуш ву хьо, а хьо представить де, 1400 шо хьалха хилла волу Мухьаммад я Къуръан вообще цхьа а доказательство яц, цхьа а книга яц, я цхьа а тептар яц цуьнан заманчу. Вообще Мухьаммад хилла аьлла цхьа а доказательство яц, всё равно цунах инзаре чӀогӀа уверенно тешаш ву. Хьуна вообще ахь хӀун до бухах? Хьуна буха 1400 лет назад тоьаш бу, всё. У тебя весь мир появился 1400 лет назад вместе с Мухаммедом. Ради спортивного интереса хаьттинера ас, ца хаьа ас, хӀумма а ца боху. Шумераш Ӏадал ду вай, всё. Дайш бац боху, представь, 7000 лет до нашей эры, говорится, дайш буьйцу воху кхин дальше. Хьан и преступление яц ца хаьара суна и хаттар дар, бехк ма билла, хатӀе хили со и хаьттина. А, преступление яц и цхьа. Ас и хӀунда луш ду шу коьртиг цхьа жима боху, шаьш луш долу хаттар жима хьекъал долу нахана чӀогӀа цхьа, ну, муха эр ду? Ма Ӏовдал вара саг аьлла, шайн-шайн дуьхьал цхьа шу къамел нислуш, сайн луш долу дела, и нахе ца алийта, иштта шу жима ойла яйта, хьай-хьай къамел цхьа дуьхьал долуш нислуш. Иза дара хьуна ас хаьттинарг, и конечная инстанция яц аьлла гӀерташ вара со, церан кхидӀа а хилла цара аьлла хьалха аьлла гӀерташ вара со. Ӏармат, цхьа хаттар дан мегий хӀинца икх суна. И вай керст хилла боху, язычникаш хилла. И керст дин мичара даьлла вай? Нас тоже завоёвывали керст диница или и мичара даьлла Дала вай? Не, не завоёвывали. Там были грузинские монахи, церкви, они, ну, эти там миссионеры, да, как? Да, да, у них была письменность, там они там что-то раздавали, у них по-доброму было. Пармат, Пармат. И Иран де, и греческий долуш ду, дешнера ас. Грецис влияние ни, уж христианство. Греческий. Юха греческий хуьлу иза, и индоевропейский дош ду. Ну да, и боху ас, и боху ас. Да, да. А Греци, ну, шумер хилча тӀаккха, Греци юкъа ма догӀу тӀаккха, надолго хатта. Нарт аьлларг яхь. Цхьа книгаш йийцинера, книгаш суна йохкийта. Вагапов аьлла, цхьаъ дагахь лаьттинера суна. Лички чу, ша йолу нохчий, в общем. Книги йохкийтар. Иза оспаривать ялуш йолу источник шу, иза однозначно яц цига версия. Муьлхаге источник оспаривать ялуш? Любой эзар шаршка хьо дӀавоьди, цига версия шу масийтта исторический. Ю тхо ма дац тупой. Масийтта версия шу исторический. По поводу какой истории? Эзар шаршка хьо дӀавоьди, 2000, 3000 аьлла дӀавоьди, цигахь юкъа. ХӀинца а вуьйцу Вагапов. 1400 шо, 1400, 200 шо юха дагӀа вай. Тептар ду-кх вайгахь. ИссолгӀачу векера Аль-Балазури. Цунна ду Мухьаммад Аль-Куфи. Цунна ду. Цара захватывать ма йина Ӏарбош импери шай. ХӀун пачхьалкх захватывать йина, хӀун народ захватывать йина. Тептар ду-кх вайгахь хӀинца. Ну, им хир 1200 шо хьалха. А, хӀун сомнительный ду боху. Кхин цхьа а версия яц цигахь. Хьо дерг дуьненна хууш ду цара захватывать йиний. Кхин цхьа а версия яц цигахь, например. Ну, именно конкретно случай ца бац. Дуккха исторический факт шу хьаялош, церан версияш разные ю цигахь. Версияш разные ю де, версияш разные хилар де, разные версияш сравнивать еш. Церан новый данныйш хьажа хьош хьо, дополнять еш иштта ши, богӀа беш, разбираться дан дезаш ду де цигахь. Пхьармат, и нохчашна Ӏарбоша диллина йолу къизалла яц, и интересно яц царна просто, кхетий хьо? И ду и. Ой, я машина времени, ну, обязательно. ДӀа а виган, шадерг подробность ца хаьа, примерно хаьа хьуна истори. Истори йолуш ю, цхьа а хала ма дац цигахь. Дуккха пачхьалкхаш хилла тайп-тайпана. Вовшийн дуьхьал истори язуш, записывать деш, шен целый система ю цигахь. Истори обязательно цхьа истинная наука яц, оцунах тешча ялсамане гӀур волуш, ца тешча жоьжахати гӀур волуш. Просто данныйш сверять де, данныйш хила еза, вайга цхьа хӀума утверждать деш, хьо вала а цхьа исторический, цхьа целый къам хилли, ца хилли, кхидерг хьо бохуш валахь а, хьайгахь источникаш хила еза хьоьгахь. Я что утверждение. Да, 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 есть такое. Цундела цхьа а хила источникаш, я вай кхузахь вай юьйцучу источника массо а тайпана подтверждаться деш ю. Археологаш находкашца, ДНК анализ яьхча, ДНК сравнить дича, мотт сравнить бина буьйсуча, массо а агӀо. То есть по шкале истории бакъ мел хуьлу доказательстваш, сравнительный, юххехь долу къаьмнаш цхьана записать дина, хӀун аьлла, церан свидетельстваш, тоьшаллаш, иштта сравнивать деш, вероятности правды этой истории, бакъалла цунна хьала ма йоьдий цунна. Хьалоьцучу, вай юьйцучу истори, вай матте истори там, считай, 99% массо а агӀо подтверждаться деш. Конечный данный сегодняшний, там вайгахь долу данный, как бы, конечный точка шу кхуш утверждение. Кхин кел данный на сегодняшний день яц. Окху бух лоьхуш вай къомах болу нах, Дела реза хуьлда царна, Дала сий дойла церан. Вай къомах болу нах болх беш, къа а хьоьгуш. Да, да, цара къа а хьегна, шорта хӀума охьадиллина, интересно, и ду. ХӀокху тӀе иштта, хӀокху точки тӀе иштта. Шен пока на сегодняшний день хьадаьлла цара, Дала мукъ лахь, вай тӀаьхьено кхидӀа а иштта са доккхуш дӀагӀур ду аьлла вай тешна ду. Айн цхьа жима логика подключить яла суна, мотт а. Логика подключить муха йо, хьо бусалба стаг ву, бусалба стагана логика хьарам ю. ХӀара стаг шен делаш ма летуй, хӀара шайна хьалдаца, хӀара стаг хьал. Логика, хьуна собаден, ца смалеш, собаден. Хьо бусалба стаг ву. А логика хьал муха латуй? Хьо бусалба динехь логика яц? Яц де. Логика хьарам ю. Логика хьарам, хьарам, хьарам ю бохуш хьуна. Хьарам ю аьлларш бу, яц аьлларш бу, аккха. Суна ца гина яц аьлларш, массара хьарам ю боху цара. И логика, и логика елхьари хила еш, пайхамар Ӏалис масал далийна, пайхамар ва ламаз оьцуш, мачан тӀехула хьакъ дацара, когаш тӀе беш хилла. Иштта мачан тӀехула куьг хьакхча тоьаш ду-кх цигахь, гиний хьо? Бух хьакъ дара цо, аьлла. Логика елхьари динехь, бух хьакъ дара цо. Хи, тӀехула хьакъ дацара, цундела логика, шайна йита логика яц кхузахь. АллахӀа аьлли, и вайн тоьаш ду. Дика до, тхан яц, хьан юй тӀаккха? Ю де сан. Елахь тӀаккха мотт источник юй хьабалар. Бесконечно дӀабаха безаш буй шумершал тӀехь баьлла, или цхьана конечная инстанция хила езаш ю цунна цхьанара хьаболабелла, или бесконечно замкнутый круг хила езаш ю цунна источник. Мотт цхьана метте дӀаболабелли? Да, да. Кхин эзар шо дӀавахана, пусть 10 эзар шо кхин дӀагӀо, цхьана конец хила еза цунна или бесконечно продолжение хила еза цунна. Конечная инстанция хила еза цунна, хьан логика елахь бан, сан ца хуьлуьйту. ХӀа, еза де, еза де, хьо мел хьо юкъахча, хьо вай мотт вообще бац, телепатически общаться деш ду. Источник йо дӀавахча. Акхарой санна, цхьа а мотт вай буьйцуш бац, мы общались телепатически. Потом ма дуьнен чохь гондахь долу хӀума, дехаш, хеш, гондахь долу хӀума. Ниъмат, и природа. Телепатически яра, сехьа болчу хенахь и источник юкъа ю юха, сехьа болчу хенахь и источник юкъа даха, значит. И сехьа болу момент яц телепатически. Да, да, и хилита. Мотт, мотт. ХӀун бохург ду хьан дагахь мотт? Адамо буьйцуш иштта издавать деш гӀовгӀанаш ю-кх, да? И гӀовгӀанаш ара мичара йойла вайн чуьра баккха, нийса кхеттий со? Дуьххьара. И сформироваться дар ду, и хӀора къаьмнийн шай-шай меттанаш сформироваться дара. Мичара ответвление хилла, тӀаккха мича логически цхьа конец хуьлу цунна барс, и просто для интереса хаьттина дара иза кхин ваш. Эццула жизненно важно ма дац. И факт, что есть языки, Ах, интересно, хаьттина хилча со жоп луш ву, но. А, ло тӀаккха, ло. Ло. ХӀа, иштта шайн гондахь долу хӀуманиг ла а дугӀуш, иштта цхьа вовше. ономастическая олу нах со цунах. Теория праязыка. Гондахь долу хӀуманиг ла а догӀуш иштта. И вовше и звукаш передавать де гӀиртина уьш цӀе ялахь, цӀе йогуш, масала, нохчийн маттаца бух бала болу цунна шорта. Масала, уггар коьрта дош хьаэцча, цӀе. Чохь латуш йолу цӀе ю, цӀа ду иза, цу цӀеран гондахь цӀа, цӀий, цӀий ду и. ТӀулг, цӀе ду и. ТӀулг аьлла гӀо йоккху цо, цундела цо тӀулг аьлла. ЦӀе ду иза, дуккха хӀума уггар коьрта дош ду-кх иза тӀаккха. ЦӀу, Дела ву иза, малх бу иза, цӀе ю иза, в общем, шадерг а жизненно дуьххьара дош ду-кх. ТӀаккха и дош хьаэцча, оцу цӀаро еш йолу гӀовгӀа ю и, летта йогуш хенахь, цӀа, цӀу, цӀа, цӀа, цӀа бу. Иза шайн гондахь шен хезаш долу хӀума хьа а оьцуш, иштта жим-жим, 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 вай горловой связкаш развивать деш, иштта мотт бийцача, и звукаш йийцача, иштта эволюционировать деш, хьадогӀуш ду-кх вай от безмолвия, телепатического общения к сегодняшнему английскому языку. Логично, логично. Пхьармату только что эволюци доказать ма йира, логично муха бусулба саг. Со бусулба бу, со дурак хуьлуьйту вай, со ца хуьлуьйту вай, со шу логикций, аша логика ю бахьа, и логика хуьлуьйту вай баха ас. Дурак ма дац, ма дац. Ну, Пхьармату Дала запустить йина ма баха эволюци. Муха? Дарвино аьлла иза. Дала запустить йина. Кхин жуьгти доттагӀа вац Карл Маркс. Цо яхийтина Дела вац аьлла теория. ТӀаккха и хӀора дегӀан меже цӀераш, хӀора къоман шай-шай гӀайшна заимствовать йина йоцу вовший. ДегӀан меже цӀераш. Заимствовать йинаш, и чӀогӀа дукха ю уьш. Вайн яц. Яц, цхьаммо къомо цайна вовший дегӀан меже цӀераш. Мо цайна, дукха, мо цайна. Цайна, цайна. Пример яьлла да. Давай так, пример яьлла. Хьо мотт хӀун боху ду? Ну, вообще, меттанаш муха ду ца хаьа хьуна, муха декъаделла ца хаьа хьуна, къам хӀун боху ду ца хаьа хьуна, национальность муха ду ца хаьа хьуна. Багахь беш, къам дезаш. Хьажа, цхьа хӀора къамий шен ю бан дегӀан межеш. Масала, хьаоьцу вай английский къам, ингалс пачхьалкх къам. Хьаоьцу вай ирланд пачхьалкх къам, шотланд, швеци, норвег, германхой. Церан массеран а орам ахь хьаэцахь, ша дерг а цхьа дош ду. Цхьа мотт бу, индоевропейский мотт олу цунах. Вай мотт а церан мотт юкъабоьдуш бу. Цундела цигахь хьуна мел кӀезиг а иттех къам карийна ду хьуна, церан шайн меттанашкахь цхьатерра вовшийн дешнаш долуш, дегӀан меже шен де бу ша долу ма. Орам цхьаъ бу церан. Орам цхьаъ бегам, цхьатерра хир бу церан мотт, и ца баьс, вай гӀалгӀай санна, иштта хир ду. ГӀазкхий, украинцаш санна, иштта хир ду и славянский, и ца баьс. Уьш дегӀан меженийн цӀераш ю, вай нохчийн дегӀан меже цӀераш цхьаннера заимствовать йина яц, я вайгара цхьаммо заимствовать йина яц. Примеру, баьс. Дерриг къам дуьйцуш вац, к примеру, вай къамций сравнить. Заимствовать йина йогӀуш хила йиш ю уьш. ЙогӀуш хила йиш ю уьш, ну, суна ца карийна, может быть, хила там бу. Масала, суна-м карийна. Ах, к примеру. Египтехь. Ка олу. Муха? Ши куьг долуш. Ши куьг дац, иштта ирх дахийтина. Са ду-кх церан, ка олуш. После веллачул тӀаьхьа лелаш долу са дац, цунах ка олу, цхьа ши куьг ду-кх ирх даханаш. Типа дегӀа чуьра арадолуш ши куьг. Ка ду-кх, ка, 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 кер ю-кх ца олу вай, ка ю ца олу вай. Масала, шумерский кехат ду. ХӀа, иштта хир ду, иштта кехат хир ду, кхин хир ду, ца баьа сан иштта. Ну, дуьтур вай иза кхин баш, важно дац ас аьлла просто. Юккъехь дара аса. Да, да, дитча дика хир ду, баш, со. Хьан вовшах шайн дистхила. Кхин цхьа хӀума дара хаттар, нохчийн къам а, нохчийн къомо тӀелаьцна долу бусалба дин аьлча, и тема. Нохчийн къомо йина йолуш йолу выбор а, масалан, дин тӀеэцна, цо йина йолу выбор я нийса яц, я уьш и дин дойуш ца хилла, я уьш и динах кхеташ ца хилла, и шайна хууш хиллехь, цара тӀелоцур дацара бохуш йолу цхьа обвиненеш, целый къам цхьана агӀо а диллина, шен мнение вукху агӀо а йиллина, и къам иштта обвинять дар, и нийса ду я дац цунах дерг. Тесла, Аллах. Къам обвинять деш мила ву кхуза? Наоборот, къам кӀелхьардоккхуш бу-кх тхо, бусалба дин обвинять деш. И кӀелхьардаккхале хӀун олу вай цкъа хьалха? И бусалба дин нохчашна навязать дина олу вай, я нохчийна ма-дарра ца девзина олу вай, я Ӏехийна олу вай нохчийн къам? ХӀун олу вай? Я осознанно тӀелаьцна олу вай? ХӀан-хӀа, неосознанно, осознанно тӀелаьцна. Вообще тӀелаьцна а дац и. Ас примерно цхьа пример яло-кх и муха тӀенисдела. Хьал цхьа Ростовехь цхьа нохчи вара суна вовш, цо истори йийцира-кх шена. Кафе чу хиъна Ӏаш хилла хӀара. Юха вайниг сразу вовза ма вовзий тӀехьаьжча. Цхьа ши кӀант, тоже нохчи цхьа ши кӀант, цхьа что-то запыхаться а дина цӀанхьа. Оцу кафе чу иккхина. ХӀара нохчи вуй гина, о, салам алейкум, кхунна тӀе а веана. За стол с ним сели, вукхо ва алейкум салам, иштта нохчи волу. Оцу хенахь нохчи гича, цхьа муха, Россияхь цхьа привечать вора-кх, хьайн накъосталла а дора, иштта хӀинца санна дацара-кх цигахь. Ваххабисташ боцучу зама ю-кх. ТӀаккха юха цхьа жима хама яьллина, минут 15 туда заскочили эти менты, оказывается, цхьа къола а дина, цхьа ведда хилла и шиъ, видимо, уьш тӀаьхьа бохуш, короче. Заскочить дина цара, не только и шиъ дӀавигна, но хӀара а дӀавигна цаьрца. Тоже взяли его и тоже посадили. То есть ни за что. Примерно по такой же схеме и бусалба юкъе оказаться дина ду-кх вай къам. Исторически цхьа событеш юй, йоьдуш окху Кавказехь. Туркаш хьабохуш, Ӏарбой хьабохуш, потом гӀазкхий бохуш, тӀомаш беш, шош дӀалеччаш, там кочевникаш хьа а баьхки царах, потом тюркизированный адамаш дуьйш, которые уже и бусалба дин тӀелаьцна. То есть динаш хьадохуш, дӀадоьлхуш, тӀомаш беш, хьабеш, и в результате вот так выкристаллизировалось, ну, не без помощи, конечно, цхьа чеченоговорящих мулл, которые среди нас затесались. Иштта потихоньку, полегоньку, раз, и кӀант санна, иштта дӀатакхийна ду-кх вай, короче. ТӀаккха, Тесла, в результате, хӀинца вай таханлера вайгахь долу хьал, и муха описать дийр дара, в двух словах, хӀинца вай заложники обстоятельства ду вай или муха ду вай, динца долу? Заложники ислама ду-кх вай вообще-то, обстоятельства ж, да? Ну, обстоятельства ж дина-кх вай, заложниками ислама мы стали. ИГИЛ вай ислам тӀехула дахна. Европехь теракташ вай ислам тӀехула йина. Ислам тӀехула операция Гамзат-Бек аьлла Дагестан чу а бахна вай паччахь йохийна цо. Ислам тӀехула хьол братья-мусульмане тӀе а лаьцна Масхадова юха шена. Юха а гӀиттина, цара вай паччахь шен ден мер дӀаяхийтина. Короче, список можно до утра продолжать, вайн исламо дина долу зеш. Медицина яц вай ислам тӀехула. Потому что исламо медицина ца хуьлуьйту, наука ца хуьлуьйту исламо, техника ца хуьлуьйту, къам развиваться ца дойту, культурное развитие ца хуьлуьйту, йижи музыка ца хуьлуьйту, художникаш ца хуьлуьйту, писательш ца хуьлуьйту, цхьа а хӀума ца хуьлуьйту исламо, кроме одетых в чёрные хинджабы людей, абсолютно ни на что не способных, тупых, шайн ши чош бахкош болу быдло населения. И ши хӀума, в конце вот такое остаётся от народа, он превращается Недоараб. Со кхетарехь результате вай быдло хилира та в итоге, иштта описать дина аккуратно. Хуьлуш ю вай та. Целый къомах быдло хуьлуш ю муха олу, я не понимаю. Ши дош алийти, ну, ислам хуьлуш ю, хьо Не, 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 ислам вот там не. Собар де. Представь, целый къомах быдло хуьлуш ю, идеологию защищать деш ву хьо, и муха ду? Не, ас целый къам быдло хуьлуш ю бохуш, дуьнен тӀехь целый къам быдло хуьлуш идеологи, ас хьоьга юха ма бах, ас хьоьга юха ма бах, идеологи бехке еш ву со, со къам бехке деш вац. В результате, ас-м и результат Ага, собар де. Собар де, собар де. У любого преступления есть виновный, преступник. Преступление хилли, то есть быдлица дина къам ду-кх вай наблюдать деш, то у него есть какой-то, кто это сделал. То есть сам по себе ма ца хилли, и просто взял и обыдлился. Ага. Со виновный указать дан гӀерташ вай шиъ цхьана суде ву-кх, например. Хьо и виновный бехке вац аьлла, хӀара къам иштта дара, иштта къам дара-кх и Ӏовдал бохуш. Значит, чечены такие бохуш. ХӀа, ба, со корта баьккхина французи, и идеологи бехке ю, тхан къам дац и бохуш. Со сайн къам цӀанде гӀерташ ву. И спасти дан гӀерташ ву. Хьо, хӀа, хьо нехан цхьа какой-то культ смерти ю, цхьа хьатакхийна. И дӀацӀанъян гӀерташ ву, вай къам кӀела а кхуьссуш. То есть преступники мы, ислам здесь ни при чём. Вот это наша разница. Ши дош тесла. Хьажас Малик, се къам хьах элира, къа элири, къам бусулба аьлла вай, вай къам аьлла. Хьуна бусулба дин дойзи, хӀаъ я хӀан ала, ас кхидӀа продолжить до. Со рузбанашкахула лела хӀора ярташкахула сайн по работе. ХӀора ярташкахь рузбанаш дан нисло сан, маьждиг чу ца тарлуш адам ду ас, церан хьехамашка ладугӀу, и адам цига ладугӀуш ду, цара дуьйцург хаьа суна. ДӀавала ладугӀуш, мичахь ву цига, шаверг бага ма кхаьчча, сан Ӏаш ю, цхьаъ цу чуьра араваьлча, хӀун дара цу чохь дуьйцуш дерг аьлча, дийца ца ховш. Абни памяти. Тхо муьлш ду ма тхо, нагӀа тхо Европе Ӏаш ду ца ма тхо, Не, и десятый вопрос ду, и ад Мухьаммад цу пересказать. Десятый вопрос, да, цхьа маьждиг чохь цхьа нах чу, оьш цхьа маьждиг чу лаа долуш, цхьа бала болуш, цхьа нохчи Ӏаш бу моттийта гӀерташ ву. Цхьаъ вац цу маьждиг чохь. Это уже обвинение с тысячи, нах обвинять бар ду. Смайлик, собар де, со А хӀинца обвинить дина къо, хӀинца шадолу нохчи къам обвинить дина чӀогӀа боьхам шу аьлла, тӀинех шакъан чӀогӀа иштта боьхам шу тхо къам обвинить. А, суна ца лаьа нохчи къам иштта бехк суна ца лаьа. Со адвокат ву нохчи къоман. Ала соьга жоп ло суна ас аьлчун. ТӀаккха Хьажи мурдаш, Ӏовди мурдаш. Адвокат муха нохчи къоман хьавеана, хьарбо дешнаш ду аьлла доказать. Нохчаш тӀелаьцна Ӏарбо дешнаш ду аьлла доказать дан гӀерташ цхьаъ ву, преуменьшить дан гӀерташ нохчи хӀума дац, емал дан гӀерташ нохчи хӀума цхьаъ ву, хьо цунна тӀе а иккхина доказательство еш, гӀо деш воллуш ву-кх цунна. ХӀунда аьлча дешнаш гӀовши заимствовать дина хилар, иза десятый вопрос ду. Боху ду ца гӀа шуна, я Ӏарбо мотт боху ду ца гӀа шуна, я къам боху ду ца гӀа шуна, маца юкъадовлу ца гӀа шуна, я хӀумаш дац вообще, вахо шуна утверждать до аша. Аса цхьа вопрос дара, цу тӀера дӀадоладелла дара и дерриге. Собар де, Смайлик, соьга со чекхвалийта, тӀаккха хӀинца вай адвокат, адвокат. Ас валий таро чекх, и цо валий. НагӀас. Ӏарбо хӀума, Ӏарбошна, нохчи хӀума Ӏарбошна дӀалуш. Адвокат муха ву нохчи? Со Ӏарбошна хӀума дӀалуш вац нохчи, цкъа сабур де вай, иштта дӀалуш ву, хьалуш ву ца боху вай, цкъа сабур де. Ши юьхьам ца гӀа суна, кхоъ йиъ юна хьам. Хала ма хета иштта ала. Суна жоп далийтан цуьнга, Пхьармат. ТӀаккха вирдаш ду-кх вай цӀахь. Зукурш ду вай, кхидерг ду, шадерг ду-кх вай. Ткъа ислам динехь и муха лоруш ду хаьий хьуна, вай къам бусулба ду боху ислам динехь. Тахана шадерг а хьадийцарехь. И ислам динехь и зукурш дар, и вирдаш кхидерг и муха лоруш ду хаьий хьуна? Хаьа суна, и муха лоруш ду. Да, разногласияш ю, разногласияш ю. Любой направлениехь сан, религиозный ю, шайн направление, разногласияш ю. Разногласия ду аьлла, короче, вот а яхха. Вац, вац, факт ю, аса отрицать дойла, факт. Разногласия шу цигахь. Короче, ахь хӀун а дийца, вай истори ца оьшу вайн, цхьа а дин ца оьшу вайн, цхьа а хӀума ца оьшу вайн, Ӏамда. ДӀавала, цхьа тамашийна дуьйцу, разногласиш ю. Эц, короче, маьждиг чохь имамо бохург деш, дӀа лайш хила чекхдовла деза вай, вайн всё равно хӀума хуур дац, бакъдерг цӀаьца ял ду кхаъ ша долу разговор, от А до Я. А, дац, да, вообще нийса ца кхетта, нийса ца кхетта. Ну, и ас деллачун хаттарна жоп ло, Смайлик, и тӀаккха и ислам динехь и вай Нохчийчохь лелош долу 99% и хӀума и ислам динехь лоруш дуй цара? Цара, это кто цара? Ислам дино. Ислам дино вай лелош долчун шен бух бу-кх динехь, кхин цхьа берша, хӀан, и нийса дац бохуш бу динехь, хӀан, и нийса ду бохуш бу. Это уже нормально хӀума ду иза адаман. Естественно, любой наукехь, любой направлениехь и нормально хӀума ду учёнашна юкъахь. Решение вывести ечу хенахь разногласия. Цхьаъ вийца, просто цхьаъ вийца иза. Цхьаболчара доцуш, муха эр дара иза? ХӀинца иза зуькарш деш болчу нахел къайкъа молуш нах гӀоле бу олу цхьаболчара. И муха хета? Иза шайн цхьа хӀума высказать дечу хенахь, кхо санна цхьа эмоцешций, цхьа перегибать деш, обвиненеш яр, иза адамийн амалца ду и хӀума. ХӀунда аьлча къаркъа молчарел, къаркъа молуш гӀури бу цара аьлла, хӀунда аьлча динарг боху шай. И дуьйцуш берш дукха хьолахь, я дешна ца гӀо, я Ӏилманга кхеташ ца гӀо. Ара волу, собар де. Хьажега дехари, Деле хьажега дехар, и ширк дуй? Понимание, в каком плане дехар боху? Цуьнга хӀун доьхуш ву иза? ХӀун муха деха йиш ю? ХӀун деха йиш ю? Субах ца хаьа, ца хаьа? Хаьа суна, ахь догӀа деха йиш ю бах, я бокксал деха йиш ю бах. Саваш, еврей вуй хьо? А субах хаьа ма хаьа, хьуна хаьа? Хаьа суна, хӀун бах, хаьа суна. И ширк дуй бах аса? Ас цигахь уточнить дан дезаш ду бах, хьо дехар бохучу предполагать деш, хӀун доьхуш ву хьо цуьнга? Хьо муьлхачу динехь ву, ана просто так. Хьо муьлхачу динехь ву? Орца дехар боху дош ду-кх вай. Хьо муьлхачу динехь ву? Орца доьхуш. Вай со бусалба динехь ву цкъа соьга алийтийша, орца дехар олу вай. Вай Делан гергарчу наха догӀа доьхуш вац, ялсамани йоьхуш вац, жоьжахати йоьхуш вац, къинош гечдар доьхуш вац, хьо ийманехь совваккха бохуш доьхуш вац хьо цунна. Орца дехар боху ши определённый цхьа узкий направление. Веллачуьнга, везан Деле со вехахьа, ала йиш йолуш ву хьо веллачуьнга. Веллачунна хеза ца хеза бохуш вопрос хӀутту цигахь. Ахьа веллачуьнга хеза бохучарна тӀедоьхчий, цуьнга ала йиш ю ахьа иза, обращение е йиш ю ахьа, веллачунна хезаш дац бохучеран ахьа и церан утверждение хьалацахь, цара бохург хуьлу цунах. Иштта ю цигахь разговор. Утверждение. Со веллачунна дийна верг хезаш ву бохуш дерг ду-кх сан пайхамар дина доӀа, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, кешнашка вахана, Делера салам-маршалла шуна аьлла, цо обращение еш хилча, уьш и хезаш хила везаш бу. Хезаш боцчаьрга цо обращение яц. Ассаламу Ӏалайкум боху, хӀун ду ма ца хаьа. Ассалам бохург вай переводчик Ӏаме вай, ор къаьмнийн вовшийн перевод Ӏамо йиш йолуш ду вай. И хьалам, хӀиттано уже, Ӏарбочуьнга хӀиттано, муха ду, ассаламу Ӏалайкум боху, хӀун ду, хаьттано. Ассаламу боху, маршо хилийла шун боху ду-кх. Хала ду иза цигахь, суна ма дац, хала ду. Дац, ассаламу Ӏалайкум боху. Ассаламу Ӏалайкум боху, машар бу шуьга боху ду. Правильно. Машар, машар бу шуьга боху ду, шуьга. Цхьана адамига, ахь цхьана адамига олуш хьайна, ассаламу Ӏалайкум олий, дуккха нахе олуш дерг ду хьуна, ассаламу Ӏалайкум. Машар бу шуьга боху ду хьуна. Машар бу хьуна цигахь буьйцург. Машар ду-кх маьрша хилар, маьршо ю-кх иза машар. Дац дера, машар примирение, машара хьоьца иштта тӀом боцуш ву ша боху ду, и машар боху дац, и ша хьуна тӀебахьаш тӀом бац боху ду, и хьо цхьа а иштта зависимый воцуш, маьрша хуьйла боху дац, и машар боху. Зависимый воцуш ца боху вай, иштта ца боху вай. Массо а Да, да. Вай-м ца олу, и вай как раз таки зависимый ма хуьлу хьо, иштта маьрша хуьлу хьо, свободный хуьлу хьо олу вай. А цернага тӀом бац хьуна боху ду, и машар бу хьуна. Мир вам боху. Я с миром боху, я мир вам боху. И мир не в смысле этот окружающий мир, а мир без войны, типа, тӀом боцуш. Да, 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 да. Ша кхераме вац боху. Ша кхераме вац боху ду-кх. Смайлик, и тӀаккха ахь хьадийцарехь, и ислам дин шена луъ-луъчу кепара лело йиш йолуш дукха дуй, и до яздина, охьаяздинчунна тӀера а доцуш, шена лаахь зукр деш, шена лаахь ца деш, лело мегаш дукха и дуй? Дера дац, и вай ма ца боху, шайн компетентный нах буй динехь, шайн масийтта бӀешерашкахь шайн цӀераш йолуш, шайн вовшийн передавать еш, шайн. Стаг и зукурш хӀумаш мегаш ду аьлла ислам динехь. Собар де, шен делахь и чӀогӀа интерес кхета суна, аьлча и компетентный нах бац, церан компетентность муха определить йо ахь? Цхьа датчик юй ахь церан коьрта тӀе юхуш, хӀара компетентный? Ю дера, уьш признать беш болу нах буй, уьш бу нах признать беш. Хьажал, собар де, собар де. Цхьа нах признавать бина. Бина. Проверить, цара признавать бина, нах проверить диний ахь. Проверить биний ахь, айхьа и нах проверить биний ахь. Книгаш, жайнаш ду охьадехкина, охьадохуш. Дуккха Ӏеламнах тӀехь болх беш, шайн исторический шайн. Йо, и Ӏеламнах буьйцу ахьа, Ӏеламнах бу, уьш иштта чӀогӀа Ӏеламнах бу, избранный бу уьш аьлла. И проверка, и решить муха дина ахьа, муха хиъна хьуна уьш избранный буй? ХӀинца юьртахь цхьа стаг ву-кх вехаш. Эцу юьртарчу наха олу, суна и вевзаш вац, до хьенех дика стаг ву олу, цхьамма, шимма, кхаамма, бӀаьхьамма, иттамма, ткъамма. Церан дешнашна тӀе а тевжий, ас и признать во, к примеру, и дика ву бохуш, со кхийта хьуна, со кхийта хьуна. Элар бахар ду-кх хьуна цхьа коьрта чохь дерг. Цхьана наха бахар, вукхара элар, иштта боху, элар бахар ду-кх и. И ду-кх и, Ӏеламнах хилар. Цхьана наха йолу охьа ца деача, и вайн цхьа сацалур долуш хӀума дац, цхьа хӀума вай. Собар де, хьажал, цхьана наха йолу охьа ца деача вайна хуур дац боху. Цхьана нахехула охьадеача вайна ган дезий церан Ӏилма, хьуна гиний, иштта хӀара ду церан Ӏилма аьлла, изучить дина. Цундела бац, и тептарш ду охьадехкина, научный белхаш бу охьабехкина. Книга вай признать йой книга, хӀун ю хаьий вайн книга? Чапаевс ма яздина книжка яц. Я сел на коня, и Чапаев ву-кх, ву хӀай, Чапаев книга ю. Тик, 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 столько 100 листов дон, и потом в конце я прискакал, аьлла яздина дон цига. Вот, а и хилийта. Научный, ядерный, Ӏеламнах буй, ладогӀа, и Ӏеламнах буй, и Ӏеламнах чӀогӀа дукха бийцара хьуна, Пхьарматов цхьа дӀаяханчу эфирехь. Цара хӀара дуьне нун бохуш болу китти тӀехь лаьтташ ду боху, например, Ӏеламнах хетий хьуна? Иза нахана юкъахь лелаш йолу версеш цара хьаялийна, уьш толлу цара. Цкъа хьалха ерриг версеш хьаялайо цара, юха уьш толлу цара. Ха, и талла а теллина, и избранный Ӏеламнах бац, талла а теллина, шадерг дина ахь буьйцуш болу избранный Ӏеламнах бац уьш. ХӀара долу хӀара дуьне киттан букъа тӀехь ду бохуш лелла-кх и Ӏеламнах. И бу-кх и Ӏеламнах. И пайхамаре шичо аьлла, пайхамаре шичо аьлла и. Ибн Ӏаббас. Цо аьлла, хьуьлла цхьа признавать бина, Пхьарматов дукха бийцара, инзаре чӀогӀа признавать бина, до царел чӀогӀа признать бина бохуш болу Ӏеламнах, хӀара дуьне киттан букъа тӀехь ду. Уьш нормально Ӏеламнах хетий хьуна? Уьш бу-кх Ӏеламнах. Яра малха гонта Ӏийш бу латтана аьлла догӀанца кхин цхьа хӀума, бутта гонта Ӏийш бу, я гӀоша тӀехь кхоьру бац иш аьлла. Малхан тӀехь бутт кхоьру бац. Бутт чу буш шайна, мутный хи дац, боьха хи дац, цу чу ахь чу буш бу аьлла догӀан цигахь. И Ӏеламнах признавать деш догӀан иза. И жайнашкахь аьлларг, и жайна хӀун жайна ду хьаьжжина, церан компетенци юха цара талла а теллина. Компетенци ю цигахь. ХӀинца и компетенци. Сахьихь олу, даӀиф олу, шай-шай гӀийла бух берг олу, гӀийла дерг олу, придуманный дерг олу. Евронохчи, евронохчи, евронохчи. 2 минот вистхилийта аса цуьнца, дика вара, ровно 2 минот, хьалаьцна засечь. Фудзияма дешан таг ву шун, Фудзияма дешан таг ву шун. Смайлик, ладугӀа, перебить ца еш ладугӀа, а юьйцу компетенция яц, гевро нохчашца хӀу аьлла компетентный муха лор а, ца лор а. Оцу наукица волало, кхуза научный кхин жайнаш признавать ца до, а биология, химия, физика. Ну, цигахьа, они, например, какую-то теорию выносят, эту теорию потом проверяют экспериментально, и потом и бакъ ила я го хьуна цигахь, ты можешь на деле это проверить, ты на деле это видишь, ощутить можешь, да, потрогать. А юьйцул, цхьа наука яц цигахь, это просто религиозные сказки, которые ты никоим образом не проверишь. Как правильно, например, я не знаю, поднимать руки в намазе, как ты это проверишь экспериментально, не смуду. Там разногласия есть. И вот куча разногласий, можно ли вставать, перебивать, можно ли там пить воду сидя, можно ли стоя пить, и тогда эти разногласия тут никоим образом ты не проверишь. И боху, как ты это проверишь, компетенцию, я Собар де, хьажла, хьажла. ЛадугӀа, ладугӀа, саваш, ладугӀа, хьажла. Аха, аха, и Ӏеламнах муха къастабо аьлча, цхьа чӀогӀа, цхьа жайнаш тӀехь болх а бой, шадерг совпоставить дой, цара къаьхьа до элира. И къаьхьа дин барш бац. Цара хӀара дуьне китти букъ тӀехь ду баьхна хилча, тӀаккха цара определить бина болу Ӏеламнах, цара иштта определять беш и Ӏеламнах бац, цара и определять бар нийса ду аьлла хетий хьуна, вообще, хьо муха теша, цхьана хорш Ӏеламнах бу бара ву, и Ӏеламнах бу бохуш, иллешкахь бийцинарш бац, цара хӀара дуьне китти букъ тӀехь ду баьхна, хӀе. ТӀаккха хьо, ахь муха, хьо мичара элар бахар ду ахь шадерг, оцу элар бахаро тӀевуьгуш верг, иллешкахь бийцам болу Ӏеламчу наха, дуьне китти букъ тӀехь ду аьлла. ТӀаккха ахь хӀун Ӏеламнах буьйцу бийца? Евро нохчо, хӀинца ахь ялийна йолу пример яц хьо смущать деш долу. И мнение хуьлу, к примеру, мнение хуьлу. Вот и шайиг ма ю и мнение, нехан элар бахар. Ахь дуьйцуш долу элар бахар, и шайиг мнение ю, кхетий хьо? ТӀаккха и хьо гучудаьлла, хьо гучудаьлла, собар де, со аьлла ваьлча. Со аьлла ваьлча хьаэр ду ахь. Ас хьаэр ду ахь, со аьлла ваьлча. Хьуна вайна тахана гучудаьлла, оцу мненеш тӀе а тевжина, нах дуьйцуш долу и ахь тахана юьхьар лаьцна долу элар бахар тӀе а тевжина, иштта признавать веш хьала а айвина, эталон къехь де, несравненно лера а лерина лелла волу Ӏеламстаг ву бохуш верг вац, цо дуьне китти букъ тӀехь ду баьхна, иштта ду и элар бахар. Цо луш йолу результат и ю хьуна. Тахана гучудаьлла и цо пал бийциний. ТӀаккха хьо тахана я цӀе элар бахаран тӀаьхьа гӀоьттина хьо лелча, хьуна вообще хӀун нах бу а ца хаьа, уьш цара хӀун дуьйцу а ца хаьа хьуна. Кхаьрла ма юха гучудаьлла а тарло. Обвинение шина ваьлча олуьйту. Иза и цепочка ю, и цхьа передатчикаш, и даиф дала, и сахьихь дала. Масалан, цхьа хьадис хьалдоцу, и хьадиси цепочка ю, и цепочка юкъахь волу хӀора стаг вац, полностью разобрать вина ву до мелочей. Иза нехан датанаш хууш ю, цӀераш хууш ю, происхожденеш хууш ю, яц цхьана стеган цхьана агӀо хууш. 100 источникаш. 100 источникаш. Элар бахарш тӀехь ма ду и Къуръан дерг через 200 лет яздина. Хьажа, ахьа уьш проверить бина боху. Телефонаш, телевизораш юкъа а велла вай, хӀинца ца кхета иза положение. Нах из уст в уста, из письма письмо передать деш, Ӏайен ю информация. Ахьа уьш проверить бина боху. Ахьа уьш проверить бина боху. Иштта ахьа ма-баххара проверить бина, признать бина, хьала а иштта ахьа юьйцучу способ царна определить бина Ӏеламнах бац. Цара хӀара дуьне китти букъ тӀехь ду аьлла, иштта способ ю, хьан способ кхетий хьо? Иштта определить, ахьа ма-баххара жайнаший, хӀун яьннагий, цепочкаший, элар, шадерг элар бахар дуй, оцу способо определить вина Ӏеламстага, и хӀун Ӏеламстаг хилла, цо елла йолу результат дӀаюьйцуш ю хьоьга. Китти букъ тӀехь лаьцна дуьне ду баьхна-кх цо. ТӀетойтан соьга, евро нохчи. ТӀетойтан соьга. Я добавлю с маленьким вулмалула. А юьйцучу способ яц, он никоим образом не практичен. Масалан, со ву, хьуна со маца вина хаьа, со хьаьнца Ӏийна хаьа, сан гергара нах бу, ас хьуна, ас хӀун олу цунах, Со муха Ӏаш ву хаьа хьуна дац, кхин хӀума а хууш дац хьуна. Ткъа ас бохург, ас дуьйцург тӀелаца мега аьлла, и юкъа и цигахь способ хьаийцинарг яц цепочка веры. Значит, ты можешь от меня то, что я говорю, считать за правду. Каким образом это вот связано? Ас дуьйцург дац, я могу полную чепуху нести, но ты будешь в это верить. А юьйцу сахьихь, даиф дуй, и киттаг дуй, и киттаг дуй хьахинарг. Сахьихь аьлла признать дина ду хьуна, от Ибн Аббаса передаться дина. Сахьихь аьлла. Хьажал, Фудзияма, хьан происхождение, дата рождения суна, со сан 100 стагана хаьа. Оцу 100 стаге хӀоранна цепочка ю охьайогӀуш. Церан цӀераш хаьа, церан датанаш хаьа. Сан ю цепочка охьайоьдуш. Сан датанаш хаьа, сан цепочка датанаш хаьа. Хьан происхождение йовзуш волу тхо 100 стаг вуй, тхан цепочка ю охьайогӀуш. Иштта просто дац, иштта жима кхеташ далахь, яккхий дара шуна иза. Со кхеташ ву, твоя система не работает. У тебя система нацелена на то, чтобы просто знать, кто откуда произошёл, сколько там он жил, когда жил, с кем общался. То, что он говорил, на тебя обрабатывать, фильтровать то, что он говорил, у тебя эта система не нацелена. Не работает она. Цхьа ма алийтийша, цхьа ма алийтийша, цепочка яра хьуна, аьлла, цхьа направление яра хьуна, из этого, из общего, просто цхьа дара хьуна, аьлла. Сама система, ты просто будешь знать, кто пуьчаш передал. Но ша пуьчаш буй баций проверять деш хьан цхьа система яц. Иснад это вообще не система доказательств. Её даже нельзя в первом приближении рассматривать это. Иштта 100 стаг и мила ву хууш, церан цӀераш а хууш, кит букъ тӀехь ду дуьне аьлла передать дина хьуна, иштта и бакъ ду хӀинца и информаци. Цу хууш беллачара передать дина аьлла. Это абсолютно разные вещи. Ты вообще, а дуьйцург вообще цхьа а бух боцуш, я тӀам боцуш хӀума ду. Не, и бакъ ду, да, отдельно тема ю, отдельно тема ю. Но цо аьлла хилар информаци хьаеана хилар, это другая тема. По цепочке хьаеана. ЛадогӀа, цо хӀун боху хаьий хьуна? 100 стага свидетель ву, цхьа Ӏелам стаг вара аьлла. 100 стаг свидетель ву-кх ахь ма баххара. И 100 стаг вац, и Ӏелам стаг варий царна мичара хаьа боху хьоьга? Цуьнан Ӏеламалла цара муха дуьстина? И 100 стаг, изий ву Ӏелам нах бу уьш, шайн хьехархой. Эй, ладугӀа, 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 хьо ца кхета малик. Ты уже повторяешься, бехк ма белахь, перебиваю, но ты повторяешься, я тебе повторяю, говорю. Биолог вуй, химик вуй, и Ӏелам стаг ву аьлла подтвердить, он это можно доказать экспериментально, он тебе на практике покажет, что он знает, химик, биолог, физик, хирург велахь, врач велахь. Ӏелам стаг религиозно, как тебе он докажет, что он, сколько бы его ни признали, и Ӏелам стаг и 100 стага, которые говорят, и Ӏелам стаг ву, как они докажут, что они знают, что он Ӏелам стаг, как они это сделают? Хьажал, докажут, понятие. Докажут ма бахийша, ма хеттийша цуьнгара, докажут, доказать дан гӀерташ ву и. Уже доказано, что китта тӀехь лаьтташ дац дуьне. И пуьчаш хилча, тӀаккха кхидерг а пуьчаш бац аьлла хӀунда ца теша хьо? Хьо хӀунда теша кхин а дальше? Уьш Ӏелам наха хьадеана ду. Уже гуш ма ду, уже хаа ма хиъна вайна. Пуьчаш буй. Не факт, не факт, а вдруг китта. Вай къанделла нах ду вай иштта, цхьа пример хьаялийна, цул тӀаьхьа дерриге массо а браковать деш, отрицать деш, тӀе сиз хьакхетташ хилар, и нийса дац. Мнениеш ю, оспоренный ю, утверждённый ю, слабый ю, аьлларш ю. Мой, мой, мой. Атаковать Иран, собар де, жим. Война начинается. ЛадугӀий шен, хьажа, смайлик йиллинарг. И Ӏелам стаг вац, цуьнан отличие хӀун ю Ӏелам стаг воцчунах? Цхьа сверхспособность ю цуьнан, хӀун ду цуьнан, иштта Ӏеламалла хӀун ду? Иза цхьа самозванец ца хилар вай билгалдаккхий хьалха. Пайхамар вуй, цуьнан асхьабаш буй, царах царна тӀаьхьа баьхкинарш табиӀинаш олу, табиӀу табиӀинаш олу. Церан источник цигара охьайогӀуш, и ю церан Ӏелам нах, компетентный. Всё, всё, нийса ду, нийса ду, всё, нийса бу, хьажал, хьажал. Нийса бу, дукхетта, Ӏелам стаг, собар де, Фудзияма. И Ӏелам стаг пайхамаро хӀун бахара хууш верг ву-кх вуй? Источник цигара охьа ю-кх церан, хӀа. ТӀаккха и учёный ма вац, и просто знает, что он чего-то знает, слышал он что-то. Цхьа учёный ма вац. Разница суна ца хаьа суна, ас Ӏелам таг ала там бу, учёный ала там бу, деш таг ала там бу, я не знаю, суна цхьа. Смайлик, смайлик, кхийтар, кхийтар тхо евронохчий со, бирнеш. ХӀинца ахь боху нийса бу, пайхамара, тӀекхаьчча пайхамара, хьан аьлларг и вот, это знание, ну, знание, а нийса, вот это эйлар бахар передаётся из поколения в поколение. И эйлар бахар дац, и табиӀинаш, сахьабаша, и пайхамарс аьлларг, там полная чепуха, боху, кит, земля на ките, две реки падают с неба, даже четыре реки падают с неба, аьлла. Лихорадка от жара ада возникает. Мигрень, головная боль — это ветер в голове, который там бьёт по нервам, аьлла. Тайп-тайпана хӀумаш ду, и ду цигахь дерг, бо, сказка ду, ду, ас отрицать ца до иза, ас и ца боху. Сахьихь ду уьш, сахьихь ду уьш, сахьихь ду уьш, ас и ца боху, хӀинца, Адам пайхамар Хьавас хӀун стом биъира бохуш, цигахь къуьйсу цара. Я пайхамар и билгал дина дац, я Къуръан чохь и билгал дина дац. Собар де, хьо дац, дац. Пример ялош ву со. Ахь, къийсал, къийсал дуьйцуш дац, вай сахьихь дуьйцуш ду. Вай сахьихь дуьйцуш ду, вай сахьихь дуьйцуш ду, вай пайхамарс аьлла, сахьихь дешна дуьйцуш ду. Хьуна дӀахаахь, хьо бусулба велахь, пайхамаргара хьадеана долу сахьихь хадис ду, и тӀе ца лаьцнарг вуй, керста лоруш ву бусулба динахь. Сахьихь дерг, сахьихь дерг, сахьихь хир ду дера Ӏеламчу наха. Ну, хьажа везаш ву цига. ХӀинца ахь аьлча, ас хьоьга дийцинарг Бухари, Муслим ду. Вац, бах ас, религиозный имеющий обсуждать дан. Суна компетентный, по цепочке, по книгам, по истории, по знающим хьалавала везаш ву со цу тӀе. Собар де, хьо цхьанна ваха везаш вац, хьо простолюд ву. Хьо простолюд ву, ты должен слушать то, что тебе говорят. Ас хьоьга дуьйцуш долу хадис Бухари, Муслим хадис ду. Бухари, Муслим. Муьлха элира со, дика ца кхийтира, цхьаъ алан, мусял аьлла, со тӀе ца кхиира. Две реки падают с неба. Евфрат и Нил падают с неба. ХӀун аьлла хета хьуна суна, лаьтта тӀе лоцу я тӀе лоцу? Хьо цунах буквально кхеташ ду церан Ӏеламчу нах цига ихтималач олу версияш, хьан верзан, хьан верзан, ладон. Хьуна дӀахаахь, хьан верзан, хаьа шуна шу имми чӀогӀа и хилонаш хаьа суна, йовш ду. Хьуна дӀахаахь, Къуръан чохь, хадисехь, пайхамарс дуьйцуш долу хӀума дац, аьлла долу хӀума дац. Цхьа а образное выражение яц хьуна цигахь. И хадис дуй деанарг цигахь, пайхамарин, он увидел там на небе две текущие реки. Он спросил, что это за реки? Джибриль ответил, это Нил и Евфрат, которые берут отсюда своё начало. Никакого образного там выражения нет. Это во-первых. Во-вторых, Ӏелам нахе хьажа вале, эца Навави хьаяла, книга Шарх аля Сахих Муслим, цигахь дазина дон. Две реки, Нил и Евфрат, берут своё начало на небе, потом они текут и уже продолжают свой путь на земле. Ну, суна и меттан сайна ца гича, хӀинца хьан ахь боху, хьан понятийций, хьо кхетарций кхета везаш ма вац, со хьажа везаш ву. Со кхетар дац, со кхетар дац. Ислам. Нет, цара йина объяснениех цхьана хьайн понятий ма яц, ну, хьо кхетар ма вай, хьайн кхетарций. ХӀун понятие ю? ХӀун понятие ю цигахь? Муха кхетар ву кхечу кепара? Они берут своё начало на небе, потом текут, падают с неба, текут уже дальше по земле. Имам ан-Навави сан шарх ду-кх. Муха кхетар ву кхечу кепара? Иштта хуьлуьйту ас иза, хила хуьлуьйту ас, ну, я сам должен утвердиться, хьажа везаш ву со цунна, бах, сой лично, хьалаьцна, проблема яц, проблема яц, проблема яц, проблема яц. Ну, а это получается, вся твоя религия, ислам, это эйлар бахар, мнения разные, мнения, разногласия учёных. Толкования, разные толкования. Эйлар бахар, дукха, хӀокхо боху, хӀокхо ваша боху, аьлла. ТӀе муха лоцур ду? Ас хьуна кхин масал дала дон, кхин масал дала дон. Эйлар бахар, цхьа тамашийна, цхьа значение ло а дешнашан. И ду-кх, и ду-кх, хьажал. И ду-кх, и ду-кх. Басманерик хьуна хала хета, хьан лаьа. ХӀокхо хӀара аьлла, хӀокхо хӀара аьлла, хадис толкование, хӀокхо хӀара бахар, а вукхо хӀара эйлар ду-кх, эйлар бахар ду-кх, кхин хӀума дац кхин. Не, вай эйлар бахар боху дашан значение кхин ю вай, эйлар бахар боху значение кхин ю вай. Дела да яц, иштта ду-кх. Хадис дӀадеша, передаётся, сообщается, что он сказал, аьлла ду-кх, бохар цо аьллера бохар аьлла ду-кх, кхин муха эр ду ай? Цо элира, цо иштта бохар. Бахари бохуш, иштта цхьа емал деш значение ло вай цуьнан. Элира, бахар бохуш, цхьа эладитта. Ну, иштта и ду-кх, эладитча санна ду-кх, передаётся, сообщается, что он сказал боху ду-кх цигахь. Аса кхин масал дала дон, сказал, утверждение, всё, орта хадош. Кхин масал дон ас. Кхин масал дон, и кхин масал дон ладон. Къуръан чохь цхьа аят ду, والشمس تجري لمستقر لها аьлла. Ахь тафсираш хьадоьлли, ас хьуна билггал цхьа тафсир далла уггар чӀогӀа лоруш, тафсир ат-Табари аьлла. Тафсир дали ду. ТӀаккха цо цигахь, Табари а муьлхха эцу тафсир чохь, хӀора аят чохь цхьа дош ду, тайп-тайпана дешар дара цунна, тайп-тайпана маьӀнаш ду цунна бохуш. Дац, единого мнения там нет аьлла. Пример ша ло цо, и цхьа аят хьалоцу вай, لمستقر لها аьлла яздина ду цигахь. И солнце течёт к своему местопребыванию аьлла. И цхьа момент ю. Но цо боху, но некоторые сподвижники читали по-другому. Ибн Аббас, там, Икрима читали не لمستقر لها, а لا مستقر لها. То есть первое мнение — это то, что солнце плывёт к своему местопребыванию. Второе мнение — солнце плывёт без местопребывания. Два противоречащих друг другу мнения. Къуръан ду и, хадис ду, да, Къуръан ду и, да. Вот религиозная книга Божья, вот на какое мнение не опираться, какое чтение правильное? И то, и другое мнение, варианты чтения общепризнанные. ТӀаккха вовши противоречие мичахь гира хьуна цигахь церан? Му ю, хьажа, кхузахь хӀокху местопребывания ю боху цо, солнце течёт к своему местопребыванию боху, а вукхунахь солнце течёт без местопребывания. Кхузахь ю боху цо, кхузахь яц боху цо. И хадис дуй, и тафсир дуй, цигахь ша хьахийна а ду хьуна. Вот это говорит, вот такое чтение говорит, что у него есть местопребывание, а вот такое чтение говорит, что у него нет местопребывания. Есть, нет, тӀехь ма кхуьу хьо, присутствие, отсутствие, кхета ма кхета цунах. Кхета суна, Ӏарбий маттара ган деза суна меттиг хӀинца, цунах. Вот, я Аллах, найди в электронном виде книги, шун, тафсир ат-Табари, тафсир Къуръан Табари, аль-Хьайял, аят хьадел, Ясин чохь ду, и сейчас 86-й аят или 38-й аят, сейчас не помню. Аят хьадел, и аят хьадилча тафсир дӀаеш карор ю хьуна цигахь ат-Табари. Табари ду дуй? Так. Так, да. Кудзияма, Аллах создал корабли, и хаьий хьуна? Корабли, а? Ха. Так, и сурат Ясин тӀехь дарий, хьалха, والشمس والقمر аьлла. الشمس تجري لمستقر لها аьлла, Ясин тӀехь ду хьуна, Ясин чохь ду хьуна. Ясин тӀехь ду. Так, Артем яц. Хьан ма гина сразу тӀаьхьа суна. Просто и значение хи дӀа ма йоьди цуьнан шен. Так, противоречить деш ду аьлла, в итоге решение цара йий цигахь йина? Вовши. ХӀа, хӀа. ХӀума яц, противоречить деш хенахь. Промолчать доккху ца противоречить деш хенахь, есть такие два чтения, олий. Шайга далуш хенахь, ца объединить дан хьош уьш, масалан, кхин меттиг ю цигахь, и солнце закатывается в мутный источник аьлла. تطلع في عين حامئة аьлла язйина цхьа метта. Вукху меттахь, и цхьа мнение вукхара تطلع في عين حمأة аьлла ду цигахь. Хьамиа и хьамъа. То есть один горячий, другой грязный источник. И сахабы спорили, сахабы спорили, какое чтение правильное. Но раз они спорили, значит, нельзя эти два мнения как объединить. Но акхар цхьа согласовать дан хьош уьш. Проблема яц, может быть, он был и грязным, и горячим, может, а версия я цигахь, и дукха элар бахар, версия я цигахь. Но сахабы зачем тогда спорили, раз можно объединить эти два версии? ТӀаккха церан массеран барт хилла ижмаӀ олу цунах, муттафакъ олуш версия шуьйра хьан ижмаӀ яц. Аса именно цигахь разногласие ю церан кхечу. ТӀаккха уьш элира бахар бохуш цара цхьа, церан вообще цхьа тӀе цхьа кхийш ю вай тӀаккха иштта. Хаьа суна хӀокху аса дӀаеша, или мустакъаррин лаха дӀаеша. Аса вообще ба, аса вообще противоречие да, значит, цара уьш самодеятельность лелош бу, шайгара хӀумаш дуьйцуш бу олий, церан вообще барт ца хилла санна цхьана йоман тӀехь. Иштта, эцте хӀокху хьажа, и Табари жайн дуй, хьа а даьлла. Хьажа, Гурдон цигахь барт бари, церан барт бацара. Гурдон и тафсир, Къуръан чохь барт. Кхин тафсир ду со хьош верг иза. Аят милаг ду элира? 38-й дара суна дагадогӀуш аят. 38-й дагадогӀу. А, сардин. لمستقر لها аьлчи. لمستقر لها. Дац, 38-й ду, 38-й ду. والقمر قدرناه. والشمس. والشمس. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها البايع، لا الشمس. Ладва. والشمس تجري لمستقر لها. 38-й аят. والشمس تجري لمستقر لها إليه لا تتجاوز. ТӀех ца болуш, иза метте дӀакхочуш бах цо, масалан. Так. Так, так, так. Тафсира, тафсира. Интересно. Хьенан тафсир ду ахь доьшуш дерг? ХӀара الفتوحات الإلهية بتوضيح تفسير الجلالين الدقائق الخفية аьлла. Джалалайн тафсир ду кхара, со жимма кхин разбор йина цаьрца, я. Обширно. أتدري أين تذهب الشمس؟ الله ورسوله أعلم. فإنها حتى تسجد تحت العرش فتستأذن فيؤذن لها ويوشك أن تسجد. Ду, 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 хадис ду, хадис ду, дуьйш, Абу Зарра хадис ду цига. اختلاف المفسرون فيه، Нававис боху. قال الشيخ محي الدين النووي: اختلاف المفسرون, цу хьокъехь ихтилаф хилла церан, جماعة بظاهر الحديث. Цхьайолу тобано буквально захир хьадис, вот и ма ду аса дуьйцург, буквально трактовать дина. وقال الواحدي, аьлла, فعلى هذا القول إذا غربت الشمس كل يوم, иштта цо цу тӀехь утверждение йина. Цуьнан лелар цигахь чекхдолу аьллаш бу. Иштта маназил аьлчи. Муха дийр ду ахь по-другому? Къамар дуьйцуш ву, ты про Луну говоришь, не про Солнце. Къамар дуьйцуш ву. ОхьавогӀуш ву со цигахь. ТӀаккха سيره في منازل аьлчи, من حيث سيره. Ну, суна ца го цара цигахь разногласий, цара вовши противоречить деш меттиг. Мича бу? Мича метта бу? Ца го хьуна. قدرنا سيره في منازل. Шен меттан чохь лелаш барам бу цуьнан, некъ бу цуьнан шен, некъ чохь лелаш. Хьо кхин аят доьшуш бу, ас хьоьга, хьо къамар доьшуш ву. Ты про Луну читаешь, я тебе про Солнце рассказывал. Тафсир доьшуш ву со, кху юкъахь кхин дешнаш ма дай ахь тафсир доьшучу хенахь. Ну, хьайн ца го бохуш ма дийцина, кхин аят доьшуш хилча. Иза суна аса-м разногласий ца го боху со юкъахь. Церан мнение ю цу юкъахь. ХӀинца цара боху хьадисана тӀедоьгӀна, буквально аьлча, и хьуна вообще къорза хир ду иза. Ну, хорошо, хадис, вообще тӀедуьтур дац иза. Хадис муха кхета хьажал цигахь, и хӀокхуьнан тафсир дац, لمستقر لها аьлла цхьа версия яц, и муха тӀелаьцна, и хадисца и догӀуш ду боху, солнце после захода идёт в этот, под трон Аллаха и кланяется. Да, да, да. Кланяется там, кланяется и ждёт до утра, потом восходит аьлла цигахь. И муха кхета хьо по-другому, муха кхетар оцунах? И цхьа мнение аьлла, и цхьа хьайн Ӏелам нахе, как ты можешь иносказательно? Хьан иштта описать диний вайн и да, تحت العرش аьлла, иштта боьду аьлла, масалан, вай хӀун дан гӀерташ ду цунна? Вай сурт хӀотто гӀерташ ду цунна, к примеру, хӀокхехь Ӏарш ду, Делан трон ю, так, хӀара дӀабоьдуш малх бу, хӀара бахана догӀу гараж чу санна эцу кӀел дӀабуьзий бохуш вай, сурт хӀотто гӀерташ ду вай, и уже ошибочное ю мнение. И меттигал доцуш ду вай. Сурт хӀотто гӀерташ ду вай. Вай сурт хӀоттор ма дац. Собар де, собар де, сурт хӀоттор хӀун проблема? Да, сурт ма хӀоттайта, какая разница, сурт со мац хӀоттош, цхьа трон кӀела цхьа дӀабоьдуш бохуш. Мне важно одно, мне важно одно, что после захода солнца оно, оказывается, куда-то уходит до восхода и не появляется до восхода. И маца хуьлу, когда это возможно, а, да, боху, когда это возможно, ладула, это возможно, когда земля плоская, и Мухаммад считал, что когда солнце восходит, оно освещает всю землю, а потом после захода уходит куда-то. Это ещё, знаешь, с чем связано? Хотя, что Аллах каждую треть ночи спускается на землю. Треть ночи везде на земле, в каждой точке она какое-то время, период времени она есть. И солнце никуда не уходит после захода, потому что оно просто освещает другую. Оно даже, как тебе сказать, оно даже никуда не уходит, оно не движется. Это земля движется вокруг солнца. ХӀинца иза вай космосе хьовса, вай телевизор чохь вайн гойтуш долу космосе хьалабаханчара малх снимать беш, бутт снимать беш. Иштта, эццахь Делан Ӏарш ма яц, цигахь трон ца го вайна, малх ша болчохь лаьтташ го вайна. Трон? Ду, ду, при чём тут трон? Вай, хьо отрицать деш ма дай вай, значит, отрицать деш хилча вай и картинка ца хӀоттадели, значит, всё. Картинки там, смотри, хӀу а дича а хӀоттур дац цуьнга, это противоречит. После захода солнца, даже если бы оно вращалось вокруг Земли, цхьана дӀабоьдуш бац боху соьга. Оно вообще не вращается вокруг Земли. Солнце после захода в одном месте восходит на другом месте. А хьадис хӀу боху, а сахьабашара хӀу боху, после захода солнца оно идёт под трон Аллаха, ждёт там ночь, и потом только восходит, боху. Хьан дийцахь, хьо кхетам буьйцуш вуй, хьо сахьабашка кхеташ вуй, аса хьо сахьабашка кхетам дӀабоьдуш, хьан. После захода солнца, хадисе кхетам бац, после захода солнца, это Катада вон дуьйцуш, вочу ма вон, и после захода солнца оно входит в алтарь под троном Аллаха и славит там Аллаха, пока не наступит утро. Тогда оно просит Господа разрешить ему снова не выходить. Господь спрашивает: «А почему это?» Оно отвечает: «Если я выйду, то мне будут поклоняться наряду с тобой». Суна Ӏибадат дийр ду боху, то ширк ши хили ца лаьа боху. Да, Господь отвечает: «Выходи, нет на тебе ответственности за это». Оно ждёт под троном Аллаха, пока не наступит утро, боху. Это тафсир доня Корана, это того же аята, тафсир Куртуби. Тафсир Куртуби. Сурт хӀотто ца гӀерта, ца гӀерта вай, сурт хӀотто ца гӀерта вай. Ца гӀерта сурт хӀотто, ладувгӀа, сурт и та, оно куда-то уходит, боху, исламу. Оно никуда не уходит. После захода оно восходит на другом месте. Оно постоянно на земле. Дика ду, вай олу, малх дӀабуьзна олу вай, пример, солнце заходит олу вай. Иза цхьа а боьдуш ма бац. ТӀаккха хӀунда олу вай, примеру, ладогӀа, заходит, алита, заходит, ала, кхуза. После захода, боху, уходит под трон Аллаха и ждёт, пока не наступит утро. Кхуза заходит, боху, заходит, потом уходит, боху, и ждёт, пока не наступит утро. ХӀинца уходит аьлча, хьо шен болче цхьа дӀабахана бохуш, сурт хӀотто гӀерташ ву хьо по-любому. ХӀей, хьан верза, хӀей, хьо кхечу ву я вац? Ван, смайлик. Ас хьоьга заходит, хӀу боху, заходит, хӀу ду аьлла нах, почему говорили заходит? И хьалха бакъола малх бу моьттар царна, то, что оно движется, а не земля стоит, а солнце движется моьттар царна. Цундела и дешнаш къамел юкъахь дисна и. А кхузахь хьоьга пайхамар ву дуьйцуш, оно заходит, потом уходит. Не просто заходит, оно уходит и ждёт, пока не ночь, ночью где-то оно пережидает ночь, боху хьоьга цо. Ночь, она, и солнце везде на земле, оно освещает. Нет такого понятия ночь. Для солнца нет такого понятия ночь. Ночь — это только на земле. Фузияма, со кхетта, кхетта. Смайлик, цо хӀун боху хаьий хьуна, и малх бац, и цхьана къайладаьлла момент хила ца хуьлу боху цо. Вот, вот, всё, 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 всё. Как ни печально, но всё, со кхетта. А со кхиниг дуьйцу, собар дела. Я тебе по-другому, чтобы правильно понял, чтобы это не просто сайгара дуьйцуш, хадис тон, от Зухри передаётся, что пророк, отвечая на вопрос, заданный ему Хузайма ибн Хакима, сказал: «Что касается тьмы ночи и света дня, то когда солнце заходит, оно заходит под землю, и из-за этого наступает ночь. А когда наступает утро, то солнце опережает 70 тысяч ангелов, и оно противится тому, чтобы поклонялись ему наряду с Аллахом. Во время зимы солнце...» Кхетта. Всё. Хьажа, кхетта. Я понял. Когда она заходит, потом уходит бохучохь муха кхета, и заход дехь цо цхьа перевалочный, цхьа база, цига сацасец, цигара цхьа уходить дина кхета. И заход бохург дуй, иза и уход бохург, цхьа значение йолуш, цхьа меттехь, цхьа хӀума ду иза, хьо, дукъахь. До маршрутка санна дӀасакхехкаш иштта дац. Зашёл, пошёл, потом ушёл бохуш хилча, цхьа цунна цхьа направление. Эй, со вац бохуш, со вац бохуш, окей. Со вац бохуш, ца кхета вай, иштта, вай нийса кхеташ дац цигахь, Хузайма. Вай нийса кхеташ ду, хьо, я тебе объясню. Вай шадерг нийса кхеташ ду, со хьоьга дуьйцуш вац Къатадас, оно уходит под трон Аллаха и ждёт утро, пока не наступит утро, пережидает ночь боху хьоьга. Пайхамар сахьабашара пережидает ночь. Где оно пережидает ночь? Солнце никуда не двигается. Где бохуш, а хӀоттош ду вопрос дуй, цуьнан Эй, ладогӀа, эй. Картин, и сурт накъост, и сурт. Где ма ала, где ма ала? Ма ала, где? И сурт дацахь цигахь накъост, и сурт дацахь, оно нигде не пережидает, оно вообще не пережидает ночь. И где дацахь, оно не пережидает ночь, оно восходит на другой стороне земли. Другая ночь, это сторона земли бохург, это далеко вайна понятие на дух генером дон из, буквально, примерно, дон. Ой, собрать, Исмаил, ты сейчас пытаешься как-то вывернуться, так, хӀара смысл или вож смысл, хӀара хила мега, вож хила мега бохуш, ты пытаешься как уж на сковороде лелаш ву кхузахь. А хадис хьайн доьналла делахь, тӀелаца и хадис пайхамар дийцина, сахьабаша дийцина. ТӀелаца хадис. Ну, ас малхах маршрутка ца йина ас, заход, уход. Ас, со вер, со вац. Хьажа, собар де, Хузайма. Хьажа, хьажа, Смайлик. Хьо Ӏуьйре непрерывно хуьлуш ю. Хьо дуьнен тӀехь, дуьнен гонах постоянно хуьлуш Ӏуьйре ю. Нет такого момента Ӏуьйре ца хуьлуш. ТӀаккха оцу малхо собар маца дийр ду цхьанхьа? Со арабалийта бохуш, Деле дегӀа доьхуш, собар маца до цо хӀора моментехь хуьлуш Ӏуьйре хилча? Хьо миччахь дуьнен тӀехь точка карор ю хьуна? ХӀора моментехь хуьлуш Ӏуьйре ю хьуна? Евронохчо, со арабалийта бохуш, цхьана определённый, цхьана юкъ чу буллайца, хьайн дагахь сурт хӀоттош ву. Ма хӀоттане цхьа чубоьллина санна сурт. Ца хӀотто вай, цхьана чубоьллан бац и, цхьана чубоьллан бац и, цхьа хӀума дац и, Деле доьхуш бу-кх и ша арабалийта бохуш. И тот же ша арабо. Адамо санна доьху цо, словами доьху цо, муха доьху цо. Дийца цо, ас ала, ас ала. Собари, ас ала, аят дуй, ала. Следующий аят, он сега, или до этого аят. «وكل في فلك يسبحون». Ясбаху лелийнарг. И тафсир деш, Ӏеламнаха хӀу аьлла хаьа, ясбахун, или к существам обратиться он дина, ашхана как к живым существам, потому что солнце и луна живые, аьлла. Ахьяу, аьлла. Они живые, аьлла. Да, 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 живые, да. Дала шаьш кхоьллина ду царна, хӀаъ. Ну, со Собар де, собар де. Цхьа пауза яйта, оцу накъостий, цхьа жима обед, перекус яйта, Ибрахим, Ибрахим, собар де, ас тӀаьхьара цхьа вопрос лур дара цуьнга, Смайлик, хьажа, ахь и дин элар-бахар ду ма бахи, элар-бахар дац и бохуш вара хьо. Цу динний элар-бахар бохуш йолу статус дӀаяьлла, цу чу и динний цхьа доказательство хила деза, цхьа вообще, хӀара цхьа хӀума ду аьлла хета, цхьа бух хила беза цуьнан. Хьайн делахь, Цхьа доказательство Дала дай, цхьана агӀор иштта позици хийцало хӀума де, бахар статус яри дӀадолу агӀо. Цхьа иштта маневр Евронохчо мненеш ю элира, Ӏеламнаха уьш оспорить йина элира, Ӏеламнаха кар-кар Ӏелам нах буьйцуш вац со. Со Ӏелам нах буьйцуш вац, мнени дуьйцуш а вац, цхьа хӀума дуьйцу, хӀинца соьга, хӀинца ас боху хьоьга, короче, и дин элар бахар ду, и боху ас. Ахьа соьга хӀинца суна и цуьнан элар бахар статус тӀера дӀадоккхуш, цхьана агӀор хьагайта суна элар бахар доций. Хьо адамо адамера, цхьана адамо адамера цхьа информаци вовшийн кар-кара а оьцуш, охьайоккхуш хилар и хилар отрицать хилийта, хӀа, шена луъучу агӀор хьаеана хилийта и информаци, цара луъучу агӀор хьаеана, талла а толлуш, хӀа, талла а толлуш хьаеана, талла а толлуш хьаеана, и ша йолу информаци элар бахар тӀе, статусера дӀаяккха, и элар бахар ду-кх и ша йолу информаци. ДӀаяккха и цу статусера. Хьажа, сан хьехархо ву, к примеру, сан хьехархо вара-кх, вари, к примеру, ву-кх сан, хилла ву-кх сан. Воккха стаг вара иза. Цуьнан дас хьехира цо хьадийцарехь. Цуьнан дас, цуьнан дас хьехира, цуьнан ден дас хьехира, цуьнан ден, к примеру. Сайна охьа муха кхаьчча? Хьайна муха кхаьчча дуьйцуш вац, и хьуна хьакхаьччарг дац. И нийса ша ма-дарра хьуна хьакхаьччарг дац. И элар бахар статусера дӀадаккха, и элар бахар дац аьлла, и цхьа билгал даккха. Элар бахар бохуш йолу дешнаш, аш луш йолу значение юй, ЛадогӀа, Ӏа дита, реза ца хила, реза ма хила. Докажи боху хьоьга цара аьлла долу хӀума дуй, и доказать де, иштта ду аьлла, на самом деле, доказать де и. Тахкар дац элар бахар. Пока ахь доказать ца дой, доказательно бац ца ялой, ахь цунна доказательство боху ду хьоьга, на опыте доказать де боху хьоьга, экспериментально, логически. Цара аьллар ца боху хьоьга, доказать де ца боху, цу пайхамаргара хьадеана ду, ХӀа, всё, дика ду, Хузаяма. Цу аьлларг нийса аьлла доказать де. Книгаш признать йой вай, шайн цӀе йолуш, шайн значение йолуш, шайн истори йолуш, книгаш признать йой вай. Ца йо, ца йо, имеет быть такое. Муха ца йо тӀаккха шуна вай дойуш дерг мичара? Ца до, хьадисаш признать ца до. А ца до вай, аса-м иштта книгаш хуьлий бах аса, иштта охьайохуш, книгаш хуьлий шайн библиотекашкахь. Книган проверка ло, исторический, биологи книга хуьлий. Хьоьга книган проверка ло. Хьо дважды два четыре ду аьлла дӀаяздина дуй книги чохь, хьо хьажало и дважды два четыре дуй даций. Кхин а сложный хӀума дуй цу чохь яздина, иштта ойланаш еш, лелий, лелий, кхиниг Ӏамадой, Ӏамадой, действительно, айхьа убедиться до ахьа цу хӀуманна, кхетий хьо? Евронохчо, и дважды два четыре хилар до, цхьамма Индера валахь, цхьамма мичара, Иранера валахь, цхьамма учёныйчо и формула охьайиллина, книгаш чохь охьайохуш хила, и тӀе а лаьцна. Бывает такое, что иштта охьадохуш хилар? Не бывает. Человек сам убеждается, что дважды два — это четыре. Не, религиозный агӀо аьлча, и книгаш юкъа са утверждение, элир бахар боху, цхьа иштта значение ца ло ас цунна. Во, и книга ма ю элир бахар, и ша книгаш ма ю элир бахар. ХӀинца элир бахар бохуш хилча, цхьа отрицательное понятие ю цунна результате. Ас просто цхьа дийцан хӀумаш ду боху, и ю, вай цхьамма дийцина ца хилча, вай мичара вай до космосера охьа прямой связь. Накъост, накъост, кхечу вац, компетентный боху. Ас компетентный боху хӀунда леладо хаьий шуна, бро? Компетентный боху хӀунда леладо хаьий шуна? Повторять, Смайлик, ты уже пятый, шестой раз. Дац аьлла гӀерташ ву со, базарахь хезна дац суна иза. Базарахь хезна дац. Мичахь хезна хьуна иза? Собар де, Фудзияма, кхин мичахь хезна хьуна? Шайга базар ю-кх. Какая разница, где ты это услышал? Докажи боху, то, что ты слышал, это правда. Хьамма а баьхна и доказать де, нийса ду аьлла. И са доказательство шайн бух болуш книгаш ю-кх сан охьаеана, Ӏеламчу цӀераш. Бух! Ца еш суна хьан бу накъост, я хочу хьоьга хьан аьлла доказать де ца боху хьоьга. Фудзияма, собар де. Аьлларг доказать де боху хьоьга, цу аьлларг доказать де боху. Цундела сайн хьехархочун цепочкиций хьалавогӀу йиш ю-кх сан. Суна яхарг вуй, цун дас яхар, цун дас яхар, хьо конеци дӀакхаьчча, хьо конеци, оцу Мухьаммада пайхамарна тӀекхеча-кх, цунна хьалха дӀагӀоьрта-кх, цо боху шен царнера шадолу хӀума. кхоьллинарг связи ваьлла. Суна и элар бахар ду, любой ша адекватный ду. Адаман цхьаммо бохуш хӀума ду хӀара просто. И цу статусера дӀадаккха цхьана агӀор боху вега. И, хӀа, цуьнан, хӀа, иштта бая. ХӀинца Къуръан ду-кх пайхамаре доссийна, Ӏалайхиссалам. Къуръан ду-кх. Къуръанна вовшийн противоречить деш, я ша язъян хууш хилла вац и пайхамар, Делера салам-маршалла цунна. И цо эццул вовшах тоьхна и Къуръанна 1500 шарахь охьадогӀучу хенахь, охьадеана а ду и нах кара-кара а оьцуш, к примеру, бац, источник. Эс пайхамарш шел хьалхара баьхкина болу пайхамарш бакъ бина а бу. Цул хьалхара баьхкина болу пайхамарш хӀун аьлла баьхкина бу? Хьажа, собар дела, хӀузияма, собар. Противоречить ца деш, хӀума ас дукха язур ду, допустим, ас охьахиъна, трава зелёная, солнышко светит, ветер дует, бохуш, инзаре дукха хӀума язур ду ас, цу чохь цхьа противоречие йоцуш хӀума язур хала дац вообще. А хьоьга, накъост ву, ша язйина хӀума, ша дуьйцу хӀума дуй, цо дуьйцург и хӀуъа делахь а, хӀинца аса ма баххара, противоречие йоцуш дукха хӀума дийца тарло хьоьга. Ша дуьйцург Дала шега хьабохуш ду аьлла хьоьга и аьлча, и элар бахар дац, и что-то, иштта дукха хӀума ду и аьлла. Бух бала бен боху хьоьга ас. Противоречие бух бац хьуна, потому что, ма аллара, противоречие йоцуш дукха хӀума яздало. Стаг, хӀоя, ло кӀай ду, догӀа догӀуш хенахь лаьтта тӀадало, буц баьццара ю бохуш, дукха хӀума язур ду-кх ахь, цхьа а противоречие йоцуш, абсолютно бессмысленно. Евроньюз, хьажа, Фузиями хаттар ду сан, противоречие яц бохуш. Фузиями ахь боху, трон бух доьду боху ахь малх. Сура Кахф чохь пещера, мутный источник чу боьду боху. Вот цига массанхьа кхуьй дӀасабевлла. Хадис а ду цигахь, Казбек, хадис а ду, в мутный источник закатываю, горячий источник закатывается бохуш, хадис а ду цигахь. Ай, мутный источник ду, шуна ара гина болу Ӏам бац и до, чу гӀож Ӏаьккха, баржийна болу Ӏам бац и мутный источник, шайца. Ай, юха цу тӀе дехка, къамел, мутный источник. Ма хӀиттаде суьрташ. Собар де, суьрташ ца хӀиттадо вай, ша дита. Ша мел долу хӀума дитийша. Хьажа, оцу пайхамаро шен царна Делан связи ваьлла бахар. И элар бахар дац аьлла доказать де. Къуръан ду-кх Делан дош. Къуръан чохь Дала боху, и пайхамаро аьлла-кх, и иштта хӀара дара, Делан дош ду шуна аьлла, пайхамаро хьадийцинарг ду-кх и, и Къуръан. И элар бахар дац аьлла доказать де. ТӀаккха и элар бахар дац аьлла, цул хьалха баьхкина пайхамарш буй, цара аьлларг ду-кх иза, утверждение ю-кх иза, цо аьлларг, уьш берриг цхьаъ аьлла баьхкина. Цара аьлла и, кхечара аьлла и, цара бохуш дерг элар бахар дац аьлла доказать. Хьан аьлла дуьйцуш вац со хьоьга. ХӀара аьлли, вукхара аьлли, хӀара дуй, важа дуй, и бохуш дерг дац. И элар бахар дацара аьлла доказать де. ХӀа, хьажал тӀаккха, суна церций параллельно источник, соьга иштта, хьажал, ас со кхунга иштта аьлла хьуна аьлла, соьга юха обращение хила езаш ю-кх, цуьнга санна ю хӀинца и. Цхьа а хӀума хила езаш яц хьоьга, цхьа а обращение хила езаш яц. Хьоьга цхьана стаго боху, шен царна Делан связи ваьлла боху хьоьга цхьана стаго. Кхечу наха а боху, ваьлла хьуна цуьнан царна и Делан связи боху. И элар бахар дац аьлла, цхьа бух бала бен, элар бахар статусера дӀадаккха. Суна элар бахар дӀадалар Къуръан ду-кх сан статус. Ва и Къуръан цара аьлларг ма ду, и цара аьлларг элар бахар дац аьлла боху хьоьга, и доказать де боху. Цара аьлларг аьллий вайна хууш ма дуй. Ахь соьга, цара аьлларг бу-кх со бух боху, а цара аьлларг элар бахар дац, и доказать де боху ас хьоьга. Евронохчо, ахь соьга кхин мича кховда боху хӀинца цара элар бахар аьлла, иза аса и къобал де яц, кхин дӀа со мича кховда везаш ву тӀаккха со? Кховда меттиг буй хьан цхьана? Со эцу пайхамар аьлларг цул хьалха баьхкина пайхамарш къобал беш, Дела цхьаъ веш, Дела цхьаъ ву, дуьне Ӏалам кхоьллинарг АллахӀ ву аьлчи, кхин цхьа а суна гина вац, дуьне Ӏалам кхоьллинарг ша ву олуш. Дика ду. Да вац кхо дуьнен тӀехь, дуьне Ӏалам кхоьллинарг ша ву олуш, Дела бен. Пайхамар ша ву олуш, дуьне Ӏалам кхоьллинарг. Къуръано Дела Делой бу аьлла признавать ма до, Къуръан тӀехь ду дуккха Делой бу аьлла. Делой бу аьлла ду, до нах лаьцна идолаш Делой бу аьлла. Собар де, Кхузема. Ахь Аллахо бе олуш стагана боху ахь. Хьоьга Аллахо хӀума ца аьлла. Хьоьга цхьана наха аьлла, цхьана хенахь пайхамар вара Мухьаммад бохуш. Цо шеца Аллахца шеца Делан связи ваьлла а бахара, цул хьалха баьхкина пайхамар бара, цара и ваьлла бахара. Хьоьга цхьана Дала хӀума ца аьлла, хьоьга Дала хӀума ца аьлла, хӀе. Кхетта со, тешна-кх со, тешна-кх со, иштта ду-кх и. Хьажал, и тешар дуй, хьан тешар ву, элар бахар статусера, дӀа ца дохку хьуна. Хьо просто тешна цунах, хьо тешар ца тоьа, элар бахар дуй. Элар бахар бохуш долчун са иштта отрицательное значение. Смайлик, Смайлик, дита элар бахар, дита и хьо реза вац цу маьӀно, и хуьлу-кх иштта, собарний хила ма лета. Евро-нохчий чӀогӀа нийсо, просто веришь ду. Ну, кхин хӀума ала, Аллахо ша бен вац аьлла бу, Дала ша кхоьллина аьлла. Кийча пайхамаршара. Иза баха бу, ахь вуьйцуш волу пайхамарш бац, например, Тора чохь Яхве ву и. Аллах вац аьлла, Яхве ву и. Ткъа цунна хӀун ду ахь? Я есмь Яхве аьлла цо Моисейга. ХӀун дийр ду ахь цунна? Хьан ислам дин дуй, хьан Къуръан дуй, Яхве бохуш, бог вуй, Яхве йий, и другое угаритское божество, финикийское, Эль бохуш, другое божество тоже содержит. Кхо да лу-кх хьан иза Къуръан чохь. ХӀун дийр ду ахь цунна? Закарияху, Яхве помнит. Элияху, мой Господь Яхве бохуш. Муха дийр ду ахь? МаьӀна цӀераш ю хьуна, иш пайхамарший цӀераш ю хьуна, иш еврейский. Дуьне Ӏалам кхоьллинарг ву-кх цара вуьйцург пайхамарш. Яхве ву-кх, Яхве ву-кх. А Аллах ву боху, цара Яхве боху. Имена пророков говорят, что это Яхве, а не Аллах. Ты это сейчас примешь, воспримешь. Аллах вуй, и цара Яхве ву боху, Аллах. Вай Дела ву боху. Ца боху, ца боху, ца боху, и дац, и дац, и дац. Это не Бог означает. Аллах — это имя Бога. Яхве — это тоже имя Бога. Яхве, Эль — это имена Бога, божеств. И Аллах — это тоже имя божества. ЦӀераш ю уьш. Тут тебе говорят, это... Ю. Тут тебе... Суна хӀун ду? За основу оригинал, за основу Аллах ю суна йовзуш, суна йовзийтинарг пайхамарера ваха. Цуьнах и Аллах цара вуьйцург, и Яхве валахь, Дела валахь, Бог валахь, и вуй цара вуьйцург, значит, и ву и бац. Муха ду ахь, муха ду ахь, вуьйцург и ма вац. Хьоьга мелхо а, ладугӀал, мелхо а, масалан, и ма вац боху, и цхьаъ хир ду-кх, и муха, и ма вац боху, цхьаъ хир ду-кх. Это два разных божества. У Аллаха сколько имён? Ну, иштта, 100 ю олу-кх уьш, хууш ерг, 99 ю. Ну, 99 ю, 99. Мича меттехь ду цигахь Яхве аьлла цуьнан цӀе? Яхве боху, кхечу арамийский маттах ю цуьнан цӀе, юй арамийский маттах. Вай маттах, вай Дела олу цунах. Иш дац, дац, хьо ца кхета, хьо ца кхеташ вац боху ас хьоьга, я тебе ещё раз повторяю. Яхве — это не Бог, Бог, Бог дац и. Это имя Бога, это имя Бога. Имя Бога. Ӏарбо маттахь Илах Бог ду, Аллах имя Бога. То же самое в этом еврейском, древнееврейском языке Яхве — это имя Бога. Эль, ещё это второе имя — это Эль. Это тоже имя Бога. Бану Исраиль боху ду-кх. Исраиль, Исраиль, хӀун боху ду тӀаьхьа ца хууш ву. Это и библейский историк, пророк Иаков, Якуб боролся с Богом, победил. Бог нарек его Исраилем, боровшийся с Богом. С Элем. Худияма, и Яхва аьлла, в оригинале, церан маттахь и дешнаш гина хьуна, Яхва аьлла. Или перевод ю хьан, Яшуа? Гина, гина. Яхва аьлла. Даже бойзу? Сон бойзу, ца бойзу, мне это в именах содержится это имя. Нетаньяху вуьйш ву, который у вас. Аллах ол, Аллах ол гӀазкхиш. Хама дац иза, Аллах. Но и, собарни аса нийса олу хӀинца. Яхве, Яхве ву-кх тӀаккха, ивритехь. Яхве, и? Ха дуй, ха, Яхва аьлла. А арамический маттахь Аллахи олу цара, олий? Ца олу, хӀунда олуш ду? Хьо да вал, цхьа олуш вала, цхьа олуш вала. Аллахи олу цара, Аллахи. Арамический мотт шен оригинале Аллахи дон. Аллах, ну, Аллахи. Хорошо. Хорошо, ну, хьо да вал кхидӀа. Это не суть. Вайна суна пайхамар, Делера салам-маршалла, Аллах ша дуьне Ӏалам кхоьллина ву, тӀаккха вайн хьекъалш тӀе кхиъалла, описать деш, дуьне Ӏалам кхоллар, адам кхоллар, адам дуьххьара хӀун хуьлу, тӀаккха хӀун хуьлу адамийн этапаш, ненан кийрахь кхоллавалар. Цхьа этапаш ца йина цига описать. Цхьа этапаш ца йина цига описать. Ши хӀорда гӀовш элуш ца хилар, масалан, Къуръан чохь ду, искусство. Серьёзно? Серьёзно? К примеру, бах, утверждать. Ага, утверждать деш, маца йина открытие, йица? Не, я имею в виду, цхьадолу хӀума вай хьекъалшций болх байта, Дала цхьадолу хӀумаш гучудаьхна вайн, пример. Цхьа гучу ца даьхна, хӀун гучуяьккхина? Са основа вуй, Фузияма. Собар де, собар де, уьш Аллах ца аьлла, собар де, дика вара, Дела, дика вара, собар де. Ахьа утверждение йина. Ас хьоьга дӀабоху, это утверждение, например, что ши хи гӀовш кхаьчна, ши хӀорда гӀовш кхаьчна, гӀовш ца кхета боху, полная чепуха. Цун Аллах Къуръан досли, это дехьа болуш дац, Красное море, и вот сейчас я не помню точно где, то ли Средиземное, где разная плотность воды, торговые пути ши, торговцы дехьа болуш веками, тысячелетиями, яла болу, царна а хууш дарий. Мича меттехь дуй открытие? И у Бога духа, дождь идёт, после вырастает трава, боху дукха. ХӀун открытие ю цигахь? ХӀа, и гагина цул тӀаьхьа Къуръан чу дӀаяздина бахка? Ца боху, ца боху. Къуръан чу дӀаяздали, Къуръан чу веками хууш дара боху ас и. До Къуръана веками хууш дари. ТӀаккха Къуръан чу дӀаяздали мича хьакхаьчча, Къуръан чу мича хьакхаьчча и тӀаккха, в результате, эц направление чу вай дӀадахча, к примеру, муха, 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 юха ала, ца хазаро. Иза веками хууш хьадогӀуш хилча, Къуръан чу информаци муха кхаьчча тӀаккха? Къуръан чу муха деана боху ахь? Бах. О, дӀаяздина-кх. А, и утверждение. Цул тӀаьхьа волу нах бу. Мари прав, хӀу чу лелачара, тхо эца лелачу хенахь ши хӀорда элуш бацара, хьуна иза цу дӀаязъе аьлла цаьрца. ХӀа, и массарна хууш ду цу хенахь, это у всех, это Мухаммад ша ву торговец, торговец ву ша. Это массарна хууш ду. ХӀа, и дуьйцуш хаза а хеза, хӀара чу дӀаяздан деза аса, дӀаяздина цо, да. Хазон, хьажа, дохари хаьара царна цу хенахь, то, что дождь идёт, они знали про это? ХӀа, хаьара, да, да. Вот это такая же вещь, такая же вещь известна на тот момент. Всё, хьажал, Фузиям, са основа али ас, са фундаментально ас, железно со тасавелларг. Дала дуьне, Ӏалам, стигланаш, латтанаш, хиш, шайга кхоьллинарг ша ву бан, адам, жин. Кто ещё утверждает? Мича ву, мича ву боху? Мича? Къуръан чохь ду. Ва мича меттехь ду, собар де, ас хӀинца жайна дӀадоьлла, цо хӀинца, со ву цигахь кхоьллинарг аьлла ша дерг дӀагойтуш. Цо вахьйу доьссина аьлла суна. Как ты это докажешь, что цо бохура аьлла? Цо Дала соьга аьлла ма дац, и пайхамар шен пайхамаре посланник ву, цуьнга аьлла ду, и шептар доьссина ду. Но халита, халита, хьаьнга аьлла, как ты это, Дала аьлла бо, Дала сума ца аьлла, а доказать де соьга, Дала хьоьга цхьа аьлла аьлла. Цуьнга аьлла аьлла доказать де соьга. Хотя бы цуьнга аьлла ма аьлла доказать де соьга. А пайхамаре аьлларг вайга массаьрга аьлла ма ду адаме. Пайхамар посланник ма ву. Доказать де соьга цуьнга аьлла аьлла, Аллах цуьнца связи ваьллера аьлла доказать де суна. А, и уже из области веры, тешар ду цигахь дешаш дерг кхидӀа. ТӀаккха собар де, и вера дела, нах хӀун дан бохуш бу цигахь, за счёт, насчёт, из-за этого. Нах хӀунда бойура цо, если он не мог доказать, что он Аллах цуьнца связи ваьлла, доказать ца далора цуьнга, но он убивал за это людей, нападал на караваны, ночью вырезал деревни, похищал детей и женщин, мужчин вырезал. ХӀунда деш дара цо, раз он не мог это доказать? Почему Бог, который ты говоришь, творец всего, не позаботился об этом, чтобы доказать, что он вышел на связь? ХӀун яма, иза испытание шу дӀайолуш, адам зуьйш ду, иза собарне, собарне, я понял, я понял. Испытание хилийта, но испытание, я ж справедливое испытание хила ца еза. Цхьа доказать ца деза со. О, собарне, дерет, дерет, цунду, допустим, допустим, собарне, допустим. Со сума, допустим, со аьлла вац, допустим, Смаил, хилийта, мы признаём, а справедливо хила еза боху, ты не, ну, не сказал, что невозможно доказать это из веры Бога, хорошо. Ну, мы, допустим, мы признаем гипотетически, что Мухаммад был, и Аллах с ним вышел на связь, и он совершал чудеса. Цу хенахь Ӏаш болу нахана гина ша дерг а дац, и они там уверовали в него. Со ву кхузахь Ӏаш, масалан, тахана, суна цхьа а пайхамар ца вайтина, и чудеса мне никто не показывал. Где тут справедливость? Они видели эти чудеса, и они могли это увидеть, да, уверовали, а я не вижу это. Где тут чудеса? Где тут справедливость? Цхьамма стаг динарг и гина волу 1000 стаг хьуна, хьуна и ца тоьахь суна, и цхьамма стаг дина долу 1000 стаг гина хилчи. Гина дац, а доказать ца дина хьо, юна воьдуш ву, ты не доказал, что цхьанна гина, эйлар бахар ду и. Цхьанна а ца гина. А доказать ца дина, гина аьлла. Просто я зе умш ду хьо корбар, ты не можешь это проверить. Ахь цепочку выстроить на хӀара вар и хӀара вар хӀокху аьллера аьлла, ты не можешь проверить, что хӀара вар, хӀара вар аьлла, что они это говорили. Эйлар бахар ду и. А доказать ца дина. За меня это сделали, на, сделали работу, положили, охьабиллина болх, библиотека. И болх, и болх буй, и болх буй, а охьабиллина, ты не можешь доказать, что эйлар бахар дацар аьлла, кхетий хьо. Ты не можешь это доказать. Цо и аьллера аьлла. У тебя на руках нет этих рукописей древних. У тебя есть рукописи, которые вот написаны недавно. Вот такой-то, такой-то говорил аьлла. Вот пророк то-то, то-то сказал аьлла. У тебя нет этих доказательств. Эйлар бахар дуй. Иштта и охьаеана йолу информаци, что смущать деш дерг хӀун ду вай цигахь, это администраци. Хьай, хьан верза. Собарне, собарне, хӀунда хуьлуш ду и? И ду-кх, это Ӏовдал ду-кх, это легковерие называется. Цо аьллера, цо аьллера, цо аьллера, вукхо аьллера. Цо аьллера, цо аьллера, там миллионами людей работали над этим. Не миллионами, никто там, не, там не миллионами не работали никто. Вот и известно, там миллион работает. Эти несколько сотен, которые работали над этим, вовшен чуччеш, вовшен такфир деш, вовшен бидӀатчик шу хӀара ву бохуш, оскорблять деш, унижать деш, лел нах бу уьш. Водица, которые миллионами работали, фикъ дац, гермафродитизм, некрофилия, зоофилия, педофилия, шалом обсуждать, веками и хӀума обсуждать деш, лел нах бу уьш. Человеческий фактор хир ю, адам гал долуш ду, цхьа ларвина вац, гал волуш вац. Элар бахар ду и боху хьоьга, хьоьца и человеческий фактор юьйцу хьоьга, тут уже часто пытаемся говорить, доказать, что элар бахар ду и. Элар бахар ду. Юкъахь присутствовать даро и дерриг браковать деш дац аьлла гӀерташ ву со. Это тоже присутствует, не отрицаю. Но я не бракую всё. Собарне браковать до. Собарне, масалан, пайхамарс, например, имам Шафии, допустим, да, имам Шафии передаёт, что какой-то табиин сказал, что какой-то сподвижник от другого сподвижника, от другого сподвижника, что пророк сказал. И цепочка яц цхьа элар бахар. И суна, что каждый из них это говорил, аьлла доказать не? Что имам аш-Шафии сказал, что такой-то сказал, что сподвижник сказал, что другой сподвижник сказал, что пророк сказал, доказать не суна. Ну, документально охьадиллина ду-кх цара. Рисала жайн ду, Шафии Рисала жайн ду. Как? Цигахь хӀун ду цига яздина? Цигахь ас аьлларг ду-кх цигахь. Цо бахар, цо хӀара элар, цо ваша элар аьлла, кхин хӀума дац цигахь. Доказать не, что цара бехар аьлла, что они говорили это. ХӀинца ахь бохуш долу понятие дац, а присутствовать дай цигахь цара олучарна своими ушами, глазами хьажа-хьажий. Юха масийтта бӀе ша телепортироваться дай, хьан ала баха. Это как понять? И мацду хаьа, доказательно мацду хаьа. ХӀора ма дуй, каждый из них что-то написал и оставил после себя. Так хуьлу хьуна и доказательно база. Так, исследовать, да, рукопись вот такого-то года ю аьлла. Действительно, его авторство аьлла. А этого нету. Этого нету. А рукопись ю хьуна цара до, книгаш тӀе, кехаташ тӀе дехьадоккхуш хилла хьуна шайна хеззарг. Мича ю, мича ду? Причём тут хеззарг? ТабиӀинший рукопись ю, сахьабаший рукопись ю язйина. Гайтан суна уьш мича? И табиӀинш буй, табиӀу табиӀинш буй. Цара уже шайн информаци, Абдул-Азиз, Умар ибн Абдул-Азиз. Древний рукопись ю. Цо хьадисаш вовшахтойтина. ХӀа, иштта охьайохуш ю. И такого-то вот 9-8 века сохраниться рукопись ю кхуьй. ХӀинца керла зорба тоьхна хиларх, ицу болх тӀехь бина болх бу, иза кехат просто кхолладаьккхина хьуна, мужал керла ю, типографи керла ю. А как ты докажешь, что они на чём-то основаны? Керла яьккхина, а если у тебя оригинала нет? А оригиналш библиотекехь йолуш ю шорта. Мича ю, гайтан, йицан, кхо мукъане йицан оригинал. Шорта, шорта олуш оригинал. Масалан, Навави жайнаш ду, ШафиӀи жайнаш ду, кхиболу баккхий Ӏеламчу Бухари жайнаш ду, Сахьихь Бухари. Суна уьш оригиналш ю, хӀунда аьлча уьш шайн рукопись переписать еш хьаеана ю цхьана наха. Собар де, и ду хьа и бохург, и ду хьа и бохург, элар бахар ду, и цхьа нах переписать дина аьлла. Элар бахар ду, ахь суна доказать, ахь суна жайнаш дуй, ШафиӀи язйина долу жайнаш орши дуй, уьш язйина аьлла, цара язйина оригинальный жайнаш гайтан суна цара язйина. Дика ду, хӀа, са и некъ бен бац, дика ду. Са хьажалахь, Хузема, хьуна цхьа масех бӀе шо хьалхалера цхьа информаци хьан кхочуш хьоьга, и муха хьан оьцур ю ахь? ХӀинца хьайн таханлера, хӀокху дийнахь, хӀокху кӀирнахь хьайн гина хезна доцург, цул хьалха 100 шо, 200 шо хьалха хьайна хезна хьадеанарг дац через людей, через достоверно, недостоверно. И ша дерриге отрицать деш ду а дуй, напрочь информаци дӀагӀадош ю а, такого не может быть. Я этого мичара даьлла вуни, маца аьлла ас дӀахадош. Хьан утверждение цинца со цу тӀе гӀертача, со нийса ца волу. Дер яц. Дер яц. Элир бахар ма хуьлу хьайниг любой охьадеана хӀума, хьайниг ма хуьлу элир бахар. А цигахь присутствовать дина ма ца хуьлу. Ца хуьлу, ца хуьлу, ца хуьлу, элар бахар, ца хуьлу. Цигахь рукопись ю. Собар де, точка, со хезар а аьлла, собар. Дика ду, хьан рукопись ю, са яц. Папирус бохуш, египетский папирус ю сохраниться дина. 2-3 тысячи лет до Мухаммада язйина папирус ю, шумерский клинопись ю, которую можно посмотреть, цара хӀу лелийна, цара хӀу ца лелийна. Шайгара цхьа хӀума тӀедетташ дац цигахь нах, что они тем-то занимались, что-то говорили аьлла. Ага, и йоза довзуш буй, и йоза довзуш. Уьш бийца суна, и шумер вуй эцу хенара, шумер вуй и йоза девзаш верг. ХӀара тхан дедас язйина дара бах цо. Эцу тӀера и йоза довза гӀерташ, эцу иероглифашций и значение передавать яхьа, дуккха учёныйш предположенияшций баьхкина бу. Бу, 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 бу. Это тоже люди передали, люди. Ага, собар дел, со хитро на бог. Есть большая разница между тем, что ты говоришь, и между тем, что они говорят. Цара юьйцург клинопись, трактовка, цара йинарш клинопись, к примеру. Во-первых, там эти примитивные клинописи. Мотт примитивный бу церан, там рисунки используются египетские, к примеру, клинописи, да. Да. Там понять, не понять очень, очень, очень легко там понять или не понять. Но это веками, во-первых, работали над этим. Во-первых, веками работали, да? Всё, да. Собар де, всё, баьхнаг бай, собар де, собар де, собар де. Им сатугӀа, вистхуьлуш хенахь. Дибача юкъ ма гӀертахь, къамел деш хенахь. Они работают. Научная база учёных собраться дина. Учёныш хӀун йиш бу, не просто цхьа окху учёный ву аьлла, а которые учёные доказали, что они на базе учёные, экспериментально, на опыте доказали, что они учёные, и провели эту работу. Но тем не менее, и работу провести, и мягко, они не утверждают это 100%. Это всего лишь предположения. Они называют это предположениями. Элар бахар, предположение. Предположение, элар бахар, цо предположение. Ца хуьлу, ца хуьлу, ца хуьлу. Элар бахар хӀун ду хаьий хьуна? ХӀокхо хӀара элира, вож хӀара элира, хӀокхо хӀара элира аьлла, иштта хьуна хьакхаьчча аьлла, и ду и, и ду элар бахар. А кхузахь у них на руках есть клинопись и рукопись. И тогда это уже теория. Хьайца, ми гайта суна, гайта суна. Худзема, ахь и церан и шумерский мотт хууш волу стаг современник ву. Собар де, собар де, со ца ваьлла хьуна, со ца ваьллера хьуна, со ца ваьллера хьуна. Давай. У них на руках рукопись, это называется теория уже. И то это теория, не факт. Но ты Эйлар бахар бохуш, это ты Эйлар бахар бохуш утверждаешь не просто, что это предположение или теория, а что это истина стопроцентная. И у Бог. Это разница большая между ними. С рукопись, может, вообще писал больной какой-то. Кто, кто? ХӀинца ахь боху, рукопись шу хьабийна боху. Может, вообще цхьана товнаш саго язйина. Эй, ладно, с точки, слушай, вот, например, есть папирус Эверса. Хила йиш яц те, уьш, хила йиш яц. Собар де, собар де, собар де, Смайлик. Висуш у мас, иши, ховшам къуни ларам халитен, цо жоп делла, ахь собар де, та со ха цун луш, цун цуш луш. Хьан бусул бу, со как я понял, ларам хала, микрофон дӀае уьстагӀаш волчу хенахь. А, давай. Точка, слушай, вот, аса теша ца боху папирус, аса тӀаьхьаваьлли со папирус теша бохуш, ца боху, аса хьале, теша, хьале, ма теша, я за тобой не бегаю, я тебе не говорю, что хьо жоьжахати вогур ву, корта боккхур бу аьлла. Но эти папирусы, например, этот папирус египетский, который медицинский папирус, который описал болезни за тысячелетия до Мухаммада, цо мигрень, это головная, ветер в голове, аьлла язйина, цо дийцинарг, кхидӀа хьахийнарг, просто колоссальная пропасть между ними. Тут там лекарства, химические соединения, мази разные. И эти мази проверили в современное время, рабочие или не рабочие. Они все признали, что это лекарство. Действительно, на тот момент это было передовым лекарством и помогало от такой-то болезни. А то, что это больной какой-то написал, там очень вероятность очень маленькая, потому что это учёный. Во-вторых, потому что в то время к письменности не имели доступа простолюд. Там имел только знать, жрецы и знать. Другие письменности не допускались. В-третьих, ас хьоьга юха боху, теша ца боху ас цигахь, точка. Я тебе не говорю, верить в эти рукописи или нет. Ты говоришь, религия, ислам говорит, верить в этот Эйлар бахар. Хьо ца тешахь, жоьжахати вогур ву. Ну, когда у нас ещё силы появятся, мы на тебя нападём, тебя убьём, либо убьём, либо заставим платить дань, а твоих женщин и детей похитим. И сделаем нашими рабынями и наложницами, боху исламо. Хьажал, точка, а Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьанне нах байина тӀе а хӀоьттира, иза вожа хӀара дина нападать дина, элира, цхьа хаттар ду сан, он что, без причины это делал? Просто так? Да, без причины, без причины, без причины, без причины. Почему? Какая причина? Назови причину. Хьуна даккха истори ца хаьа хьуна, видать, ты не читал. Суна истори, я историю знаю, собар де, ма хаийтина суна, хорошо, я не знаю. Дийцина соьга ахь тӀаккха, ты расскажи мне, какая причина там была. Почитай, сам узнаешь. Просто так он не начал ничего делать. Ну, хорошо, раз ты не хочешь рассказывать, видимо. Хьайна хууш вац, ас дуьйцур ду хьоьга, слушай внимательно. В своё время в Мекке появился... Ну, ахь аьлли, хууш вац аьлла, ас иштта хьуна дуьхьал йина, кхо тен реза вац. Кхузза элир бахар дона тӀаккха ахь дуьйцург, элир бахар хир дона цунах, признать деш. Собар де, собар де, собар де. Ага, собар де, ӀатӀе, Смайлик, ӀатӀе. Объясни, дона. То, во что вы верите, дуьйцу, не во то, что, во что я верю, дуьйцу. Кхузза, хьан Смайлик вац, цунна эхь дацар, и билгалдаккхийта соьга хьо дӀаволий. Хьо чохь основа юьйцучу хенахь, дац? ДӀа а хӀоьттина, и источникаш, уьш сомнительный ю, уьш чӀогӀа разные версияш ма хуьлу цигахь бен, вообще ша мел мировой история под сомнение хӀиттина волу саг. Юкъа ши минот яьлли, достоверность хадисов, арабских сказок доказать яхьача, передача из уст в уста родителями, достоверный источник ю со цунах, как в религию священную теша ву бохуш. Саг и, это как у вас шизофрения-то укладывается в одной голове? Вукхо бах, без причины лечили. Конечно, ца хилла Фудзияма, а хилла, хӀа, без причины бац. Ца хилла де без причины. Шайн хьалхе мича чуйулар ю ца хууш шайна. ТӀемалой беза дера, пушечное мясо еза дера, рабынаш беза дера, бераш деза дера, лайш беза дера, арми еза дера, Мекка хьаяккха. ТӀелеташ лакха шайн деревнашна, буьйсанна а, дийнахьа а, бераш а, зударий байа а бойтуш. Мо шайна хӀума ца дина уьш а, да? Да, шайна вообще кӀадда дина хӀума а доцуш, нахана тӀелетта и хила. Бану Мусталик, например, Хайбар, оцу деревнаш кӀадда дина дац цунна цхьа а хӀума. Просто тӀелетта. Предыстория ма ю, уьш хьийзабара. Цхьа а предыстория, цхьа а хӀума яц цигахь, цхьа а предыстория. ХӀа, дика ду, Макка чу оцу Хайбар чу воьдучу хенахь, оцу Хайбар чу воьдучу хенахь Ӏело юха а ца воьрзуш, оцу Сахьихь Бухари хьадисехь хоттуш ду цуьнга: «О посланник Аллаха, за что я должен сражаться с ними?» Пайхамаро: «Сражайся с ними до тех пор, пока они не уверуют, что я посланник Аллаха и что нет Бога, кроме Аллаха», боху цо. «За что я должен с ними сражаться?» аьлча, Ӏали ибн Абу ТӀалибе. Иштта кхин а дуккха племенаш тӀе а летта, Макка завоевать йина, Макка чу боьлхучу хенахь, цигахь Макка чохь хӀунда ца байина цо? Собарне, Смайлик, Смайлик. Хаймарс хьаваьлла, аса очень кратко я ему расскажу то, чего хаттар деллера. Разобрались, наверное, да, с тем, что ца дийцар, ас дуьйцу и хӀун хуьлу цигахь, как это история, потому как вы в это верите. Собственно, тешаш вац, но даже если такие персонажи вот, ну, были, проблемы яц, шу тешаш ма ду, главное, что вы в это верите, шу хадийш ма ду уьш. В Мекке, где сожительствовали христиане, иудеи, ну, не иудеев там было, конечно, и многобожники, зороастрийцы, появился некий человек, который говорил, что он посланник местного семитского божества по имени Аллах. То есть это не общеизвестный бог, это семитское божество, имя такое, племенное. И говорил, что он его посланник. И просил оставить религию, то, на чем они сейчас, и за ним последовать. Если они за ним не последуют, то они будут в огне гореть и так далее. Те не послушались. Этот упорствовал, собирал последователей. Это каких последователей? Какую-то челядь собирал, да, рабов всяких и тому подобное. Единственное, там Абу Бакр или кто-то там был из них самый такой, Смайлик, и микрофон, да, я вижу, что Фудзияма, цхьа уточнение гӀерташ вара со, бехк ца бирчи. Мушрикунаш боху бари, мушрикаш. Цаьрий жӀарш хьенан гӀоьнчий бина лаьцнера цаьраш? АллахӀ Дела вуй, цуьнан гӀоьнчий бинера хьуна. И цуьнан гӀоьнчий уьш бац шуна, и Дела цхьаъ ву шуна, дӀаяхьа и жӀарш, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. КхидӀа дийцал. И? Цхьа хеш ма цо чохь. Битбаьлча хеш ду ца. И ма ду цигахь пайхамар цаьрга баьхнарг Ӏарбош, мушрикунаш олуш хилла цара, мушрик бохург ду, Делаца накъост беш. Цара Делаца бина болу накъостий идолш бу эцу хьаьжцӀа чу дӀахӀиттийна. Юьппуьргаш ю уьш, вуй уьш. ХӀорш Делан гӀоьнчий бу хӀорш, Дала кхаьрга полномочиш елла, Дела вуй хууш хилла царна АллахӀ цхьаъ. Амма и жӀарш цунна гӀоьнчий йина цара, хӀара хӀунехь Дела ю, хӀара хӀунехь Дела ю бохуш, и цӀераш техкина, АллахӀ Делан гӀоьнчий бу хӀорш аьлла, мушрикаш цундела олуш ду, ширк дина дела. Цара цунна накъост лаьцна дела, Делаца. И накъостий дӀабаха, и тӀулгаш, и жӀарш шайна тӀехиъ моза дӀаахко, ницкъ бош яц уьш. Дела цхьаъ ву, жуьгташ Дела цхьаъ ву хууш хилла, вай пайхамар веача харц вина цара. ТӀаккха и Ӏарбой жӀарш Ӏибадат деш, уьш и жӀарш улле тийсина цара. Иштта и жӀарш дӀаяха, и Дела цхьаъ ву шуна. Ша ваийтина пайхамар ву шуна, шел хьалха пайхамарш бакъ беш аьлла, веана пайхамар ву иза, и уже суна ца. Кхин хала хӀума дац цигахь кхета. Царна тӀехь анди таӀзарш лаьттина, предыстория, иштта тарихехь яздина ду вай тӀаккха. Естественно, шайн кара ницкъ беача, любой, даже цхьа динах тешаш воцчу, шен диннарг хьаэца хьожур ву-кх, шена динчун царна, ши логично хӀума ма дуй, уьш байа а байина, цара АллахӀ цхьаъ вина бохуш. Царна тӀехь анди таӀзарш лаьттина, цаьргахь ницкъ болуш хенахь. Ю АллахӀ хийцан кхана ницкъ белча, кхара шайн хьакъ хьаэцна-кх кхуза яма. В чём проблема? Сегодня в современном мире точно так же. 10 шарахь ца диттина, 10 шарахь ца диттина. Собар де, хьуна хӀун дуьйцу, хьайга хӀун дуьйцу цхьа. Вай гицехь ма элира. Цхьа цуьнца тӀом ца бина, цуьнца даьлла долу дов Мекке къурайшица даьлла ду. И Меккан тӀе 15 тысяч саг, 15 эзар ша саг вовшах тоьхча бен. Ткъа шен пророчество, по-моему, цуьнан 50 где-то 9 или 8 шо ду-кх, цо Мекка захватить деш хан. То есть 15 шо стабильно оцу Меккан и тӀелетта вац, Медине вада ведда, и Медине ша ведда дийнахь Бадар караван тӀелетта и къурайшитский. Эццехь дӀаволавелла оцу мел йолу Ӏарбой, Ухудехь оцу къурайшиташа шега цег йоккхуш цигахь веза ваьлча кхин уьш трогать ца бина цо. КхидӀа мел болу Ӏарбой, эцу къурайшиташа шена дуьтур доций хиъначул тӀаьхьа, уьш Ӏадда а битина, цигахь жуьгтий, о, шу шена тӀе ца гӀиттар, вукху вуьш, соответственно, тӀе гӀуьттур бац, караван ограбить дина Бадрехь вогӀу, 25 дакъа къурайшичий хьаъ эцна, боьха колодец йолчу дӀа а даьхьна, гӀу чу а кхийссина уьш, и декъе 15 дакъа. Цигара ветта хьавеана. ТӀаккха уьш къурайшичий хьабаьхкина Мекке, битва у рва бохуш йолу цхьа битва ца хилла цигахь, битва хӀунда олу ца хаьа суна бахарчу. Лата ца деш дӀасабевлла уьш. Цигахь и жуьгтий, Бану Надири, цхьа племенаш яра уьш. Уьш хӀокхунна тӀе а гӀиттина, ца летта. ХӀокхо ца леттача, шаьш предать дина, договор нарушить дина. Давай, короче, хӀинца тӀе таӀе кхуза шайн, даьхни мел хӀума йита. Всё, всё. Ухудехь цунна хӀума тоьхна, всё. И цул тӀаьхьа кхин къурайшичиг и шен довхой буй, ша хьийзина, цхьа тарихе а дуьйцуш ду, я хьийзина бу. Ша хьийзина болу нахе цо дош ца аьлла, цо шега цхьа а хӀума аьлла боцуш, ша вообще вевзаш воцуш, ву вац ца хууш болу, шайн бийшина Ӏохкуш болу наха буьйсанна тӀе а леташ, зударий байа а бойуш, наложница луьйцуш, цӀераший гӀанон, хӀинца суна целый реферат хьа а диллина. Ас хӀинца хьуна хьа а диллина, ас хӀинца. Ну, 5 часов, 6 часов эфир ма ю сан шиъ часть эцу чохь. Мухаммед, пророк, воин или хӀун яа динарг бохуш эцу чохь. Шиъ эфир ю хьуна. 12 часов читаю хадисы, как он нападает только так на караваны. Тен дуьйцуш ду чохь. А дуьйцуш долу, и караван боху. Сегодня мы вернём то, что было отобрано у нас, аьлла, шайн хӀума юхадерзина цара цига засадина. Иза хьуна иза точно дӀайийца ца хаьа, история иштта. Мича? А насчёт точка аракъоьснера, аракъоьснера со. Собар де цкъа, Фудзияма. Хьо дукха, хьан веза, цӀа далахь, и а боху аьлла дац цхьанна, и аьлла далахь, цхьа а башхалла яц иза. Караванехь цара сегодня мы вернём чич-пуп, цо хӀуъа аьлла башхалла яц иза. Со вообще барбир ду иза. Караван, караван. Собар де, иштта къамел до накъост, хьан веза ахь, цо цхьа а хӀума дина дац, шен тӀелеттина волу, шен гӀийла волчу хьийзина болу нах дӀабеккъа цо бохуш санна, цхьа сурт дан гӀерташ ву кхузахь. Цо караван тӀелетта Бадрехь караванан. ХӀун ю? Декъаза хӀума йолчух тера ю кхо яла, дискуссия ца яло, да, короче. Ца до со иза дискутировать. Ахь соьца хӀун дискуссия ю, бича-бича, ахь хӀун дискуссия ю? Мело, на, пару ма, секунда, сорчу, кӀар-кӀар, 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 и пич дӀаюьйцуш ву кхо плотно. А хӀун дискуссия ю, накъост? Вахе, ша, конечно, ша гӀийла волчу хьийзина болу нахана дӀадеккъа пич-пич, Ӏаш ву кхо вахе нахана. А хӀун дискуссия ю, накъост? Хьажа реза вац шега пич хӀунда ца буьтту? Минотехь биттара хьайн пич, минотехь хьайн пич. ДӀаюкъа хьайда, цхьа валлалц, накъост, цхьаьна къамел деш волуш юкъ тӀе кхиссуш ву хьо. Цхьаьна къамел деш ву, собар де, юкъ ца кхиссуш. Адвокат ваца. Минотехь дийцинехь, шина минотехь дийцинехь, йо-йо дуьйцуш дац, и хьайн пуьчаш цкъа хьайн и гучубаьхкинчу шаьш шолгӀа со дӀаваьлла. Со дӀаваьлла вале, Фудзияма а кхоьссина, шолгӀа дӀа чу юьтуш ву хьо, пуьчаш кху чохь, кхетий хьо? Шена цунна хӀума динарш къурайшича бен бац, и къурайшича шозза летта, цкъа Бадрехь караван тӀе летта иза, цхьа а эскар доцуш йолу. Сегодня вернём аьллехь, цо хӀуъа аьллехь. ШолгӀа Ухудехь летта, и цигахь цунна дӀа а тохийтина, дийна висний аьлча, дийна висний хаийта ца ваьш, къайла къуло тӀе таӀийна кур бина цо цигара. Кхин къурайшича хьакха ца велла, 15 тысяч нах ша гӀовш тохалц. Гондахь йолу племенаш Ӏарбой тӀе а леташ. Церан боьрша нах байа а бойуш, бераш дӀа а дуьгуш зударша, тӀехула буьйлуш цаьрга бераш а дойтуш. Юха царах лайш беш. Иштта 5000 хала атта гӀовшо тӀаккха Мекка хьаяьккхина цо. Мекка хьаяьккхича бен цо цхьа идолаш юьйцу ахьа хӀокху чохь смайликаш охьахиъна. Цхьа идолаш йохийна, хӀара хилий, ваша хилий. Мекка хьаяккхале хьажа цӀа вахана ву хьуна Мухьаммад. Ша и Мекка хьаяккхале хьажа цӀа вахана хилла ву хьуна. Но идолша цигахь йолу, цо Мекка хьаяьккхича бен йохийна яц цо. То есть кхетий хьо? Цигахь идолш йолуш, цигахь ваха вахана цхьа, кат, хӀун олу цунах цхьа. Типа цхьа спектакль яц, и гӀиттина цо цига уьдуш, цхьа кхетий хьо, Мекке вахана хьажа цӀа. Хьажа деш ву ша, о, мусульмане бохуш цхьа. Вообще цӀа цхьаммо ца лелийна долу хӀумаш леладеш цхьа, нах, хӀара вен гӀерта бохуш цхьа. Го бина кхетий хьо, вен ца вен цхьа, нах. Ӏадбеш цхьа ситуаци создать дина хӀара цхьа чӀогӀа, цхьа сурташ кегош, идолаш гондахь цигахь. Хьажа цӀа вахана шуна. Шу цхьа идолаш юьйцуш ду шу. Ваьлла шуна бехк ма биллаш. Ас тӀетухур ду, Хаймаш, ты, в общем-то, всё сказал, аракхоьссинера со. Точку со чу ваьлла, суна хезнарг, якобы вот цхьа ширк деш вара, уьш царна хаьара, и ширк дуй, вож дуй, вож дуй, они имели такое понятие, бохуш дуьйцуш ву и накъост. Ширк хӀун боху вообще, тӀаьхьа хууш а вац моьтту суна, и дош дац шарика, ширк, и сотоварищество, сотрудничать боху дуй, компаниях шарика олу. Завод шарика олу цунах. Ширк — это вообще, это слово применимо к любому, к любой вещи. Это по той же схеме можно сказать, что Иисусан ширк деш вара уьш цигахь, поклоняясь другим идолам. По той же схеме можно сказать, Яхван ширк деш вара уьш, поклоняясь Аллаху. Нет, он просто взял конкретно божество и сказал, что можно поклоняться только ему. Это и божество было известно только вот в Аравийском полуострове. Не, просто нигде его просто в другом месте не знали. Вот только он ширк деш бу шу аьлла боху цо Аллахьан. Ну, они-то, у них это Аллах было главное божество, поэтому они ширк хӀунда деш ду аша цунна бохуш вара цунна. Цхьа хӀун олу цунна, они знали, что это ширк дуй дац, тӀаьхьа хууш бацара уьш. Они из века в век поклонялись этим богам. Это по вашим хадисам. По истории там вообще ислама не было в то время в Мекке просто. Это потом это возникло, задним числом приписали. Они чисто, это было нападение, грабёж, захват чужой территории, да, похищение женщин, детей, убийство мужчин, просто захватнические, имперские амбиции шера церан цигахь, и йолуш Ӏарбош шера. ХӀума яцара цигахь, какие-то идолы и так далее. Есть аят, где сначала Мухаммад даже разрешил этим идолам поклоняться, но потом этот аят якобы отменили. Историю цигахь хадиша далош дуьйцуш. Что вот три божества, Аллат, Аль-Узза и Аль-Манат, это птицы высокого полёта, просите у них заступничество, аьлла деш, аят дешнера цкъа а царна Мухаммаду. Но потом задним числом этот аят отменили. Типа якобы шайтӀо вахью доссош хенахь, ца шайгара хӀума тӀетоьхна аьлла. Валлахи, чӀогӀа тамашийна божество, везде у него проблемы, везде у него он косячит, везде у него дыры, да, хӀокхахь разногласия, хӀокхахь как-то можно истолковать, тут нельзя истолковать, логику нельзя применять. То-то, почему пророки были только семитами, а это его мудрость. Почему вот у него арабские имена, а это его мудрость. Почему у евреев, у этих, у ангелов еврейские имена, а это его мудрость. Мы не сможем постичь, бохуш. ЧӀогӀа Дала муй. Очень интересно. Ну, почему-то истинно бохуш. Это можно доказать без проблем, но когда докапываешься, уже никакой доказательной базы там и нет. Со велаш хӀума реза хуьлу. Фудзияма, хьоьга цхьа хӀума хаттар дара ас. Короче, Къуръан, 16-я сура, 86-й аят. Кхузахь яздина ду, делой бац, многобожникаш, делой. Уьш бист хир бу боху къематдийнахь. Шаьш-м ца элира шуьга шайна поклоняться де аьлла, уьш бист хир бу боху уьш, делой. Ду иштта аят ду цигахь. ТӀаккха и делой бу ма бац? Ну, Коран и не отрицает, что есть другие божества. Наоборот, оцунах. Просто цара хӀун боху, тхан Дала ву и самый главный, и уггар правильный ву боху цара. Уггар главный ву и. Аша подчиниться ца дой цунна, оха шу дойур ду боху цо, кхин хӀума а дац. Чисто захватническое, кхин хӀума а яц. Шу Дала массеран а Дала ву боху, если раз ваш Бог, Бог всего мира, откуда у этого Бога всего мира вдруг взялись арабские имена боху цо? Аллах, Ар-Рахман и так далее. А, это имена что-то значит, ну при чём тут что-то эти имена значат или нет? Например, тебя зовут Хасан. Это имя что-то да значит, но это имя арабское, оно на арабском языке. Суху абагӀа. Есть имя Александр греческое, это что-то да значит, на других языках ничего не значит, но это греческое имя. На греческом значит, да. Но почему имя у Бога арабские только имена? А, это что-то там не отвечает. Аллах хӀун боху ду кхаьчча хьуна, да? Что это имя означает, аьлча хьуна? Это значит Аль-Илях, типа единый Бог боху цара. Но раз это Аль-Илях, значит, по правилам арабского языка Аль-Илях хила дезаш дара, раз то, что они говорят, иштта по правилам арабского языка Аль-Илях хила дезаш дара. Но получается, то в какой-то момент, какой-то период времени люди исказили Божье имя, и он, Аль-Илях, превратился в Аллах. И уже в Коране он уже как вот стерпел это, проглотил и уже называет себя по искажённому имени. Почему у этих ангелов и пророков, ну хорошо, пророк, у ангелов почему еврейские имена? Вот у них арабские, у Бога арабские, а у ангелов еврейские. Ну, до этого, конечно, и у Бога были еврейское имя Яхве и так далее, Эль-Шаддай, Элоах, Элохим, но потом, как украли, культ новый появился, семитский культ, ну, стало арабскими, но ангелов-то нельзя придумать новых. Бога-то можно своего подсунуть, но ангелов, пророков там или как-то не придумаешь новых, поэтому пришлось украсть чужих. Но когда украли чужих, не догнали, что этих, не проверили, что их имена означают, что вообще такие, кто они такие и так далее. И поэтому в Коране есть Аллах, есть Яхва, есть Эль. Чётко ответить дехьа, Дела реза хуьлда хьуна, ваша. Массарна, массарна. Виктор ламазан дӀавижар мегар ду боху. Диама, это значит, мы будем завтра выйти на священную войну и миру навязывать нашего Бога силу, да? Села, села. Выбрать из них самого главного и пойти людям навязывать, кто его не примет, убивать, а кто примет, пусть платит нам налог. Так выходит? Вай Делор мегар ду. Я думаю, они устарели уже. Надо новых придумать. за там, не знаю. Уггар хаза ду хаьий. Вот человек от природы, не знаю, у него вложено это, почему непонятно, что обязательно кому-то надо поклоняться. Вот это парадокс. Даже где-то племя в джунглях живёт, вот у них вложено, что надо кому-то. Наверняка это незнание от боязни всего. Страх, юха страх просто, когда вот не понимаешь, как это всё работает, у тебя страх появляется. Как только у тебя любой образованный человек, он, ну, никому не поклоняется. Он так говорит, любой учёный, он, ну, даже если во что-то верит, то предполагает, но никому он не поклоняется никогда. Подавляющий адам дуй, большинство кому-то поклоняется. Шен тӀулг бина, до малхой дер бо, Аллаху, Алла адам цхьа Ӏибадат дан лууш ду. Харц Ӏибадат ду, нийса Ӏибадат ду. Дер цӀуле даьӀахь шехкан Ӏибадат ду. Муха ду нийса Ӏибадат, ийцан, хьан теш ду нийса Ӏибадат? Нийса Ӏибадат, дуьне Ӏалам кхоьллина волчу Далла деш ду. Мичахь вай, гуш вуй вайн связи воккха яц? Делахь тоьар ду, цо вайцин связь ду. Цо цайна вайцан, цхьа хӀун связь ю цо вайцан? Дера, вай гонахь дӀасахьаьвсичхьана, де-буьйса дар, догӀа дар, ло дар, малх, ну, ас вай, хӀун ду, хӀун связь ю, хӀун связь ю? ХӀун связь ю, дийца, хӀун связь ю, докажи, вот. Со даима, даима, ша кхоьллина долу хӀума ду бах, ша кхоьллина долу хӀума ду бах, Дала. Пайхамар. Хьан боху, мичахь боху цо, мичахь боху цо, Къуръан чохь, Къуръан чохь. Хьо кхеташ вуй накъост, уже по третьей, по четвёртой волне идёшь, повторно. Ну как, Къуръан, ты не докажешь Богу, что это от Бога. Ты наоборот, есть там сотни доказательств, что это не от Бога, потому что там такие примитивные описания, там такие ошибки примитивные, что это не от Бога точно. Видите? Даже если есть Творец, то это не, Коран не от Творца точно, без всяких сомнений не от Творца. Цхьа кхин хаттар ду цигахь. От кого? ХӀунда вайн адамашна, хӀунда от кого? Почему вы думаете, что вы такая важная особа, и мел чу эгоизм, хаьий шуна, адама, да? ХӀара миллиарды, миллиарды галактик ю, кхоьллина долу хӀара шадолу хӀума, иза хьуна внимание обращать еш ю хаьий, хьуна коьрта чу деана. Смайлик, от кого муха боху Коран особенно? ДӀадуьйцуш вац, придуманный ду боху, написанный Коран. А хӀун ду иза, от кого ты? У тебя два варианта, что либо он от Бога, либо это, либо от Бога. В любом случае, это от Бога ду, хай дуй. Либо его не существовало бы бохуш. Не, аса хӀинца хьан понятие, хьан утверждение вуй, братан? Ас утверждение, что это просто украденный Коран, украденный из Библии, истории, Агада, еврейские сказки, которые сами евреи признают, что это просто их сказки, которые они сами придумали. Их оттуда историю взяли, тоже поместили в Коран. Ума, да, что там сложного? ХӀунда яма, да, хьан понятие, у тебя браковать дина ду-кх, дерриге дуй, например, религиозный вай. 37 версий Корана ахь суна цхьаъ хьан мукъане а далдин, хӀара ду хьуна аьлла уггар нийсаниг. Всё. Ты бракуешь. 37 версий, 37, конечно, бракую, хӀун дан деза ас. Там женщин вистхуьлуш волчу хенахь, Смайлик, выключай микрофон, аьлла. Хьан гӀо ю цигахь? У тебя эхо там. У тебя в Коране женщина должна выждать 3 месяца после, три менструальных цикла после развода, чтобы убедиться, что она не беременна. Какой Бог это будет писать? Там кхо цикл ца оьшу а, там, неважно, три менструальных цикла там вообще не нужно, нет в этом необходимости. Цхьаъ тоьуш ю цигахь, цхьаъ тоьуш ю цигахь. Там у тебя в Коране написано: развод с маленькими девочками, у которых ещё не было менструации, это педофилия. Если ты с ними разводишься, то они должны вызвать 3 месяца, чтобы убедиться, что они не беременны. Они не могут забеременеть. Видите? У них не начали образовываться половые клетки. Какой творец это не знает? У тебя семенная мужская жидкость выходит из Корана между рёбрами и позвоночником, между грудью и позвоночником. Оттуда она у тебя выходит. Какой творец эту чепуху несёт? У тебя в Коране небо может упасть. Он якобы удерживает это небо. В двух версиях, две разные версии. Один просто удерживает своим могуществом, чтобы оно не упало. Вторая версия, что он удерживает столбами, которые люди просто не видят. Какой творец это несёт? Вай фантази подключить яр вай цигахь, фантазиш вай подключить яр, цунах гӀуллакх хир дац. Дел да, ТӀайдаьккхина, цунах упор йина ца боху, хьуна ван тӀайдаьккхина. Хьажа цигахь дийца хӀума дац, Дел да ма дийца хӀума, дийца хӀума дац хьуна цигахь, цо Дика ду боху ас, сан направление ас боху динна, со хӀара дерриг дуьне дуьхьал даьлча, сайн убеждение, сайн иза малейший цхьа миллиметр дӀатаьӀа яц, кхин тӀе чӀагӀъелла ю, всё. Но хӀинца шайн агӀо охьабиллийша, как вы понимаете, жизнь и смерть. ХӀу убеждение хьан чӀагӀъелларг, хӀинца хьоьга хьан мел дийцина долу Ӏовдал хӀума Делера хила йиш яц аьлча, хӀан-хӀа, и Ӏовдал хӀума Делера хила йиш ма ю аьлла убеждение ю хьан чӀагӀъелларг. Нормальное убеждение ю. Евронохчо Фудзиями шен мнение, он по-своему понял и Ӏадуьту. По-своему понять, собар дел, ахь суна тӀе харц кхоьллан. Ахь суна тӀе харц кхоьллан. Сомнение яц. Хьан Къуръанан мнение ю и прямой смысл. Хьан Ӏеламнах бу, а Ӏеламнах бу бохуш болу. Церан мнение ю и. Сомнение яц и. Цхьа а цигахь по-другому не поймёшь. Да, цхьа кхин кинча кешеш. Ӏеламнах, Ӏелам. Бехкам баьхьа дешо да. Ӏеламнах дӀа ма беха цунна. Вай кхетамаш тӀекхиа бан гӀерта вай, Ӏеламнехан тафсирах далийта шина декъе декъаделла. Вообще хьаькхна дӀа ма беха цо мел волу Ӏелам. Ӏеламнах ца баьхна ас хӀинца. Церан цӀарах мишта хуьлу вай? Ала, и аьлча валана. Аллегори, ала. Церан цӀарах къамел деш волу. Хьо вуй, хьо признать ца во церан къамел. Хьо представитель вац церан, я бракую тебя. Хеза, методичка ю массо шун тӀаьхьара вайайтинарг. Аллегория аьлла ша, шарик аллегория. Соьца дерг-м выяснить ди вай, шу направление йийци вай, цхьана юьхьера дуьйна йийци. Кхо де хан ю ача ю дуьйцу. Тхан нохчи ду. Нохчи направление ю. Описать Соьца хаттийти цуьнга. Казбекиг дош дӀалу ас, и вара вуьсталла, суга хьаяцийра ас. Иза со-м кхин хӀумма ала гӀерташ вацара, просто кху аьлча Къуръан бух бу, бух бу, и бух муха бу аьлча, хӀинца кхин йолу произведенеш хьалоцур вай, Шекспир хуьлийла, Гамлет там, Пушкина яздина йолу «О царе Салтане» бохуш ю цхьа сказка. ХӀинца цу шиннахь разница хӀун ю аьлча, вадийла ши тептар. ХӀун эр дара ахь хӀинца? ХӀинца, например, ахь цхьаьнга сообщение язйо, к примеру. И сообщение царна дӀайоьду-кх. Юй цунна дӀаяхана хьан сообщение телефон тӀехь? Цо ешний иза? К примеру, бас. Простой пример ю иза. Сообщение ю, нах кар-кара а оьцуш, охьаеана сообщение ю. Овший сообщать деш. Эцу нехан цӀераш ю, эцу нехан датанаш ю, эцу нехан родословнаш ю. Это уже юха-юха дуьйцуш ду вай. Бари историш вай тӀекхуьийла ма дац уьш, тайп-тайпана версиш ю цигахь, истори вообще уьш тӀекхуьийла дац ма бара тхо, нохчийн истори юьйцуш хьан. А, ю, эзар шо хьалха, эзар шерашка дӀавахча ду, гена долу иза. Нохчийн хӀума 1000 шо юхавогӀучу гена долу, Ӏарбойн хӀума 1400 шо юхавогӀучу гена ца долу. Ӏарбойн ма дац суна деша дерг, со дин дуьйцуш ву, со Ӏарбойн дуьйцуш вац. Ӏарбойн хӀума доказать дан гӀерташ, цара кар-кара а оьцуш, хьуьлла дайшкара охьадеана аьлла, хьуьлла 30 шо даьлча придумать дина долу хӀума бакъ хилара тоьшалла дан гӀерташ ву, нохчий хӀума далийча, и тоьшаллаш далийча, нохчаша дина доцуш, нохчийн мостагӀаша, кхечара а дина долу далийча, хӀан-хӀа, и цигахь разные версияш хуьлу цигахь, историш дӀаяьлла ма ю и истори бохург-кх. А хӀокхехь ма ю разные версияш, цхьаерша доказать. Собади, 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 куфрал ди, куфрал ди. Всё, ислам дин. Куфрал ди, куфрал ди. Ислам дин разные версияш ю боху. А, куфрал тӀедогӀуш дерг ду, тӀе ца догӀург ду. Всё, то кхетта нохчийн истори санна иштта разные версияш. Хьажал. Ислам дин. Дела цхьаъ хилар, пайхамар бакъ хилар тӀехь барт бу. Хьелам тӀехь барт бу. Смайлик, фарз мархи бутт тӀехь барт бу. Закат тӀехь барт бу. Бехк белла, хьо волавали просто. Яли, например, яцара сообщение, цхьа чӀогӀа бакъахь пример яра хьуна. Это инста моду, цхьаммо сообщение Ӏад голосовой Ӏад вукхара, эл диттой цунах разные версии, что ют, короче, шайшах те, де, шайшах, цхьа кел. Потом, в конце концов, цхьа кхин хӀума волу цунах. Ты прекрасно привёл. Это происходит даже не, это происходит в течение недели, да, даже в течение нескольких дней. Цу дийнахь же несло, шадерг уже, изначально сообщение было одно, и в конце уже другие люди, другие вещи рассказывают люди. Поэтому ты прекрасно пример привёл бы. Фудзияма цхьа просто бегло тӀехула ялийна, коротко ялийна, пример яриза, цхьа углубляться да, цхьа разбор ялийна. Собарни, а пример ялошан, конкретно пример яли, который подходит под А, дика ду, дика ду, сан ошибка ду, галвала йиш ма яй. Смайлик, хьо соьга хӀун гӀерта гӀерташ вара? Делан дагадогӀий ала суна, цхьа атака йина суна со всё, сабур дел дагадеа. А са агӀо бийци вай, всё. ХӀинца нохчалла ду вай, бах вай, нохчалла ду. И сан дуьнен вахар, дуьнен чу валар, сан и дахар некъ, юха сан валар, иза нохчалло и кхин а хӀума обхватывать муха до сан и кхо этап. Сан дуьнен чу валар, вахар, валар. Шу концепция алийша ша. Муртади хаттар шигам, та брат вуй цунга нохчичунга, нохчи вуй тхуна хиан Муртад, та брат ву, цӀена нохчи ву, а хаттар шан жоьпаш лур ду аьлла, е цо генча. Дера лур дац сан хаттар жоп, и жоп шу да ма дац. А, собар де, эца хаттарах ца кхийтар сон. Хьава. Эша хакъар ца лац, со хьожар ву сайн хууш дерг. Собар де, собар де, хьажийта цу хаттар дар тӀекхийтийша. Аха, дуьнен чу валари, вахари, валари, нохчаллехь хуьлий боху. Нохчалло муха описать до иза? Хьан дуьнен чу валар иштта дона, цунна дуьхьа дона. Хьан вахар нохчаллин дуьхьа дона, нохчалла хила. Юха хьан валар, ца хаьа суна кхидӀа ваьхьа хӀун хир ду. Боху аш тӀаккха. КхидӀа ваьхьа цхьаъ хила там бу, дӀавахьийна боху аш. И описать дича тӀаккха, цул тӀаьхьа хӀун ду хӀинца? Описать дийр ду, допустим, дукха хӀумаш карор ду, нохчалло хӀун боху. Хьо мича тӀе ван гӀерташ ву? Для начала просто суна интересно, дукха шайн концепция, хӀара ю тхан утверждение, нохчалла бохург. ХӀун концепция? Концепция мироздания юьйцуш ду вай? Вай концепция мироздания дуьйцуш ду, я концепция поведения, существования, способов комфортного существования юьйцуш ду вай? Хьажал, вай концепция рождения для чего, жизнь для чего проживаем, и после смерти нохчичун хӀун хир долуш ду, ца хаьа. ХӀунда боху аш? Хьуна после смерти хӀун хир ду хаьа? Хьан, суна ца хаьа, шун мнение хаа лууш бара, юха са кхочуш долуш. Суна-м ца хаьа, хьуна после смерти хӀун хир ду делахь. Хьуна ца хаьа. Нохчийчу хӀун хир ду ца хаьа? Я хьуна ца хаьа, я суна ца хаьа. Кхузахь гӀалат ду хаьа хьуна. Нохчий цӀа далахь, Дела реза хуьлда хьуна, баркалла, Дела реза хуьлда. Нохчий бац уьш, муха беха церан, Ӏарбой и хӀун ду хаьа. Хьай. Синкъоме хилла хаттарш луш хьо хиларна, Дела реза хуьлда хьуна. Хьан хаттар юкъахь гӀалат ду. ХӀунда ду? Хьо бусулба ву, хьо хьайн бусулба дин санна, иштта цхьа нохчалла а дин ю, и иштта бусулба дин санна нохчалла хӀунда дац шу бохуш, хаттарш луш ву. Тхан нохчалло хьан валар, хьан веллачул тӀаьхьа хӀун хир ду, хьо Делах муха тешаш ву, хьо муьлхачу Делах тешаш ву дуьйцуш дац. Хьо муьлхха Делах тешаш валахь а, адам санна дуьнен чохь вахар дуьйцуш ду. Оцо тхо вовшахтуху хӀокху дуьнен чохь дехаш. Дика кхийти, нийса кхийти. Короче, ас хьаэца дезаш дерг шуна тӀетевжаш хилчи, нохчий хилла, веха со, цул тӀаьхьа ша Ӏаш дерг хилла, суна ца хаьа, сайн хи дӀавойла ду. Ва хьуна хаьий, дийца ма дийцара вай, собар деш, собар де, собар де, собар де. Хьо иштта валахь, проблема яц хьуна, суна хаьа хьуна хьо веллачул тӀаьхьа хӀун хир ду. Не, дин агӀо ца бац ас, шу агӀо аша дуьйцучунна тӀекхиа гӀерташ ву со. Шу бац кхузахь, со ву сайх жоп. Шу бац кхузахь, иштта маьрша радио канал ю, со сайх жоп ду. Шу суна хаьа, хьо веллачул тӀаьхьа хӀун хир ду. Именно со вац ас вуьйцург, концепци охьайиллина бух. Хьан валар, вахар хӀара догӀу, хӀокхунна дуьхьа догӀу. ХӀа, хӀа, хӀа. ХӀа, веллачул тӀаьхьа шадерг сан ю-кх концепци. Со ю иза. Сайниг Ӏаддислаш. Сайниг Ӏаддислаш. Ма алалаш сайниг. Сайниг ма алалаш. Тоьар ду шуна. Мы обсуждали моё. ХӀинца шайниг алийша просто. ХӀа, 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 и бо, сайниг ю хьуна, хьо веллачул тӀаьхьа хӀун хир ду хаьа хьуна суна. Лички чу вала ас и донат, донат и PayPal хьайоуьйтур ю хьуна. Цхьа жимал ахча кхосса, ас дуьйцур ду хьо веллачул тӀаьхьа хӀун хир ду, зӀабар ву. Цхьа проблема яц хьуна, хьажа веш. ХӀинца аса дийца мегий, собар деш. ХӀун хир ду хаьа хьуна, хьо велча, хьо велча хӀун хир ду хаьа хьуна? Со вуьйцу аш дона. Нохчий велча хӀун хир ду, алий? Нохчий, нохчий велча. Вай шимма хьан даха дуьйцур ду, цыганка, может, связь йоккхур, цхьа цыганка гадать ду. Будущий дийца. Хьо нохчи велча. Козел Смайли. ХӀун хир ду ца хаьа, хьуна ца хаьа, цул тӀаьхьа вала велча. Хаьа, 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 нийса ца бо ахь. Со нохчи ву. Суна веллачул тӀаьхьа хир дерг а Далла тӀе болх биллина, тӀелоцуш а ду, хӀуъа хир далахь. Кхин бала бац, Далла динчунна реза ву. Кхин бала бац. Это другое дело, Далла динарг хир ду, ин бакъ ду. Это другое дело. Иштта ду сан жоп. Ахьа соьга бусалба, соьга кху чохь нахе бусалба хаттар хоьтту кху чохь, хьуна хӀора бусалба стаг эр ду, цхьатера цхьа иштта тайп-тайпана эр ду, цара бохург. Вукхара шайна хетарг эр ду, хӀора шайна хетарг эр ду. Иштта хаттар ду ахьа луш дерг. Ну, Далла динарг хир ду. Смайлик, Смайлик, нохчи велча, нохчи ялсамане гӀур ву. Иза цхьа агӀор нохчи Дела вуй, нохчи Дела вуй по национальности. Вийцан волу тхо. Вай кхоьллина кхобуш хиош верг ву-кх иза. Ну, вай Дела. Вай нохчи Дела. Чеченский. Вай нохчий муха кхета бара ас Дела бохучух? Вай понятие. Вай аьлчи шу, хьа. Вай нохчий кхетар суна. Дела — это имя Бога, Смайлик, это имя Бога. Божество цӀу боху ду нохчийн маттахь. Ткъа и цӀу, цӀуй цӀе, коьрта волу цӀуй цӀе Дела ю. Ӏарбоша муха ю Аллах арабское имя, вот Дела это нохчий, чеченское имя. Кхетта, хӀинца цхьа личный вопрос дала мегар дарий? Собар де, цхьа секунда. Делдал хаттар дац, вала, вала, бехк бела. Ген вала, ген вала. Кхин хӀума тӀедовли, чекхдали. Соьга цхьа хаттар дара хӀинца, ахь цуьнга хаттар дала делли, делча, хӀун хир ду аьлла концепция. Тхуна мичара хаа деза аьлла хаттар дала мега аса соьга, откуда мы должны это знать? Даже тхуна ца хаахь, и тхуна ца хаьа нохчалла дац, цунна мичара хаа дезаш ду, и велча хӀун хир ду? Не, и хӀунда ца хаьа бохуш дерг ас, хӀунда ца хаьа ца боху аса, и понятие, и представление, и направление, и тешар дала, это с ума ца боху. Ну, иштта дела, всё. Всё. Мичахь хаьа, хьуна ца хаьа, и цхьанна ца хаьа, потому что с той стороны никто не вернулся. Ха, и сайниг юха суна тӀе сразу переадресация яр, и цхьа уже цхьа мантра санна. Хорошо, хилийта, хилийта, хьо хилийта, хьо хилийта, мантра санна повторяться деш хӀун ду хаьий хьуна? Ла илаха иллаллах ду, саллаллаху алейхи ва саллям ду, ламаз ду, и ду, и мантра санна повторяться деш хӀора дийнахь, и потом уже башка от этого едет, кхин хӀума га а ца го гонах, вол ма ло собар де. Хьуна тӀе кхетта реза вац, я это по-другому переформулирую. Суна ца хаьа, и хӀун хир ду. Цхьана дена ца хаьа, и маца хӀун хир ду веллачул тӀаьхьа. Предположение. Со обсуждать дина, со обсуждать дина, ас коротко. Ну, я тебе переформулирую, я тебе говорю, поэтому суна ца хаьа, и хьо реза ца хилла дела. Суна ца хаьа, и хӀун хир ду, цхьана дена ца хаьа, и хӀун хир ду. Ага, иштта мегар ду, да. Цхьа личный вопрос дара сан. Фудзияма, хьо цхьана гӀан чохь Делах тешаш, ламаз, марха деш хилла ву хьо, вуй? Ву дера, ву дера, ву. ТӀаккха и цунах тешар, Делах тешар хьан именно хӀокхунна дӀадаьккхира ца аьлла цхьа Делах тешар дӀадалар бахьана хӀун дара, интересно? Делари, Делах, Дела вуй ваций, теша ца теша, со хӀинца теша мега Делах. Со дӀадаьлла долу тешар хӀун ду хаьий, Аллахах ду, что Аллах — это не Бог, это просто местное семитское божество. Кхин хӀума а дац. Цунна дӀадаьлла сан, ислам дин дӀадаьлла сан тешар. И дӀадоккхучу тайп-тайпана хӀума, тайп-тайпана, жим-жим, жим-жим, жим-жим гуллуш дац. Аса тахана нийса бред яц, Къуръан чохь хилла бред яц. Иза а гулделла, тӀаккха коьртачохь диса ма дуьсу, и Къуръан чохь противоречиш гулделла, истори юучу хенахь. ХӀара истори Къуръан чохь хӀума я ма яц, хи сов чӀогӀа дац, истори чу повторяться деш, повторяться деш, как мантра санна, хӀун олу цунах, цхьа предложение шу: накажу тебя, накажу тебя, наказание, наказание, хӀума я яц чу чохь. Юккъа деш пайхамар цхьа лелина долу хӀума гучудаьлла дац, вот, тӀаьххьара со цецваьлла гучудаьлла долу хӀума, цхьана кепара аса лоцур долуш долу. Вот пророк, об Абу Хурайре передаётся, что пророк, на его коленях сидел Хасан, и пророк засунул свой язык его в рот и сказал: «О Аллах, полюби его, я люблю его, полюби его и ты». Или другие истории, где он не совал язык в рот, а сосал его язык и его губы, и то же самое говорил: «О Аллах, я люблю его, полюби его и ты». Ас цхьана кепара тӀелоцур долчу хӀума дац. Къанвелла стаг 60, под 60 лет. ХӀинца хьан и достоверная, достоверная донаш. Это достоверная информация. Сахих аьлла, сахих. Кхин цхьа хӀума хатта гӀерташ вара со. ХӀинца и уровень яц ахь хьалаьцча и знаний уровень. И моццул яра хьан, и вопрос ду цигахь, уровень. Хьо поверхностно та раз-раз прошёл, анализировал для себя, всё. Не-не-не, очень глубоко, очень глубоко проанализировал. Дукха хьалха сецво, уровень дукха генахь сецво иза. Досконально Ӏилма Ӏамийна дац бусалба дин. Цундела цхьана определённый. Собар де, собар де, собар де. Хьан Дела дӀадавал, хьан Дела дӀадавал, пал ца буьйцу чохь, уже второй, третий час пал буьйцу. Досконально Ӏамийча хӀун хийцало цигахь ала соьга. Какая разница, если досконально Ӏамийна аса дин? Гой хьуна, соьга кхетта хьуна. Досконально Ӏамийча хӀун хийцало боху. И ду-кх ас бохург. ХӀун хуьлла, хӀун нийсдалла ала цигахь, пайхамарца, как он совал язык в рот, так и он суёт туда язык, досконально Ӏамийча. Фудзияма, не, дукха дах ца до вай хӀума, я Дика ду вай, ца дах, дукха хӀума дийцада, Смайлик, Смайлик, хезий хьуна? Хезий хьуна, хӀу яра, и ширк дича адам дагадар нийса хӀума дуй? Евронохчо, сайна ответ ца карош дерг дуй, Делан хьокъехь дерг. Далла дика хаьа олий, Ӏаддитта сайна иза цунна тӀекхиалц. ХӀа, хьо тӀаьхьа ма гӀерта, иштта хьайн мнение ала, Мнение, ма аьлла дера, мнение, сайн мненица лелаш ма вац со. И догӀу ша дерг, хьайн мненица лелаш вац, я дийца хӀума дац, а тӀе делта. Евронохчо, иштта дац иза. Ӏилма Ӏамочу хьолахь шен направление ца. Правильная дверь ю, цига чу ваха а дезаш ду. Лакхара правильная дверь ю, лакхара хьалавогӀу везаш ву. Уггар чӀогӀа правильная дверь ю, хьайна хӀун хета хьажа? Евронохчо арахваьлла лур со бехкам бу. Смайлик, Суна хӀун хета бу? Смайлик, кхузахь дуй, тхо мелхо досконально Ӏамдеш ду. Мы, наоборот, рассказываем людям то, что скрывают. А любой файл хьаелла, чукхоьссина нартиада чу файл хьуна, хьуна цӀа а хезна йоцург. Я хьа шу хӀу милш бу, шу доьшуш болу нах буй, царна цкъа а хезна йоцург жайнаш дуй, я имею в виду конкретно шайх шайна дойзи, но царна цкъа а хезна доцуш долу, бойш болу, буьйцуш болу, гӀарабевлла болу Ӏелам нах буй, в кавычках, цара яздина жайнаш ду хьуна, аяташ ду хьуна, хадисаш ду хьуна, царна тӀе тафсираш ду хьуна, шархьаш ду хьуна, шалом ю хьуна. Досконально кхузахь санна дин цхьаммо дуьйцуш дац хьуна. Любой хӀума, вопрос хьадоьлли, ас хьуна цигахь досконально хӀун ду ван дуьйцур ду-кх. ХӀе, цхьа хӀума хаттийтийша цуьнга. Хьажа, Смайлик, и ширк дича адам дагадийр ду аьлла цунах кхета, цхьа чӀогӀа уровень хила еза, шуй учёный исламах, хӀинца сайга аьллачу хенахь, хьо ширк дина аьлла, АллахӀа вагавийр ву вай, цунах со цунах кхета, со учёный исламах хила веза, сайга хьаэлча кхета ма кхета, со цунах кхета. Евронохчо, бохуш йолу подход дуй, человеческий, иштта хьайн раскинуть дича. Бохучунах кхета со. Иштта подход дичи, иза нийса нислур яц бас. Ӏелимаш нах аьлла долчунна тӀе ца тевжчи, сайн подходашций аса дукха, И дуьйцуш вац со, и дуьйцуш вац, хьо уже вай тӀехделари, и ца дуьйцу ас вайга. Ахь цхьа иштта уровень знаний дика а йоцуш араваьлла бара, допустим, ара Фудзияма дин чуьра. Допустим, со хӀинца Делах тешар сан вообще зависит деш дацара цу динах, просто и дин суна, и ас дӀататтара, цунах причинашех цхьаъ уггар йоккханиг ю-кх ширк дича адам дагадар. ТӀаккха со хӀун знани хила еза шу цигахь? Со кхетта-кх ширк дича, АллахӀо ширк дича адам дагадо аьлла кхетта со. Хьуна марехь болу зударий магийна бу ахь тӀам тӀехь, уьш хьуна карабаьхкинехь, цунах кхетта со. Хьуна раб за раба вен веза аьлла, сура 2, 178-й аят, цунах кхетта со. ХӀун учёный хила, хӀун чӀогӀа знани хила еза сан цигахь? Хьан дийцан делахь. Ӏелимаш нехан мнение хьаьжира йо эс вопросашкахь. ХӀун дӀахьош ву со церан мнение? ХӀун дӀахьош ву со церан мнение? Всё, гой хьуна, это уже Всё, всё, гой хьуна, Смайлик, хьан эццехь ала хӀума а дац, хьан ала делахь, хьан ала? Цундела бах ас, сайн мненица со ала ваьр вац, Ӏелимаш наха эс вопросехь. Хьайн мненица муха олу, хьан мнение вообще я яц, Ӏайца бара, хьайн мненица лелаш а вац. А Ӏеламчу наха хӀун эр ду цигахь, цу Ӏеламчу наха цигахь хӀун боху, и хьайн мнение йоцуш, цара хӀун аьлла мукъана, и хьа а дийцан, цхьана агӀор ду, оправдать дан вариант ю яхь, цигахь йоцу-м хаа ма хаьа хьуна а, суна а хаьа. Не, аса-м со хӀинца ян гӀерташ вац, и со иштта вопросашкахь со хьожа бах ас, сай подход юьйцуш ву со. 100 лет даьлча хӀокху чу а волий, оправдать де хьажа, и 100 лет болх бац. Цкъа а оправдать дийр дац хьуна. Хийла вопрос, хьо Саудовский Аравера Ӏелам нах хӀокху чу ца вала вайш, и хӀума оправдать дан. Кхо шо ду. Ца воху кхуза, цхьа а Ӏелам таг ца воху, цхьа а цхьаъ ца воху, ша веача юьхьӀаьржа гӀуттар вуй хаьа, хьуьлла шайн студенташ подкидывать бо, цхьа молодой пацанаш бац, хьан чу а оьгӀуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, церан къамел дӀа муха доьду хьо, со стороны ла а дугӀуш, а? Цхьа а вохуш а вац, вогӀур вац, я цкъа-цкъа цхьаммо отмыть дийр дац, боьгӀал юй, хьа а веана, отмыть делур яц цуьнга, кхетий хьо? Ӏелимаш нах хӀун аьлла, церан мнение ца хьажа, простой, элементарно. Собар де, собар де, со, хьо ойла мегаш дац хьуна цу хӀуманна аьлча, действовать деш верг вуй, тӀап аьлча, мозг дӀа а яйъина, ойла а ца еш, тупо дӀалелан верг вуй, цуьнга иза аьлча сработать дийр долчохь. И эр ду цара, кхин цхьа жима ойла еш, цхьа жима хӀуманах адекватно тӀехьош долу адам дуй, цара хьа а бехкана, цунна никогда в жизни цхьа хӀума доказать дийр дац, я шайна доказать дийр дац цара, я тхуна доказать дийр дац, цара шайна шалшера хаьа хьуна, и шайга мел, шаьш дукха мел Ӏамайо, и чӀогӀа кхета хьуна, цунах, и мел, хӀун олу цунах, ахинея ю, и шайга кхета хьуна. Цигахь хӀокху доккха хӀума дуй? И евронохчо. Кхетта со. Кхетта, хӀара антитеррор канал со муха тӀехӀоттавелира шуна. Чохь чай молуш Ӏаш ду тхо, семья дӀаса. Чай молуш Ӏаш ду, ас элира-кх, нохчий бусалба дӀаса а гӀача, цхьа а нохчий вац керст, эли ас, к примеру. Цхьа а нохчий керст вац, суна хеза дацара. Аьлла, и аьлла, со цул тӀаьхьа, иза дийнахь дугӀа, шолгӀачу дийнахь дугӀа, чисто случайно тӀехӀоттавелла вара ас антитеррор аьлла канал яц, со инзаре цецваьллера бакъдерг аьлча. Собар де, керст нах, христиан, хӀокху чохь керст цхьа а ву, тхуна хаа хууш, тхуна хаа хууш, хӀокху чохь цхьа а керст нах гом вац. Не, иштта собар де, Смайлик, Смайлик, хьо ваьлла, сан евронохчо хьо ваьлла, цхьа хӀума эр дара аса, очень хотела дополнить. Это шу шен бохуш вац, тем, кто слушает эфир, вечу, так, ладугӀучара дӀабохуш ву со. ХӀокху методика ю кху Смайлико йийцина йолу. Цхьа аят ду хьан деа, цхьа маьӀна ду эцу аятан, цхьана кепара кхечу кепара кхета мегар дац, но Ӏеламнах хӀун боху хьажа бохург, это хӀун бохург ду, церан мнение боху цо, во-первых, церан Ӏеламнехан мнение боху цо, значит, ты должен следовать не Корану, а мнениям учёных. Во-вторых, это ты следуешь мнениям учёных, и хӀун бохург ду, хьо церан лай ву бохург ду. Шу лай дац бохуш, но кхечара бохуш, но ладугӀуш Ӏаш ду шу. ШолгӀаниг, шолгӀаниг, слушайте внимательно. Масалан, пример ю. Пайхамар ваха а вахана, Ӏайшат качеле тӀехь хахкуш хенахь, или куклашна ловш хенахь, нанас чу ийган дац, и кхоьрушехь чу ийган, цунна голаш ваха а хенахь, её собственном доме, в доме её отца, цунна дай дуй, гӀиллакх дуьйцуш делахь, шу нохчалла дуьйцуш делахь, цунна дай цӀа чохь вахийна Ӏаш вара пайхамар, вукхара чу а ялийна, шайн йоӀ цунна голаш ваха а хаийна, шаьш ара а бевлла, цигахь они занялись тем, чем занимается мужчина и женщина. Иштта шо кхаьчнера шуна цу хенахь. ТӀаккха и хадис хьо лар тӀехь верг муха кхетар ву, педофилия, старик, 53 года, изнасиловал девочку. Юкъа ма гӀертина, Смайлик, я микрофон. Ас хьо ваьлча, соьга дийцийла цхьана миноте ахьа. Он, цо хӀун боху, Ӏеламнах хӀун боху хьажа деза боху цо. ЛадогӀалаш, внимание, цо хӀун боху ду, Ӏеламнах, масалан, эр ду, хӀа, хӀуьлла пайхамарийн гӀайнахь гинера, хазалле цунна, и то-то, то-то, аьлла, лапшу, они переведут фокус внимания на другую вещь. Цунна гӀайнахь гинера, яки цундела динера цо. Но Ӏовдалниг, Ӏовдалчун это подействует на дурака. Хьекъал дерг вуй, он догонит. Какая разница, где он увидел, что он увидел, кто ему приказал, если это педофилия, он изнасиловал девочку. Я давно понял, Собар де, Смайлик, Смайлик, я микрофон. Я микрофон, я тебе сказал, я обращаюсь к слушателям. И по такой же схеме, по такой же схеме, вот, якобы, дозволено вам замужние женщины, если они, вы взяли их в плен, аьлла, цигахь хадис ду, аят ду. Аят хӀунда доссийна аьлла хадис ду цигахь, массо а Ӏеламнаха достоверно, ну, Ӏеламнах кхетта шу бо, алимы, исламские вот эти проповедники, которые признали, что этот аят был ниспослан по причине того, что однажды сподвижники напали и в битве захватили женщин. Мы не стали с ними совокупляться, потому что у этих женщин были мужья. То есть муж, марехь болу зударий бу уьш, церан божарий бу боху церан. Кхетий, цхьа пайхамарс магийна царна, дац кистар аят хьа а даьккхина, иштта мегаш ю шуна ша аьлла. Оцун шайн дӀалуург де аьлла. Но цо хӀун боху, то есть это получается, ты похитил чужих женщин, насилуешь их. А кхо хӀун боху? Ӏеламнахага ладогӀа, хӀун ала хьажа боху цара цигахь. ТӀаккха цара хӀун эр ду? Вот они, мусульмане, убили неверующих, сами, конечно, напали на них, но убили неверующих и захватили их женщин. Захватили их женщин, поэтому они стали им дозволены, боху. Ӏовдалниг, для него это просто пыль в глаза, но это, он на это клюнет, фокус внимания он перекинули, он это плюнет, он это примет. ХӀокху хьекъалниг он поймёт. Какая разница, каким образом это произошло, если это и так насилие? Шу Буданов, Буданов динарг тӀелоцуш ду я дац аьлла, ойла йиш, шаьш тӀелоцуш дац а дац, динарг юхалла делахь, дегас хӀума делахь, вукхара деш, они тем же самым занимались и занимаются. Они тем же самым занимаются и занимались. Так, у вас какая-то когнитивное расстройство какое-то, да, в голове. Как вы можете одновременно и не принимать, и принимать одну и ту же вещь? Свой-чужой, что ли? Насилие, в любом случае, насилие. Шайн зудчун царна динарг хазахетар ма дац шуна. Ва кхана хьа а веана, цхьа тӀом беш, тӀом цхьа хӀума хӀума хила дац. Хьан зуда лачкъийна, изнасиловать дича хенахь, ахь сан зуда изнасиловать йина аьлча хьан вукхара, ва хьан Къуръано ма гина и, ас по Къуръану дина-кх аьлча, хьан цунна дуьхьал ала ма хир дуй тӀаккха? Ва дера хир дац. Вы не заставляйте, Ӏелам нах боху, шаьш къемат де со ца ваьлла. Со ца ваьлла. Хан уважать. Со хьоьга дуьйцуш вац аьлла ас Исмаиле, хьан сале, ала ма дугӀа аьлла. Ӏелам нах бохура аьлла, вам напшу на уши вешают, Ӏелам нах ма гина и бохуш. Цхьа жимма самадолийша, своим мозгом, умом мыслите, цхьа жимма, своими мозгами. Какая разница, кто это разрешил, кто не разрешил? Это суть не меняется от этого. Хьо велина. Вистхила вела. ХӀа, цхьана шина минотехь соьга дийцийта даккхий, справедливо ду вайца. ХӀа, даккха шен мнениш ю вайн, цо кхаьа ялош, Ӏеламчу наха ла ца дугӀу вай. ХӀа, Ӏайшат хьалоцу вай. Ӏайшати да ву, нана ю, йижарий бу, лулахой бу, юьртахой бу, махкахой бу. К примеру, баса. Церан хан чохь эца Ӏадатехьа церан и догӀуш хилла. ХӀунда аьлча цхьаьллина цхьана дасса, эца стаг и йоӀ хьийзийкх, хан йоцчу марега, цо йоӀ хьийзийкх, маре яла йиш йоцуш, я дас ца аьлча, я нанас ца аьлча, я лулахошца ца аьлча, я пайхамар мостагӀашца ца аьлча, я и пайхамар дӀаваьлча, Ӏайшатца ца аьлча, я Ӏайшатан тӀехтухуш, эца хан чуьра наха а ца аьлча, к примеру, вай мнениеш ю, уьш цига ца йогӀу, и цхьаъ ду. ШолгӀа хӀу, марехь болу зударий тӀам тӀехь, тӀам тӀе хьабаьхкина зударий бу-кх уьш, масалан. ТӀам тӀе хьабаьхкина шайн четарш а тоьхна, шайн цхьа тӀам бу аре билгал а йоккхуш, цигахь куч боьлхуш. Собар де, тӀам тӀе баьхкина. Дийцийта, аша ца дуьйцийта, аша гой шуна, и аша дийцийта, нийса вац, дийцийта, аша дийцийта. Вита, но, Вита, сабур де, дийцийта, хӀа. Жоп лур ду, дита, хӀа, вита. Иштта тӀем аре хьабогӀу. Цигара церан пленничаш лоцу, масалан, зударий. И пленничаш лаьтташи, хьо зударшца вай хӀун бакъо ю олу, дино вайн хӀун бакъо ю олуш вай пленникаш бу. Пленникаш хилар уже сецца ду. Иза уже майра вуй, майра ваций, уьш дӀалуш бац, уьш пленникаш бу. Пленник бохург нохчийн маттара дош ду цунна. Нохчийн маттара цара хӀун олуш хилла вай? Масалан, иштта гӀерблой олуш хилла, к примеру, гӀерблой. Вай ма дай эцу хӀуман цӀе. И дош вай лелош ду, и дош вай цхьа хӀума ца хилча вай хир дацара, гӀерблой олуш. Вай лелла бохург дац иза. Оцу заман чохь пайхамарца до тӀам тӀехь зударий хьалаьцча, уьш изнасиловать бира, царна дуьхьал тӀом бечара а ца аьлла, уьш хьалаьцна оцу стага изнасиловать бина аьлла, исторехь я мостагӀчо, я жуьгтичо, я цхьаьллиг цхьамма дасса имнийн ойла бохуш ма вац. Пайхамарца цхьа изнасиловать бина ца боху. Къуръан чохь ма гина боху. Собар де, вели вистхиланц ма. Магош дерг, хьарам деш дерг по обстоятельству, 23 шарахь доьссина ду Къуръан. Вели, Смайлик, велар йо. Велла. Жоп лон ладугӀу дика. Насчёт Айши, во-первых, я уже устал отвечать. Ӏарбошан и нормально дуй, семичан и нормально дуй, и бер дало. Нохчашан дац и лар тӀехь. Дац и лар дегас хӀума дуй, боьхалла ю и, мерзость. Къанвелла стаг ву, бер дало. Это мерзость для чеченцев. Хьо нохчи валахь, хьо кхеташ ву эцу хӀумах. Вацахь, сан дан хӀума дац. И цхьаъ ду. Ӏарбошан нормально, Ӏарбошан нормально дуй. ХӀунца аьлла цхьаммо, хӀара хӀунца аьлла цхьаммо, ваша хӀунца аьлла, цхьаъ вара кху цхьа Ӏарбо. Для вас это нормально, аьлла, ответ дела, жоп дела, дӀавахийтина. Вы дикари, варвары, для вас эти вещи, мерзости нормально. аьлла. Для вас нормально жениться на двоюродных сёстрах, для вас нормально жениться на троюродных. Шун мегаш дуй, шу боьха къам ду, шун мегаш дуй. И цхьаъ ду. Да, я микрофон М3. ШолгӀаниг, лар тӀехь дара, и цхьаммо хӀума а ца аьлла, аьлла, это полная чепуха. Абу Бакарна тӀевеача хенахь пайхамарс, ахь муха яьлла, сан йоӀ, хьо сан ваша вац аьлла, он пытался отказать сначала. Ваша, потом, хӀо, хьо сан дийнахь ваша ву, вуьшта ваша вац, хьуна мегаш ма ю аьлла, иштта ялийна ю цо вайна. ШолгӀаниг, шайн Фатима бохуш йоӀ юй, Абу Бакарс, Ӏумарс, цунна уже цу хенахь, ей тогда не 9 лет было, она уже, ей было 18 то ли 17 лет, этой Фатиме уже тогда. Цо ялуш хенахь, ну, может быть, 16 а хилийта цунна, ну, не 9 точно лет. И маре вукхара йоьшуш хенахь Ӏумар вай Абу Бакарс. ХӀан-хӀа, и дукха жима ю и, шу даккхий ду, между вами большая разница, аьлла. Кхечуьнга маре йохуьйтур ю ша, Ӏалига яхийтина цо и маре, потому что и дукха жима ю аьлла цо, шига яхийта. Но сам женился, это чепуха полная, что там, это никто там против не, ша, он сам это прекрасно понимал. Ну, шай, за своим этим, шай лаамаш тӀаьхьа а ваьлла, ялийна ю цо йоӀ, и шо кхаьчча, кхин цхьа хӀума а дац цигахь. КхоалгӀаниг якобы вот напали и похитили женщин аьлла. Хьо цхьа Ӏамаш дийца волу, кху цхьа четарш тӀе йоьхкиний, хӀара тӀе йоьхкиний, ваша тӀе йоьхкиний, там женщины вообще, те, которые вот бита при Аутасе, там вообще их никто, они не воевали. Цхьа воевать деш, муха похищать деш. Ночью нападали на деревни, вырезали мужчин, похищали же женщин и детей. Но в этом случае при Аутасе у них ещё были живы, мужья были живыми, они были пленницами. А хӀун дан деза боху царна? Обменять, может быть, да, вернуть. Вай, якобы, вай хӀун оцунах, вай пленникаш хилла боху, мы от пленников всегда пытались поскорее избавиться. Мы их обменивали либо на какую-то вещь, даже если брали их, либо на людей обменивали, либо даже бывало просто так отпускали. Кхин юха ма ваьллахь аьлла. В следующий раз убьём аьлла. А они похищали этих женщин и насиловали их. Кхин хӀума а дац цигахь. Хузима, шуьга алийтахьа, дика холонаш ши ма олуш ю, ас олуш хилча. Дика до, аса, эц наха, эц мостагӀаша цара обвинение ца йина бар, и факт ю, это цхьаъ ду иза. Обвинение йина, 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 йина. Алийтахьа, ца йина алийтахьа. А юкъа лелха со ӀатӀаш вара ладугӀуш. К примеру, и дӀадели. Церан эцу хенахь Ӏадат дара, хӀинца Ӏарбойн Ӏадат дац. Вай хьалха 13-14 шо долуш йоӀ маре йохуш Ӏадат дара, хӀинца вай Ӏадат дац. И со временем хийцалуш Ӏадаташ ду. Хьоьга шича яле боху шарӀо тӀетеӀош дац хьуна. Суна сан йоӀ, к примеру, хӀокху юьрта, сан юьртара цхьаьнга сайн яхийта ца лаахь, ца яхийта йиш йолуш ву-кх со. Шо шарӀо ца боху, и хьан бусулба ваша ву, хӀунда аьлча дин ву, цуьнга дӀаяхийта ца боху соьга. Вало шича яле ца боху соьга. У кого это дозволено, церан Ӏадат дуй, мерзкий дуй, хӀара дуй, и дуй баьхча, иза необоснованно ду. ХӀунда аьлча хӀора къоман шен-шен Ӏадат ду, и царна нормально ду. Дино уьш признавать деш ду иза къоман Ӏадаташ. Цхьа явно противоречие ца хилча. Это уже факт. Всё, велан хьо. Ладвал, ахь признал, цхьаммо отвергнуть ца дина бо, я тебе ещё раз говорю, отвергать дина, дийца а дийцан, боьха ю аьлла, дийца а дийцан, женился на маленькой девочке аьлла, дийца а дийцан, ШафиӀи мазхӀабехь дац, сами, ШафиӀи мазхӀабехь хьайн йоӀ яло йиш ю, зина дина йолу, дуьнен чу яло, Малики мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀабехь, и ша тӀеха а дитина царна дац стихах. Нах хьуна ца хаьара, и дац бохург дац. И лар тӀехь хӀума дац, йоӀ яло лар, ва лар тӀехь хӀума дац, йоӀ яло. Воккха саго йоӀ яло лар тӀехь хӀума дац. Это педофилия, это болезнь психическая. Все люди на земле это знают, арабы и семиты не в курсе этого, и боьхалла ю. Царна и лар тӀехь ду аьлча, якобы и Ӏадат ду аьлла, ас уважать дан дезаш дац, значит, они мерзкие, противные люди, народ такой. Шича яло мегаш дац аьлла. Шича яло хӀун мегаш дац? Якобы церан Ӏадат ду боху ахь. Ну, и Ӏадат дац, биология, природа, матушка природа говорит, что это мерзость, хӀунда аьлча заьӀап берчул долу больные люди, либо физически, либо умственно отсталые дети рождаются из этого. В Пакистане, в этом, Великобритании 3% пакистанцев рождают 33 умственно отсталых процентов умственно отсталых инвалидов на всю страну, они 33%, 33% на себя берут. Это в 10 раз больше. Это лар тӀехь ду боху шича яло дац и, якобы необоснованно, обоснованно ду, это мерзость, это отсталость, это противоречие природе человека, его естеству. Чудилан ду и, что это мерзость. Хьан йиш яло, хьайн хӀун олу цунах, шича яло, хьуна цӀа дагадогӀу, кхин маьхча яло, у тебя никогда это, у здорового человека не возникнет такой, хӀун олу цунах, такой нужды, такой потребности, такого влечения у здорового психического человека. Дальше. Цхьа хаттар ду сан, хьан даккха? Я закончу. Давай, обвинение закончить, давай. Шича яло мегаш дац, тӀедиллина дац боху. Ну, со хаттар ло. Церан Ӏадаташ хийцало боху, ца хийцало никица. Просто Европа, Америка надавила церан Ӏадаташ и заставила их немного стать людьми. Этих животных немного заставила стать людьми. ХӀунда аьлча, вот до недавнего времени продавали голых рабынь у Каабы. Вот в 64-м или 60-м прошлого века отменили рабство, потому что Великобритания надавила. ХӀинца а бу уьш ваххуьйшан, да, современные учёные сидят и говорят, почему вы запрещаете старикам жениться на маленьких девочек. Это сунна пророка боху, Ӏаш бу уьш цигахь, суннат ду боху ши. А, вот, это никто тебя не заставляет. Но хьо бусулба велахь, хьо суннат лело дезаш ма ву, дезаш ву аьлча не ваджиб, но ты должен к этому стремиться. У тебя вопрос, тогда вопрос возникает. И пайхамарша динарг дац, и зуда яло, бер далори, шича ялори, и боьхалла ю, и уггар достойный поступок ю. Пайхамар лу хӀу а лелийна долу пайхамар хӀума дуй? Иджма ю хьуна учёных, что это самые достойные поступки за всю историю человечества. У тебя тогда ты либо принимаешь это, либо отвергаешь. Нохчочо тӀе ца лоцу и боьхалла. Бусалба дин, бусалбачо тӀе лоцу и. Ахь аьлла долу масал дац, 13-14 лет баре было. Покажи мне, докажи мне, какой старик женился у нас раньше на 13-летней, 14-летней девочке. Мила къанвелла стаг хьан ялийна, дийца соьга. Где, даже ялийна хьан дац, где это узаконено у нас? Иша ма 10, 15 шо, 20 шо кегий бош бахана бу хариш, случайш дукха ю, и дац ас хьоьга дуьйцург. Пример, дийца, дийца боху. Сан юьртахь случайш юкъ уьш, дукха ю уьш, хьуна ас уьш бийцича хьуна бойзур бац цӀерш. Хьаьнга боху уьш, хьаьнга боху уьш, хьаьнга боху уьш? За стариков они вышли. Те 10 шо дийца соьга, 10 шо кхаьчча бер далийна аьлла, бакъ ла хьо, нохчаш бу, ладугӀуш. Ай, церан Ӏадатехь иштта хилла дас-нанас, лулахош, махкахош, мостагӀаш, цхьаммо а обвинить вина вац цо, иза до. Европехь йолийна тема ю современный и педофилия аьлла, и цӀе кхоьллина, и современный тема ю йолийна. А верза, нохчи юрта, нохчи юрта. Интегрироваться деш ду шу потихоньку. Да вала, да, палца буьйш, нохчи тӀаьца тӀелаьцна хӀума дац, дийца соьга, нохчи юрта, нохчочо 10 шо кхаьчча бер далийна боху, мича меттехь далийна аьлла, хьан дала де? И вай тӀе ца лаьцна, вай тӀе лоцур дац, вай тӀелаца ца баьхна, Ӏадаташ вайга цхьанне а ца баха тӀелаца, нехан Ӏадаташ. А верза, нехан хьо вац, леладе ца баха, нехан мотт бийца ца баха. Хьайца Европе, дера боху, хьайца Европе ду боху, хьайца нохчи тӀе ца лаьцна боху. Вай Ӏадат дуй, я лар тӀехь хӀума дац и. Мохк тӀам бе боху вега, Ӏарбо мотт тӀам бе боху вега, мохк тӀам бе боху вега. Обвиненияш юй, обвиненияш. Вай дӀадогӀу ас юкъара. Обвиненияш. Всё время, всё время хилуш. Современно. Персы обвиняли, постоянно хилуш. Персы их обвиняли, византийцы их обвиняли. Ахь ца ешна яц боху дац и. Ас хьоьга юха тӀаккха а боху, нохчи юрта цхьаммо 10 шо кхаьчча бер далийна боху, хьан гайта а мича меттехь ду далийнарг, бовзийта а и нах нахана. 10 шо кхаьчча ца бахна ас, если что. 13 дейтта бара. Хьан бакъ даьлла, 10 шо деш. 13 дейтта аьлла. Дела, 10 шо бара. О, дӀахецна, цхьа жимма юкъа оза, нормально дӀаволавелла вара он. Нохчи бех беш ву хьо, реально, хьажа, эхь ца хета. Ас и 10 шо кхаьчча вай тӀелоцур дац бохуш, со муха хила нохчи бехке беш. И Ӏадат вай цӀа тӀелоцур дац, вайн юха цӀа хилла дац бохуш. Ас муха бо нохчи? Ну, наоборот, динехь вай навязать дина дац. навязать дина ду, навязать деш а ду, навязать дийр а ду, шича ялор яц бохуш дара цкъа хьалха, эццахь кхо-йиъ случай юкъа аьлла, шича ялийна нохчашара. Но до этого ва нохчашара цкъа а ца ялор яц аьлла бо. Цул хьалхе нохчийн зудабераш маре дохуьйтур дац аьлла, хӀинца маре дохуьйтуш бу. Аса юха тӀаьхьа боху. Шича дуьйцу шайн тайпанца яло нах зуда эцна тӀедаьлча. Шен тайпана зуда ялош дац вай, буха дахар. Суна хаьа, суна хаьа, хьан верза, суна хаьа, вай Цундела дино вайга бахий, хӀумма бахий вайга, шу иштта хӀунда бан вай дино? Хьан верза, хӀей, жим-жим хийцалуш ду боху вай кху чохь ялийна уже шиъ-кхоъ случай ю, йиъ даже случай ю, шича ялийна аьлла дуьйцуш ду и нах. Уьш цӀена нохчий хир бац. ДӀавала, да, палца юьйцуш. Пайхамарс динарг достойный поступок ю, яц ала, та Ӏадат ду ца бохуш. Это достойный поступок, либо недостойный поступок? На двух стульях не сидит. Достойный, недостойный бах, он и цхьа оценкаш луш, иштта меттиг яц, и шайн Ӏадат я шайн, естественно, шайн бытовой процесс ю, цо дӀайогӀна гайта гай. Цхьа, естественно, цхьа бытовой процесс. Ца биллина, ахь санна цунна чӀогӀа бехк, хьо санна цунна чӀогӀа оьгӀазвахна, цунна да-нана, цунна мостагӀий ма ца хилла. Хьан верза, хӀей, сан бала бац цунна да-нана, мостагӀий царна. Суна хьадахьаш ду и хӀума дац, это суна сан къоман хьадахьаш ду и боьхалла. Церан быт дуй, хьаяхьаш, суна хьаяхьаш ю. Сан бала бац цара шайн лаьа, шайн юкъахь леладе. Мел дукха хан дин тӀе эц. Вайн юкъа цхьа случай и меттиг хьаеана, вай цхьа а дин тӀе ца эцна, вай цкъа а дин хьа тӀе ца эцна, дӀавала, да, суфизм лелийна, до этого язычество цхьа хӀума смешанный. Суфизм ю вай лелийнарг. ХӀинца хьо 20 шо ду хьуна и, вот 30-20 лет прошло, уже случай дац, и маре оьхучу, и зударий эцна кӀелбуьйшуьйту царна, и шича ялош, салам луш, баккхачарна хьал ца гӀоттуш, юьйр шайн нана юьйр ю, шайн да юьйр ю бохуш, юкъа гучудаьлла хьуна и случайш. ХӀинца ду хьуна и гучуяьлла, хӀинца буй а буьйцуш болу, и вобиш буй, они не ужились. Вайн юкъахь ужиться цара цӀа дийр дац хьуна. Цара ужиться дина дац хьуна. Уьш вай тӀелоцур дац. Вай тӀелаьцна, даьлла тӀелаьцна ду. Ваххабизм ю, я ваххабизм ю, хьан сахьабаш а, хьан имамаш а, хьан шафи, уьш ваххабишт хилла нах бу хьуна. Цара хьан ала хӀума хир дац ваххабисташна, хӀунда аьлча хьо суфист валахь, уьш ваххабист балахь, ахь цхьа хӀума багӀахь, цара хьуна кхана тептар хьа а диллина, хӀокхахь тхан Ӏеламнах хӀара хӀума яздина эр ду, тӀаккха хьан нах буй, которые за тобой следуют, шаьш бусалба бу бохуш, цара цаьргал догӀур ду, потому что у тебя взамен ничего не будет, у тебя просто слова будут, а у них будет, не, конечно, всё придумано, но яздина эйлар бахар дац, и хир ду церан цигахь. Например, шича ялор юкъадаккха гӀертар бу уьш, царна ответ муха хир ду дин агӀо, и ала тӀаккха. Дин агӀор запрет йиш яц, хьан запретить дан йиш хир яц эр ду-кх церан. Далла магийна долу хӀума суна хьарам дан йиш яц аьлла, и запрет хир ю-кх хьуна баха, шича яло мегаш дац аьлла. Хьарам хьанал ца бац, сайн йоӀ сайн луучуьнга яхийта, сайн ца луучуьнга ца яхийта йиш йолуш вуй со. Яла ахь цхьаммо яла, хӀун эр ду ахь цаьрга, боху хьоьга, ахь цхьаммо яло бола, ахь хӀун эр ду цаьрга? Цара хьоьга тхуна динахь магийна дуй, тхуна хьанал дина дуй, хьо мила ву тхуна хьарам дан эр ду хьоьга цара. И вайна юкъахь ужиться дийр долуш хӀума дац, и дийр долуш хилахь тохур вайна юкъахь хилар дара. Суьйлична юкъахь ду иза. ГӀалгӀашна юкъахь хир дац хьуна, нохчашна юкъахь хир дац хьуна. И однозначно ду. Суьйлична хилахь тохур хилар дара хьуна. ДӀавала, ладугӀа, ладугӀа, тоххар хӀунда хила ца хилла хаьа, бусалба дин ца лелийна дела, нохчаш дац суфизм лелийна дела до этого. Хотя это тоже чепуха собачья. Но хӀинца болабелларш салафизм, ваххабизм бохуш и прочее, и хӀумаш йолийна цара, секташ хьаелла тайп-тайпана. Цара и лелор ду хьуна, лелош ду хьуна. Не, ГӀалгӀай махка. Хьо вообще, ты в курсе, молодёжь чем увлекается? Нохчий дац, они суфизм вообще дӀаяьлла считается, я шо, это заблудшее течение, сказки, салафизм, ну, он цара лелош, хьо тӀехь шо вуй. Хьо хила мега суфизм лелош, хьа цхьа секта хила мега суфиш, но цара лелош салафизм ю. ХӀузияма са, окху Ӏилман агӀо кхин кӀорге яц, цхьа 20 шо хан ю со эцу теман юкъахь некар еш волу. Суна уьш муьлш бу, гӀош муьлш бу, хьал дӀабаханарш гина, хӀорш гина, вуьйш гина, берриге гина, они для меня уже занимаются ребячеством, кхетий, я могу сразу оценить, выявить и суна Ӏадаташ дой, суна баккхийчу нах, со дукха лелла охьахиъча нах ву, дукха баккхийчу нах, вер ваккхар, чӀир шуьтуьш юкъа лелла ву, вай Ӏадаташ дойуш ву, зударий балош лелла ву, яхийтар, яийтар юкъа лелла ву, я всё знаю. Ахь лелош дерг всё Для тебя всё равно, что ты несёшь, ахь хӀун дийцахь, хьо суфист ву бахахь. Твоя молодёжь это отвергает, не принимая, чичош бало болабелла, кхечаьрга маре эхать болабелла, не просто маре эхать, видеош снимать деш дац, кӀелахь Дала барт цхьаъ бойла шун бохуш, Аллахьа хьанал динарг хьарам дан мила ду вай бохуш, и болабелла, баккхачарна хьал ца гӀитта болабелла, вовшийн салам дала, зударий, божарш вовшийн салам дала болабелла дац, шайн маррош вуй, тӀе ца лаьцна чу ца вуьтуш случай шу дац, хьо сан хьана олу цунах, хьо сан махрам вац, хӀара вац бохуш, шайн шичаца вист ца хуьлуш случай шу, шайн маьхчаца вист ца хуьлуш случай шу, цу шун махрамаш дац бохуш, вовшийн девзанаш хьала а дуьйцуш лелаш бу нах. Ты можешь до конца сходить с розовых очках, всё это не замечать и не видеть, хир дац бохуш. 10, 20 лет назад тоже говорили, цӀа хир дац, но это сейчас есть, и этим людям занимаются. Какие-то арабы, которые пришли в своё время, против которых воевали наши отцы, которые убивали наших дедов и похищали наших матерей в рабство, цара и дин вайн тӀе ца лаьцна, потому что мы отбили их. Но потом уже тюрки занесли эту религию, и ты эту религию сейчас говоришь, вот, эху шуай ва лело деза бохуш. Какое-то местное племенное семитское божество, вай всемирный творец ву бохуш. Фу зема цӀахь а, общественный, олхазар религиозный ва Ӏадаташ кхидерг, нахаца болх бина вуй хьо, юкъа лелла вуй хьо, молодёжь, баккхийчара дика бо, лелла вуй хьо, кхайкхина. Хьо лелла велахь, суна интернет цхьана лела ца веза, шаьш чукхуьссуш ду хӀума случай шу, шаьш чукхуьссуш, шаьш яржош ю цаьрга. Эхь ца хета чукхуьссуш ю цаьрга, шайн юьхь гойтуш, шайн бат гойтуш. Хьо накъост кхечо а вуьйту, ты можешь сколько угодно в своём мирке там жить, по-другому всё воспринимать, но реальность, извини меня уж, не соответствует твоим фантазиям. Фу зема, иза суна гуш ду боху ма ду ас, и сайна иза гуш ду боху ду ас, я всё вижу, знаю боху, иза в том числе суна гуш ду. Иза гуш ду суна. Попыткаш гуш ю суна. Очагиш гуш ю суна. Искраш гуш ю суна. Ну, вайн нохчийн къомо орчӀал основан тӀелаьцна тӀарикъат ду, зикарш ду, вер ваккхар муха дерза до, тезет муха дерза до, зуда муха ялайо, той муха до, вай уже орчӀал хьалаьцна хӀума ду. Кхин вайна арахьара тӀекхоьхьуш дерш дуй, не Ӏадаташ, дохарш до, ехкочамаш а, хӀунда йолкхуш а, уьш вай тӀелоцур дош дац суна нохчий бойза. Вай тӀелаьцнарг бойза суна, вай лелош дерг дойза суна. Со юьртакъеда болх бина а ву цу тӀе даьлча, масийтта шарахь. ХӀинца, короче, суна дойуш ду-кх и дерриге. Кегий нах буй, кегий нах буй, баккхий болчу къанбелла болу нах, маша лелайой нохчийн Ӏадатехь цара? ХӀинца вирдехь болчара мажош охьахеца волийна. Собар де, собар де, цхьа ма алита, вирд бита. Нохчаллахь боху, нохчийн Ӏадатехь мажа лело товш дуй жима кӀантигахь? Къанвелла вац и, старик вац и, товш дуй цуьнгахь? А, кегийчарна, ва баккхийчарна хьала бан мажа яххина, дац, вай Ӏадатехь догӀуш дац. ДогӀуш дац, лелош ю и, лелош ю. ТӀелаьцна, тӀелаьцна. Цхьаммо хӀума бо, цхьаммо хӀума аьлли, хӀума олий, ца олу. Нохчийн Ӏадатехь, хӀун олу цунах, мила ву, марсхой бац, уьш тӀе ца лаций, цаьрца вист ца хилий, шайн вашиг, шайн ваша шайн зудчуьнца вист хилан аьлла дов даккхий, я шайн ваша, шайн зуда шайн вашица вист ца хуьличий, я шайн зуда шайн шичица вист ца хуьличий, догӀуш ду и нохчийн Ӏадатехь, я дац? ДогӀуш дац дера. Лелош ду хьуна тӀаккха. Не, и доцуш хир ма дац, ахьа. Идеально доцуш хир дац, далар дац. Доцуш хир дац. Это не единичный случай, это 15-10 лет назад были единичные случаи. Сейчас это повсеместно. Повсеместно. 100%, 100 из 100 бу ца боху лелош, но очень большое количество этим занимается. Это не какие-то случаи. ХӀинца со юрт къедолча, к примеру, юрта 25 тысяч населению. Царна юкъахь ахьа буьйцуш бац максимум 20-30 человек, просто тера лелаш берш. Не то, что и хӀума лелош, просто тера лелаш буй. От силы 20-30 человек. Уьш лайттел бийца санна олуш хаза дац, къаьсташ бохна, Цара лелош дерг цхьаммо признать деш дац хьуна, я дош хеташ дац хьуна, к примеру. Признать деш дац. Восприятие ю. Цара царна хууш делахьара дац, и бакъ дуй, и по исламу дуй царна хууш делахьара, цара и по исламу хӀу оцунна, и пайхамарца йоӀ ялийний хаахьара, цара и бераш цо бага мотт Ӏиттиний хаахьара, хӀо и зударий хьийза магийний хаахьара, ша нападать диний хаахьара, дац, сказкаш йийциний хаахьара, и ислам дин оха хӀу боху, и нах лелор дацара боху нохчаша. Нохчаша Ӏехийна Ӏаш бу. Лапшу им на уши повесили, что ислам — это какая-то всемирная религия мира и добра святая, где всё учтено, и всё прямо на любой вопрос есть ответ, аьлла, и всё там правильно, там нет никакой мерзости, аьлла. И цара лелош дерг и ислам дин дац аьлла хета царна, но цара лелош дерг ислам дин ду, оха хӀу боху, и ислам дин оха дӀакхетош ду нахана, и муха ду хаийта, самболит уьш, чтобы они уже начали заниматься наукой, технологиями, развиваться, вахт таьӀина ца хилийта къам дац, чтобы они не ездили куда-то за тридевять земель, чтобы лечиться в Москву, в Европу, чтобы не искали они где-то у чужих, а сами могли, раз у них есть потенциал такой, къам хилча, раз у них есть такой потенциал, чтобы они этим занимались. Твой ислам заниматься этим чеченскому народу не даёт. Шу лай ду бохуш лелаш бу уьш, я шу лайш ду бохуш. Товш хӀума дац нохчашкахь ша лай ву бахар. Хьайна цкъа а хила а дац ша Дела лай ву, ша хара лай ву бохуш. Это считалось просто позором для чеченца называть себя рабом чьим-то, даже божьим. Со висхилан ваьлла, у меня нервов больше не хватает. Хьуьцан ца висхила лууш валахь, хӀу чохь нах бу. А, хӀузияма дукха тӀетаьӀина уже на нервах. Вот дика ду, меги со кхетта, вай общий кхеташ ду-кх вай, короче. Дала я беркате йойла. Делахь хӀара йолчу тахана йолу ситуаци дӀаялахь, хьалха санна йогӀу тӀом хьовзахь хӀокху чохь, тӀаккха и нах йогӀу совбевр бу, иза хууш ду. Ну, Дала мукъалахь, нохчийн хӀума талур ду, нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш долуш ду. Цхьаммо уьш дӀадаьхна а дац, дӀадалур дац, тӀаккха дин долуш ду, гӀиллакхаш долуш ду, алхьамдулиллахӀ. Тахана цкъа шуна иштта и ду-кх вайн. Смайлик шех кнаг, хьо суфист вуй, хьо суфист валахь, суна хьо дукха веза хьуна. АллахӀ дуьхьа. Со ярый суфист ву-кх, до мозга костей. Эй, тигр. Смайлик шех кнаг, ва. Молодёжь и дукха хьолахь, без понятия, цхьа моде доккхий, цхьа модно хуьлу царна, выделяться дан лаьа царна, уже возраст, молодые. Ахь цхьа адекватно къамел дарна, цхьа гӀиллакхах ца вогӀурна, баркалла аьлла яра суна. Оцу тӀехь чӀогӀа дика чекхвелла, Дела реза хуьлда. Дела реза, массарна Дала аьтто бойла массеран, дика болх лууш ду-кх вай дерриге а, Дала мукъалахь, вон болх ца лаьа вайн цхьанне. Къизалла ца еза вайн, вон болх ца беза вайн, тӀаккха вайна хаза могуш-маьрша паргӀат дахар деза-кх вайна. Делахь, иштта хьо санна белахьара, ша болу бусалба нах кху чуьра чехка хир а яцара хьуна тӀаккха. Делахь хийла и цхьа, волу цунах цхьа. Хуьлу-кх иштта, хуьлу-кх нах ший цхьа. Муха эр ду цара суна. А, разный ду-кх вайн адам. Смайлик, смайлик. Хезий? Масийттанца хьо диспут еш волу дела юкъа ца гӀерта гӀертара со, амма хатта лаьара суна. Хьажа, хӀинца ахь элира цара, мила, Фудзиямас, Мухьаммадас 9 шо долу Ӏайша ялийча иза. Ну, ирча хӀума ду аьлча, ахь элира, и цу хенара Ӏадат ду, цундела вай иза, ну, цхьа судить дечахь дац-кх вай иза. Амма хӀинца в древности, дуй, ну, в древности аьлча, хӀинца 100 лет, 200 лет назад в Африке каннибалаш хилла-кх ду, племена каннибалы, хаьа ма хаьа? Да, да, да. Адамаш ду уьш нах. Иза, ну, шайна юкъахь нормально ду церан иза, то есть, ну, со стороны, что вайна цхьа нийса ца хетахь, но царна юкъахь нормально Ӏадат ду-кх иза. ТӀаккха иза вай судить дан йиш ма яц, церан Ӏадат ду аьлла. Дера яц вай, иштта ма дац вай до, ас бохург ма цхьа шен тӀетовжийла, цхьа приемлемый хӀума дара вай дуьйцург, да, неприемлемый адам дера, цуьнан даьхни хьадаккхар, иза уже цхьа необоснованный олу. Да, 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 хьажал хӀинца вай адам даар нийса хӀума доций хаьа вайн, цундела тахана, ну, массанхьа хӀинца цивилизованный нах болчехь иза ирча хӀума ду-кх иза лоруш хӀинца адам даар. Ну, цу хенахь нормально хилла-кх и царна юкъахь. Вот. Цу хенахь иштта бераца воккха стаго, там, бер маре дала, ну, жима йоӀ маре ялийра иза, цу хенахь дика хилла иза, амма тахана боьха хета-кх вайна иза. То есть вайн тахана и боьха хетар, иза хӀинца иштта нийса доцу дела, и дӀадаьккхина ду аьлла ца хета хьуна. То есть тахана хӀинца педофил аьлла термин тахана юкъаяьлла элира-кх. Вот и каннибал тоже термин тахана, ну, вайн юкъаяьлла ю-кх, иза цу хенахь эц племенаш юкъахь хилла ма яц, и царна нормально же, то есть церан Ӏадат ма ду иза. Иза ду цу агӀор церан и направление ю, вайна и неприемлемый ду, к примеру, адам дера даар. Вот, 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 и неприемлемый ду, воккха стаго жима йоӀ маре ялийра тоже неприемлемый ду иза, дуй? Ду вай Ӏадатехь, вай гӀиллакхаш, вай гӀуллакхаш, вай иза тӀелаьцна дац вай, хилла дац вай иза. Вай менталитет дохуш дац. Хьажал, то есть и каннибализм, и педофилия иза, ну, цхьатерра примерно иштта ирча хӀума хуьлу-кх иза, хуьлий? А вайна хуьлу-кх иза, непонятно хуьлу-кх вайна. Мега. Панчлайн, ас хьуна ответ дала мегий? Мега, мега. Къуръан тӀехь цхьа аят ду, 67-я сура, 129-й аят. Цу тӀехь яздина ду: «Лицемеры запрещают одобряемое, они нечестивцы», аьлла. Одобряемое хӀума и запрещать деш лицемераш бу боху. Кхетий хьо? Кхета, кхета. ТӀаккха и вайн нохчий лицемераш бу боху, одобряемое хӀума запрещать деш. Одобряемое. Лицемераш хӀунда хуьлу уьш? Относительно чего? И вообще лицемерие, причём цигахь одобряемый дерг запрещать деш цхьаммо, и хӀун ду да? 67:129. Хьажа, проверить, евронохчо. Не, а сам это чё, да, это было просто там кто-то запрещает одобряемое. И причём здесь вообще лицемерие? Сам. Цу чохь яздина ду, они лицемеры, но лицемерие вообще причём ма яц цигахь? Вот, евронохчо. Короче, цигахь определённый цхьа хӀума ду лууш дерг, лицемераш хилий уьш? И лицемераш, цара одобрять Смайлик, ладогӀа, ладогӀа, смайлик, ладогӀа. Одобряемый долу хӀума запрещать деш вац, и цунах вообще лицемер ца волу цунах. Лицемер даг чохь цхьаъ долуша, кхин йолу кеп хӀиттош верг ву, хӀун яра. А цигахь запрещает одобряемое кто-то. И причём вообще лицемерство? Они лицемеры боху тӀаккха Къуръан чохь. Да вообще пал буьйсу тӀаккха Къуръан чохь получается. ХӀан-хӀа, иштта ма ала. И охьадоьссина ма ду и стигалара. Ас аьллачун смысл кхечу агӀор яра хьуна, просто толкование ца хаьа, и хӀун яра, и хьо деш стаг вац хьо, ас аьллачун смысл ма елахь. Да. Уьш мунафикъаш хӀун бахьана долуш хилла, и хаа деза уггар хьалха. Цул тӀаьхьа дина ду цара иза. Я и причина йолуш мунафикъаш хилла уьш, я мунафикъаш болуш дополнительно кхин цхьа хӀума цара иштта и нисделла цигахь. Хьо ца кхета хьо. Цигахь вообще мунафикъаш хьехош бац. Те, кто запрещают одобряемое, бу цигахь хьехош берш. Мунафикъаш вообще буьйцуш а бац цигахь. То цхьа мунафикъ воцуш долу хӀума дац, и мунафикъ хилар ду. Короче, лицемерие, улле хул ца яьлла долу хӀума, и лицемерие ю боху цара цу чохь. Аса дин довза гӀерташ верг цхьа поверхностно раз-раз аьлла цхьа шен хьекъалца шега цхьамма тӀе ца диттаделча, вывод ца еш аса 10-15 шарахь доьшуьйтур дара тӀаккха вывод йойтуш. Оправдать дан гӀерта веза хӀуъа дина, цхьа хьашт доцу хӀума дац, хӀан-хӀа, хьашт доцу хӀума дац хӀара, суна хаза дан деза аса хӀара сайн цхьана агӀор. Хьал, со Дала жоьжахатехь вагор ву аьлла, бакъ хетийта сайн цхьана агӀор оправдывать дан деза ас, со ширк дахь нагахь санна, сан коьрта чохь цхьамма нена яра аьлла, со юха вагавеш Аллахо ас. Иштта Дела тӀелаца, и оправдать ван веза ас цхьана агӀор, хӀун дина карор дара теша суна, и вон хӀума оправдать дан бохуш, цхьа кинчкаш кегош, дика подход ю, къамел дац цунех. Евронохчо, хьан и цхьа вопрос бен дац основной доккха дерг. Уьш мел дукха ду хьан и вопрос, хьо далаваьлча, иштта и хӀунда ду, иштта и хӀунда ду бохуш, мел дукха ду хьан уьш. Ну, царна ответаш лаха дезаш ду, вай иза динехь лаха дезаш ду церан ответаш. Сан вопрос дац цигахь, ас и хӀунда ду ца боху, сан цигахь вопрос а дац. Ас и вообще лартӀахь доцу хӀума а ду, и харц хӀума а ду, Къуръан чохь Аллахо нахаца харцо ца лело аьлла, но йоккха харцо лелош а ю Къуръан чохь, аьшпаш бу боху, ас хӀума хоьттуш вац со, цигахь цхьа а вопрос а дац сан. Не, цкъа хьалха раз размышлять ма дина на эту тему, раз, раз, раз размышлять. Вопрос вполне. Цхьа размышлять ца дина. Цхьа размышлять ца дина ас цу хӀуманна, и ширк динарг вагор ву, и суна хьан хеззанехь сразу же, вона хӀара упал бу ба аьлла, короче. Очевидно, размышлять дан хӀума дан а ма дац цигахь вообще, просто нах цхьа или тидам ца бо, или шайна ойла дозволить ца до нах, типа, а, мегаш дац, мегаш дац. И оцу тӀехь построенный ма дуй, и шайрал дин, ойла ца мег, ойла ца мег, ойла ца мег аьлла. И единственный, и цхьа способ ю. Кхин способ яц вообще цу чохь адам сацдан.